nalagay sa hanon nga Christian nation sa Asia. Ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo, upod ang bugos nga pamilya, nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una, ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agod hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 sa aga. May aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga adlaw sang Webes Pet sa 18 sa bulan sang Disyembre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is
This Christmas we share the love. Pagkaroon sa bahin sa tusig nga Christmas countdown, may nabilin nga 7 na lang kadlaw, Pasko na sa mga headlines sa balita lokal. Supplemental budget para sa mga incentives sa sang GOs kag Kotsak of Service Workers sa Negros Occidental, aprobado na. Bidding para sa bago nga mangin garbage hauler sa Bacolod City nagsugod na. Samtang kada City Mayor Bading Escalante wala gin konfirmar apang wala man gidinay ang may impormasyon nga siya magapapili bilang gobernador sa 2028. PCG Northern Negros Occidental wala nakabaton sang report kung complaint angot sa Negrense nga nadula sa baybayon sang Katiklan-Aklan. Sa mga balita, National Bicameral Conference Committee para sa 2026 National Budget natapos na kainasang kagahon. Hinali nga pagbago sa listahan sang Farm to Market Roads projects ginbaton sang Bicam. Travel request ni Congressman Pulong Duterte gin panamuan sa duha ka pungsod gikan sa anay 17. Sa mga balita international, mando ni US President Donald Trump nga pagbalabag sa mga oil tankers sa gikan sa Venezuela ginkondenar sa Venezuelan government. Sa balita sa negosyo Pilipinas, isa sa may pinakamahuyang ekonomiya sa Asya subong nga 2025. Samtang balita sa patagsay ng Philippine Women's Football Team, nakakuha sang ilalabing una nga gold medal sa SEA Games. Sa balita sa entertainment, voice actors ang pila ka nagtatak nga anime series kaangay sa Son Goku sang Dragon Balls nagtaliwan na. Balitang espesyal, pinakadakong eroplano kaangay sa football field ang kalaparon, bisan elepante sarang makarga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos ang nakaligan sa takna ng alas 6 aga kagkaron. Mga kabombo, ito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo Miami Francisco. Kagakurman, si Bombo Ponce Espino, ginaprobahan na sang sanggo ng panalawigan ang supplemental budget agad na ma-release ang mga incentives sa mga regular job order kag contract of service workers. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz, ginaprepara na ang payroll agad nga ma-release ang gratuity pay kag service recognition incentive kon SRI. Sino kay Diaz, ginmadoan man sini ang Information and Communications Technology Division nga buksan ang payroll agad ma-release ang nasabit nga incentive sa mga qualified nga mga empleyado. Ang gratuity pay ang mabaton o kon magabaton sang 7,000 pesos apang nakadepende sa kadugayon bilang empleyado kag ang SIR naman o kon SRI naman ang 20,000 pesos. Ang nasamit nga bonus ay pasulod man sa tagsa ka ATM card, sa tagsa ka empleyado gani wala sang pila. Ang provincial government ang nagpainsang sa 60 milyon pesos para sa service recognition incentive o kon SRI, samtang 20 milyon pesos naman para sa gratuity pay. Mayara naman sa gipain nga 5 milyon pesos para sa Negros Occidental Comprehensive Health Program o kon no-chip. Sa Rocadias, magod hindi covered sang COS kag GO sa ang group health insurance. Ang no-chip ang parayon nga magatag sa ilas sang year-end health kag executive check-up. Payroll that will be downloaded sa ilang tanan nga mga ilang cards, no? ATM. All our COS and JOs are being paid by ATM. It's evident that the employees really appreciate the administration of Governor Bong Lacson insofar as taking care of their welfare, no? All their benefits have been released complete. Ang kamay sa pagdirektor sa Occidental Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. Nagsugod na ang bidding para sa mangin garbage hauler sa syudad sang Bacolod. Sa interview kay Bids and Awards Committee Chairman Attorney Ermilo Pauyon, nasugura na sa nagligad nga semana ang bidding process paagi sa pagpost sang PhilJEB para sa masunod nga garbage hauler. Suno kay Pauyon, nakapatigayo na sila sang pre-bidding kung sa diin ang mga interested bidder ang makapamangkot angot sa proyekto. Sunod diri samtang wala pa nagtakop ang bidding process, hindi pa mahibaluan kung pilagid ang luyag nga magpasakop sa bidding. Dugang pa sini, subong adlaw Disyembre 18, pati gayunon ang bid evaluation. Nagdangat naman sa 330 million pesos ang ginpain nga pondo para sa collection, hauling kag management sang basura sa syudad sang Bacolod. Suno kay Pauyon, mayara man sang ginpatigayon nga bidding para sa pagpatukod sang cell number 5 sang sanitary landfill nga may budget nga 10 million. Ginpahayag man sini nga mahimo man nga mahibaluan ang magadaog nga bidder antes matapos ang bulan. Sunod diri sa paghimo sang kontrata, mayara sang number of days sa pag-comply kag wala man ginaisip ang holidays. Samtang sa rugapin naton siri nga babarita, hindi pa makadesisyon ang kaalkalde sa City kung ano maging plano sa tuig 2026.
28. Ini kasunod sa nagwa nga impormasyon nga isa ini sa pagapilian agud bangit gobernador sa Negros Occidental sa nasabit nga tuig. Wala man gid dinay o kon gin confirm ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. kon magapapili pa ini sa 2028. Ini bangod ginakonsiderar pa sini ang iyang edad nga magatungtong sa 64 ka ginalang man sini ang pagretiro na sa politika. Suno ka Escalante sa karon hindi pa ini makambal kung ano posisyon nga pagapilian sini bagot kinahanglan man nga ikonsidera ang desisyon sang ilang partido. Dugang pa sini nga wala pa ginasurahan na sang local political party nga United Negros Alliance o kunyon naga ang maplano ilabi na sa masunod nga pinili ay. Balo kasi I'm looking forward by 2028 I'll be 65, 64. Maritargo eh. But then again, hindi nakabalo, no? I cannot say yes and I cannot say no. Simply that we have a party na position na gina-consider na to. Ang kabay sa payag ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Ginblessingan kag gininaugurahan na ang bagong administration building kag grandstand sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Campo Alfredo Montelibano Senior Barangay Estefania, Bacolod City kahapon, December 17, 2025. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Judas Escatalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, ang aktibidad ang ginpatigayon kahapon sang aga. Suno kay Catalogo ang blessing kag inaugurasyon ang gintambungan ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya, Bacolod City Lone District Congressman Alfredo Abi Benitez kag Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, former Abang Lingkod Representative Stephen Paduano, Police Regional Office Negros Island Region Director Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay kag iban pang opisyales. Sunod din ang renovations ng administrative building sang Nokpo ang gin-sponsor ni former Congressman Paduano kag former Congressman kag karon Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Masobra sa 14 million pesos ang ginhatag ni Anay Congressman Paduano, samtang masobra sa 19 million pesos naman ang ginhatag ni Anay Congressman kag sa karon Mayor Greg Gasataya. Ang pundong nagikan sa 2024 General Appropriations Act o KUNGAA. Samtang para naman sa pagtukod sa grandstand, ang Negros Occidental Provincial Government ang naghatag sang 10.5 million pesos. Ginpasalamatan ni Catalogo ang tanan nga nag-sponsor sang pondo agud nga matigayon ang pagpaubra liwat sang administrative building kag sang grandstand. Ini man ang magasimbolo nga wala untat sa paghatag sang suporta ang mga local government officials sa Negros Occidental sa mga kapulisan sa probinsya. Na-implement ini sa time ni Police Colonel Renerio P. Chavez by sila association na implement ang yun nga programa. Na-defense din ang kita na over na sa aton para paggamitan ng Negros Occidental Police Provincial Office. 14 million plus former Congressman Rodriguez Otayan, the Mayor Bacolod City, 19 million plus man ang ginhatag niya. Office Spokesperson Police Captain Judas Escatalogo. Nagapadayon ang search and rescue operation sa Philippine Coast Guard sa isa ka 53 anyos nga pasahero sa ferry nga gi-report nga dadula sa Disyembre 14. Suro sa report nag-deploy ang PCG sa aeroplano kapila ka mga sakay pandagat agod nga pangitaon na si Danilo Villaluz sa mga katubigan sa palibot sa Batangas, Oriental, Mindoro, kag Western Visayas. Nagparagtag man sila sa mga leaflets nga may impormasyon na nungod sa dadula nga pasahero. Si Villaluz ang nagabiyahe halin sa Batangas pakanto sa Bacolod City agud duawon na kunta ni ang iyang bata. Nidiskubrahan sa otoridad nga nadula ini sa makita ang iyang gamit nga ira sa sulod sang ferry. Gayon nga ginunsahan sa PCG ang search and rescue operations pagkatapos sa makabaton sang report ng isuman sila sang notice to mariners para sa tanan nga mga commercial vessels nga nagaagi sa among lugar. Suro kay PCG spokesperson Captain Noemi Kayabyab nga padayon ang Coast Guard sa pagkoordinar sa mga barko sa lugar kag naglaom nga makita pa si Villaluz. Gindugang sining ang operasyon mahimo magalawig sa 4 tubtob 5 kaadlaw. Samtang sini naka-istorya na ang mga investigador sa PCG sa mga opisyal sa shipping company. Apang suro kay Kayabyab, hindi klaro ang CCTV footage kag pareyon pa ang investigasyon. Sa katapusan nga balita lokal, wala sa nagatong nga impormasyon o complaint ng Philippine Coast Guard Station Northern Negros Occidental angot sa gin-report nga nadula nga pasahero nga nagbiyahe halin sa Batangas kag ang final nga destination ng sa
syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Lieutenant Junior Grade John Hopper Oles, spokesperson sang Philippine Coast Guard Station Northern Negros Occidental, may impormasyon nga nagwaangot sa nadula nga pasahero nga si Danilo Villaluz apang hindi Manila ini mahimuan sang tikang. Bangud wala man sang complainant nga nagapalapit sa ila. Suno kay Oles na ibaluan nila ang angot diri bangud sa naglapta sa social media ang post ang bata nga nadula ang amay sini kag tubtob sa karon wala nakapauli. Samtang ang pagkabutang sang nadula nga pasahero ang nakuha na sang iya nga bata. Ini ang ginalakipan sang bag, backpack, cellphone kag wallet nga mayunod nga kwarta. Ang nadula nga amay ang magapauli kuntani. So, tinatawagan natin karon mo natin nga sa station diri sa Bacolod. At sa station Bacolod sa subong wala mang Sunday ka. May aras na information pero hindi siya man ano na mo no, gusto tungod kay wala sang complainant nga nagpalapit sa amon. Nabatian si Lieutenant Junior Grade John Hopper Oles, ang spokesperson sa Coast Guard Northern Negros Occidental. Sa impormasyon nga nakuha sa Bomba News team, nakita sa CCTV sang barko nga si Danilo ang nagwa pa sa barko sang nakaabot na ini sa pantalan sang Katiklan. Padayon man ang koordinasyon sa ginsakyan sini nga bus kung nakasunod ini sang nagbiyahe padulong sa Iloilo patabok sa Bacolod. Sa bihak nga bahin ginkumpirmar naman sang kongresista sang 5th District sang Negros Occidental nga residente sang Isabela ang nadula nga si Danilo Villaluz. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental 5th District Congressman Attorney Dino Yulo, nabato na sa niyang impormasyon angot sa pagkadula sa nasambit nga persona. Suno kay Congressman Yulo, ang pamilya Villaluz ang residente sa barangay Sikatuna, Isabela. Suno sa kongresista, nagpauli si Danilo agud nga bisitahon ang na-ospital sini nga anak, nga una naman nga nagpangayo sang bulig sa opisina sini. Sa karon padayon pa ang pag-follow up sang kongresista agud may baluan kung nanugid ang natabo antes ang pagkadula sa nasambit nga persona. Facebook itag ako so parte sang isa ka amay nga halin siya sa Manila nagapapuli dito sa Negros no para magkadto sa iya bata nga masakit no so amo tong akon nga nabato no and then just a few days after ang pamilya naman nisbo diri nga ari diri sa sa Negros amo to yung nagakontak sa akon parte sa nagamasakit no so dito ko na balaan no tanan nga detalye nga mapuli di siya para sa bata. Nabatian ang pahayag ni Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 16 minutos sa kaligad sa takna galasay sa aga, mga kabombo sa Monsariga pagbalik, ibalon ta ang pinakuling rakat sang panahon na nagikan sa ato sa Riga Bombo Weather Center. Kasubong man na ang mga detalye sa babaliktad national, international kagiban pa, pagkatapos gilamang sa Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri
diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Ikawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa takna kalisay sa aga makabomboy balonta ang pinakuling rakat sang panahon nagikan sa aton sining Bombo Weather Center. May kaupod naton si Bombo Saldeforo the second. Sa aton weather update subong nga Webes, wala sang na-monitor nga bagyo kon low pressure area sa sulod kay sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Sa karon mayra sang 3 ka weather systems nga nagaapekto sa aton nga pungsod. Ini ang ginalakapan sang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ. Ang pagsugatanay sang hangin gikan sa northern kag southern hemisphere nga nagatugas ang cloud clusters o kon pagtipon sa mga galom nga magadalas ang maulanon nga panahon sa pila ka bahin sang Mindanao. Samtang northeast monsoon kon hangin amihan naman ang nagaapekto sa northern kag central Luzon, ini ang laungan nga magadala sang maulanon nga panahon partikular na sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora kag Quezon. Samtang easterly so kunong mainit nga hangin sa dagat Pasipiko naman ang magaapekto sa nabilin nga bahin sang aton nga pungsod. Samtang sa aton nga sang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 24 to 29 degrees Celsius, 3% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugod nga 8 km per hour, partly cloudy. Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius, 10% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugod nga 5 km per hour, cloudy. La Union, 23 to 28 degrees Celsius, 5% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugod nga 3 km per hour, partly cloudy. Cebu, 25 to 28 degrees Celsius, 7% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugod nga 13 km per hour, partly cloudy. Sa Cagayan de Oro, 24 to 28 degrees Celsius, 18% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugod nga 3 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 6:02 subong nga aga ka magatunod. Alas 5:23 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Saldeforo the second, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligid sa takna alas 6 aga. Sa detalye sa mga balita national, natapos na may Camera Conference Committee meeting para sa final nga bersyon sa 2026 National Budget. Pasado alas 2:20, kaya na sa kagahon na Desyembre 18, natapos ang Senado kag House of Representatives sa diskusyon sa pinaka-amendment sa 2026 General Appropriations Bill. Nabalaan nga naglabot sa anong kadaw ang bicameral conference na nagsugod dalil pa sa Desyembre 13 tubtob ka inasang kagahon. Ginpungunahan na Senate Finance Committee Chairperson Sherwin Gatchalian kag House Appropriations Chair Micaela Swansing ang bicameral meeting makabig nga sa maragtas
ang subog nga tuig bagod sa masabi ginahimo nga bicameral conference sa budget nga closed door apang una nga kaygunan ini ang live stream agud bang transparent sa publiko. Ang 6.793 trillion pesos at nga 2026 General Appropriations Bill ang isumiter kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agud nga maaprobahan. Ginbaton sang Bicameral Conference Committee ang bago nga listahan sang Farm to Market Roads kon FMR projects nga nagabalor sang 8.9 billion pesos nga ginsumiter sang Department of Agriculture. Ini kabaylo sa mga proyekto nga nauna nga ginaprubahan sa Senado kag Kamara sa Disyembre 13. Suno kay Senate Committee on Agriculture Chairman Senator Kiko Pangilinan, ang sulat ni Agriculture Secretary Francisco Chula Aurel Jr. sang Disyembre 15 ang nagaunod sang iban nga sets ng FMR projects nga nagabalor sang 8.9 billion pesos apisar nagapadayon ng 33 billion pesos nga kabugusan nga alokasyon para sa farm to market roads. Ginklaro ni Pangilinan nga hindi madugangan ng pondo apang islan ang kabahin sa mga proyekto nga naaprubahan na sa BICAM. Ginkwestiyon naman ni Senador Loren Legarda kung nga wala nakasulod sa National Expenditure Program o kon NEP kag sa ginaprubahan nga House General Appropriations Bill kon HGAB ang 8.9 billion pesos nga FMR projects. Ginakahangawas ng senadora nga ang ining last minute swapping sa mga proyekto ang posible sundon sa ibang nga mga ahensya sa gobyerno kung pahanugutan. Sa katapusan nga balita national gibuhi na ni Davao City First District Representative Paulo Polong Duterte ang mga pungsod nga iya pagabisitahan sa kay Executive Director Jose Marmoy Salonga sang Office of the Secretary General sang House of Representatives nga nanginduhan na lang inihalin sa 17 ka pungsod sa gipatuman nga bago nga nabilin nga pagabisitahan sa among Netherlands ka Australia. Giduga pa niya nga ila na bato ng unang request sang mabalida kag revised request nga nag-overlap sa mga adlaw sang sesyon. Nabalaan nga magabalik ang sesyon sa mabalida sa Enero 26 tuig 2026. Manumduman nga una nga nag-request sa travel clearance sa Duterte sa Disyembre 1 nga nagasugod kung tani sa Disyembre 15 ito Pebrero 20 tuig 2026 nga nagalakip sa 17 ka pungsod. Bagod sa nagsulat sila ka Duterte nga magsubiti sa dugang detalye kag baguhon ang request. Sa revised travel request ang Netherlands Australia na lamang ang ginbilin o kon ang ginpabilin nga may petsa Enero 3 tubtob 30. Rason sa nga bisitaon niya ang iamay nga si former President Rodrigo Duterte kag bata nga nag-eskwela sa Australia ako nakapagkit man sa request nga ang tanan nga gasto sa maghalin sa ikagulingon nga bulsa. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 25 minutos sa kaligid sa taklang alas 6 aga sa detalye sa Babarita International ginkondina sa gobyerno sa Venezuela ang mando ni US President Donald Trump nga pagbalabag sa tanan nga ma-sanction all tankers nga nagasulod kag nagagwa sa Venezuela. Ang amo nga tikang ang patuman matapos nga ginakusan ni Trump ang administrasyon ni Venezuelan President Nicolas Maduro bilang isa ka foreign tourist o terrorist organization nga ginaligar nga may kangtanan sa drug smuggling kag human trafficking. Gindugang pa nga bakapila na kabesas nga nagparigay ng Amerika sa airstrike sa mga sakay pandagat sa Venezuela nga ginaligar nga may karga nga illegal nga droga. Madumduman nga sa nagligad nga semana masobra sa 30 sa 80 ka barko nga era sa kadagatan sang Venezuela ang gidagdag sa sanctions sang Amerika. Ginpahayag sang Taiwan Ministry of Defense nga nag-agi sa Taiwan Strait sang Martes ang Fujian nga pinakabag-o nga pinaka-advance nga aircraft carrier sang China. Ini ang una nga higayon nga nagtabok ang barko sa sensitive waterway halin sa formal ini nga gingamit sang China sang nakaligad nga bulan. Sunod ri hugot nga ginamonitor ang pag-agi sang carrier. Wala naghatag sang detalye ang China na hanungod sa insidente samtang padayon ng duha ka bahin sa pagpatindugan sa ngila nagkalain-lain nga posisyon ko ng Taiwan Strait ang kabahin sa teritoryo sa China o kung isa ka international waterway. Madumduman nga ang Fujian amoy ikatatlong aircraft carrier sa China kag mas dako ini kung ipaanggid sa mga nauna bangod nagagamit ini sang electromagnetic catapults nga makapalupad sang mas madamo kag mas mabugat nga combat aircraft. Sa katapusan nga balita international apisar nga nagaselebra sa Pasko aminado ang Filipinos sa Canada nga lain gid ang Christmas celebration sa Pilipinas. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Ferdinand Galila, Bombo International News Correspondent Director sa Ontario, Canada. Winter sa karon sa nasabitan nga pungsod. Iraman sa tradisyon sa mga Canadian sa pagselebra sa Pasko ang pagtililipon sang pamilya kag abyan kag ululupod nga naga-dinner. Kabahin sa masami ang menu o traditional Canadian foods lakip ang turkey, green beans, apple pie kag iban pa upod ang wine. Apang ini ang simple lamang nga dinner, hindi ka nga sa karboso nga selebrasyon sang mga Pinoy. Sama-sami sa ang mga Canadians ang nag-isoryan ay lamang samtang ira sa dinner
Year. Kagilaon man nga nagapauni apang ang Filipino community sa Canada ang nagaselebrar sa kung paano ginasaulog ang Pasko sa Pilipinas. Wala man sa simbang gabi sa lugar nga ginatiniran sila sa Canada, apang sa Toronto may misa nga ginapadagan bagod mayara sa mga Filipino nga pari nga Tagalog man ang lengguwahe sa misa. Wala naman sang bonus kag 13th month pay nga ginhatag sa Canada. Yes, it's celebrate sila Christmas ang mga locals dere. But in a different way. Unlike sa aton, kita pag nag-celebrate kita Christmas, kumbaga bunggacious ang ginatawag na, ara ang party, tanan. So medyo ang locals, ang difference sila is they will gather. For example, is family gathering or friends, ma-dinner sila. Nabatian si Bombo International News Correspondent Ferdinand Galida direkta sa Ontario, Canada. Sa balita sa negosyo, ginalauman nga matapos ang Pilipinas ang tuig bilang isa sa mas mahuyang nga ekonomiya sang Asya bangod sa mga isyu sa korupsyon nga nag-apekto sa pagsalig sa mga investors kag nagpahinay sang public spending. Ginpakayag sang Capital Economics nga samtang ang mga pungsod pareho sa Vietnam, Taiwan kag India ang padayon nga naga-perform sang maayo ang Pilipinas kag Thailand ang posible nga maulihi. Bangod sa eskandalo nga nalakip sa mga mamalidha, mga katapos ng gabinete, engineers kag mga kontraktor na apektuhan ng domestic demand kag na-delay ang proyekto sa infrastruktura nga ginalauman nga makapadasig sang pag-uswag sa ekonomiya. Ginabanta nga mangin mahinay ang pagtubo sa ekonomiya sa Pilipinas nga yara sa 4% lamang. Sa baylo mayara man sang positibo nga senyales. Malauman nga liwat suguran ang mga nauntat nga proyekto sa infrastruktura nga mahimo makabulig sa pagpabakod sa ekonomiya. Nagapabilin man nga mahina ang inflation nga naghatag sang ligwa sa Bangko Sentral ng Pilipinas agud maghatag sang monetary policy support. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rate sa closing transaction sang Bangko Sentral ng Pilipinas kay Bankers Association of the Philippines alas 5 kahapon sang hapon, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 73 centavos. Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 57 centavos. Singaporean dollar may baylo nga 45 pesos and 69 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 70 centavos. Ang euro may baylo nga 69 pesos and 17 centavos. Ang business trading ang liwat nga magabukas alas 9 subong nga aga. Sa balita sa nampang na angkon sang Pilipinas, ang unang kabulawan ng medalya sa Southeast Asian Games sa women's football matapos ang ilutos ang defending champion ng Vietnam pagi sa penalty shootout sa score nga 6-5 sa gold medal match sang 2025 SEA Games sa Thailand kahapon. Amo ini ang pinakauna nga best nga nakanta ang national anthem sa Pilipinas sa victory ceremony sang women's football. Nebalaan man ang goal keeper nga si Ina Palacios ang magretiro na sa Philippine women's football matapos ang 18 katuig nga serbisyo sini sa SEA Games. Okon sa paghampang. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time at 33 minutos. Ang nakaligan sa taknang alas 6 aga makabombo, inyo nabatian. Nakapugusan na mapagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga adlaw sang Webes Special 18 sa bulan sang Disyembre tig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Kakaroon sabay sa ito sa Christmas countdown, may nabili na 7 na lang kada. Kabombo, kami ang inyong mga tag-balita. Bombo, Mia May Francisco. Ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpapamatid. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Kakaroon, sabay sa ito sa ring Bombo News Analysis. Sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, ginbuhinan pa. Bagyo nagdala sang dako nga kalitan. Pumuluyo nagkalaguba ang ila mga puluyan. Daw halos hindi na mapuslan, pati ang atop sang hangin iya nga gintaban. Sila ang dapat tagaan sang bulig sang gobyerno. Agod ang ila balay, ila mapakayo. Dapat sila ang tagaan sang ayuda. Ang problema kay ang ila mga ngalan wala makalista. May araman nga nagreklamo, ginbuhinan pa ang 5,000 kay iyatag kuno si iban nga tao. 2,000 na lang ang ila na baton. Hindi gani makaigo, pakayo kun imo sumahon.
Wala pa kita nadudla sa flood control nga anomalya. Nga halos minilyon nga kwarta ang ilagin bulsa. Wala na tani ginhilabtan ang mga ayuda para mangin malipayon man ang ila nga Paskwa. Ang ini ang pangunahuna ang pananawan naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod. Ang singkamas. Ang singkamas o kung ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kung common sa pagtawag jicama o kung Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayat sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas nga ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masamay bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig?
Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells kinagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos na kaligid stock na ang alas 6 sa aga. Christmas is a time for sharing, giving gifts for every. Sa atong karon ni Christmas countdown, 7 ka adlaw na bilin bag umaga, abot ang adlaw sang Pasko. Welcome na mga kamubo palagad siya Pratutunan Bombo Report, 2nd edition. Pang Huway, best edisyon siya Pratutunan Pizza 18 na kitakaroon niya sa bulan sa Desyembre, ikatatlong adlaw sang Huwebes sa ikadusing bulan sang tuig 2025. Kamusta liwat? Good morning sa ating mga suki sa ating matag prote. Makotor natin nga nag-imbos na karoon pagkadto sa ila sining matrabaho. Mga estudyante natin nga nag-prepara pagkadto sa ila sining mga eskulahan. Mga sinidlaw sa Huwebes, mabulong-bugnaw o magulugal umo ng aton kalangitan. Patikamente sa norte nga porsyon sa aton probinsya. Pagtupa sa ulan do ara, preparar dala sang payong. Kapo nyo siling aga sa gapon Bombo Dennis Ruby kay Balonta kay Bombo RJ Kim Kasipi ang pinaka-latest siling sunog kay ina si kagawad sa may Purok Magsuway Barangay Singkang Airport na may inisyal na iyan yung fine day sa aton siling Bureau of Fire Protection sa posible tunaan sa kalayo sa siling sunog nga nagtupok sa isa iya kabalay made of light material, two-story nga balay ang ginagamit kuno karinderya, no? Ada sa may
Magsungay, no? Barangay Singkang Airport, no? Tikina na kuha naman ito, no? Fire out naman. So, kuha na karon investigation ng ipatigayon sa aton sininga kapulisan, no? Kung sa aton nga membros ng Bureau of Fire Protection, kung ano gid bala, no? Ang gintunaan sa kalayo, din ginagalin, ang kalayo kay inisa to kay nati nagaluto, aga pa na may nagaluto, kay ginagamit ng karinderiya, kaya may babaligyaan man, may gulpi lang ko ito nag-ibual ng kalayo, kasi posible sa ginagamit nga kwan, o posible tugid man naghalin sa pagpangluto. Why naman nakalaton, mo maraning ining ibalay, totally burn. Why naman nakalaton pa sa iban nga o kaiping nga building, kaya ito pa sining pharmacy, firewall, naman may malabot man ining konkreto iya nga area. Ara si Bombardier, balonta report ni Bombardier no kay ginapa na to na. Why naman kalayo, kay ginapa man na fire out, so investigation no sa Bureau of Fire Protection ang ginapatigayon na lang no to determine sang origin of fire no, electrical, in nature, or nanoda, no? Base istud sa galuto bala. Ito kabalo kung may mga leak tong mga ginagamit niya nga mga LPG. Balonta pinaka-latest liwat sa area gapon sa kay Bomboaji Kim Kasipi. Bomboaji, may umaga kami. Isa ka balaya mo Dennis kag may araya sang nailain nga mga partisyon ang ining babaw dalong mabalay nga sunog diri sa maya barangay Singkang Airport, puro 4 magsungaya bombo. Dennis suno sa aton nga nakuha nga impormasyon alas 4 sang aga ang may ara sa nga pagbugtaw kandaya Sir Wemer sa banal kung sa diin nabatsagan ng init bombo Dennis nga nagahalin sa una nga palapag o sa daluma mismo sa ground floor kung sa diin may ara sang mga asuna bombo Dennis pagbugtaw ni nila naging agaw sila gilayon tabok dira sa piyak yan nagatungod nga ati wala sila nakaagi isa lang ang ilang entrance bombo Dennis while na sila nakapanaog dito kundi nagagi na lang sila sa bintana kag dito na lang nagpalagyo sa kalayo may mga pilas ini sa bombo Dennis iya nga mga tiil kag suno sa iya tanan gid sila 5 kabilog ni ang nakaluwas naman tanan pero siya natamaan gid bombo Dennis tungod sa mga sin pala nga napila nagapilas ni sa iya nga paa sa iya nga tiil kag may araman sang paso alin sa iya sa may iya nga butkon na bombo Dennis pero hindi gid mo na iya ka grabe gid mga minor lang bombo Dennis suno man sa iya ra kaya pa man kag suno siya 35,000 pesos ang iya nga ginasupot-supot nga dalalon lang kung tani bombo Dennis pagpuli sa mamaylan kay isa ni sa kakuk kagatuig naman siya nga nagaobra diri kag suno sa iya kung hindi man sa makapuli sa sining nga mga tinion inaubos gitong iya nga gin pang tipon-tipon na rin sa nagligad nga panghanda man bumutani mo Dennis sa iyaman and also syempre hatag man si iyang kinikanan ang naubos gid biskan piso ay gid sa may nakuha ilang nga dayo man mo Dennis ang naubos man kaga mo na nagainyo iya sang bulig biskan pang plite lang labombo Dennis sa ila pabalik dito sa ilang lugar kay suno sa iyate medyo mabudlay naman ni mag obradra tungod nga nasunog na ang iyaman nga karinderya nga iyaman nga ginalutuan bombo Dennis alas 5 supposed to be sila nagaluto bombo Dennis idalom may ara sa mga ref dira mga frozen mga freezer kag also sa idalom pag bombo Dennis or dira sa may lugar sa first floor may ara man sang tindahan dira so mix may ara sang tindahan kag may ara sang karyenderya ang sa babaw dito na sila gatinulog kag dito sila nakapalagyo sa may bintana patabok nila pagtabok nila da bombo Dennis kita mo na may ara dira sa piyak may ara sang ilaning daw may mga bulo pharmacy diri sa piyak sila sa wala may ara sang atop dira nga dito sila naglulumpat kag dira man nagpanaog bombo Dennis sa lin sa atop pakadto dira iya sa may first floor bombo Dennis so dako gid kakalayo masobrang 8 tubtob 10 feet nga kakarakoon sang kalayo nga nagtupok gid sang ilaman nga first and second floor bombo Dennis ang ilang second floor ang nagakalaro-sdak gid tungod sa kadako sang kalayo bombo Dennis kag napalong man gilayon sang aton nga mga Bureau of Fire Protection kung sa diin madamo-damo man ang nagkadto dito bombo Dennis hindo ni Sir
mera sa banal sa karon ang cook dra nga hopefully tibis kan pampliti lang bumudinis pakadtoy mamaylan na ma-providean sa kay gusto man magpauli man this manog New Year way sa kabalo karon nako ang iya nga palaligban sa karon kung paano sa makatipon at least madala man lang sa iya nga ginikanan sa pagpuli niya sa banwas sa syudad sa Mamaylan Bombo Dennis. Sir Ibla, natan pamatian ang dugang pagiging impormasyon kay Sir Wemera sa banal ang cook sa nasambit o nasunugan nga establishmento Bombo Dennis. Ang ginayang kambal ko sir na may dito kabalo kung sa dinali ng kalayo. Oo. Kasi siyempre tulog kami. Di ka mo that time, sir? Dira sa babaw, tulog. Oo. So, bali, paano? Sinong una nakabugtaw sa inyo? Ako. Oo. Kaya nang batagan kung may init na pala. Di ko pagbuangon ko mo na. Damo naso. Ginagawa ko mga pulto na suno. Anong iyo mo batsagan una? Init o kunang aso? Init, git. Init, git. Sa din ayo na sa? Sa dito na git padulong sa mga ginatulugan. Sa kalayo na git. Kita mo ng kalayo? Oo. Atong aso nga nakita mo din halin? Dira man sa kwan. Dalom. Bali, kung lang taon na ton, sir, ano ginihaw ang inyong ginaistaran? Kaya tulog kami na sa babaw. Obra kami. Oo. Bali, anong obra mo ginagan sir? Galuto. Galuto ka mo. So, ano oras ka mo nagasugod luto? Sa nga alas 5. Alas 5 nagaluto na ka mo. So, sa kagina, sa nagsugod ang sunog, diin, wala pa ka mo nakasugod. Gatulog pa ka mo nakanan. Pila ka makabilag sa sulod dira? 5. Kasi no ginigan balay? Kay Bilin. Bilin? Moya? Okay. So, sang nabalaan mo mga oras, gini naga-estimated mo, sir, nga nagasugod, gidang sunog? Alas 4 ko kinakuanan nga mainit. Oh, alas 4, nagabugtaw ka na gidya sa una pa? Hindi pa ito na ako na bugtaw, kaya nabatsagan ko nga mainit. Mula ng kamba. Ang ining balay, kuan, isa ka light materials ang sa sulod o simentado ni tanan nila. Plywood na sa babaw ang kilig ang siminto. Okay. So, diri kami nagagi sa babaw. Sa? Kamong ginatulugan ka may bintana. Kaya kung may bintana, hindi na kami kagod. Nga, sa dalom haw, diri sa may dalom niho, wala siyang pertahan? Wala man pertahan. Wala pertahan sa dalom? So, din ka mo nagasulod? Sa likod ni? Isa lang ginapertahan da? Oo, hindi naman kami nagagi kay ang kalayo, pagkog naman. Oo, sa second floor ka mo nagagi? Sa bintana? So, din na yun ang bintana? Hindi na, sa mong ginatulugan ng babaw. Diri ho? So, ano kataas na ginumpat nyo? Oo, diri kami nagagi. Tulumpat kami. Diri ka mo nagtabok. Nagwa ka mo sa bintana. Alin, diri? Lagan mo. Tabok ka mo diri sa may ikuan. Tapos, din ka mo naglumpat da yun? Diri o. Diri, ano kataas? Di ang imos, may mga napilasan sa inyo, ha? Ako? Anong kadako, sir? Ay. Dari pa dito. Puro sa ano? Sa ano nasaman? Sa ano nasa? May pasok pa? Dako ka tama kakalayo. Nagagi kagi sa kalayo, sir? Kay pagkuha naman ang kalayo, dira nagisamang ginatulugan. Ay, that time anong araw sa permisaron mo? Daw, nakuhanan ko lang din na masalbar, lang din plaka balingon ko. Ang iban mo yung kaupod, din pang pukaw mo man? Oo. Kabalo naman sila? Kung sa di na kami magi. May kinakapaminsan kami nga may kaagyan gali sa... Huwag ka mo kay Storyanay na sa ginamo, sa pagsunog? Ay. Paglumpat nyo, sir, kung mga pilas mo, saan nga pilas? Hindi paglumpat nyo, saan may alam mo rin ako. Saan nagkalapilas? May napilas sa sen? Ay, way mo na nabatsagan that time nga napilas ka? Way pa na ako nabatsagan kung kuhanin nga daw pa kung nga masalbar man kabuhay ko. So bali, pilagid ka mo kabilog sa tanan dara sa sulod? 5. Luwas mo ka matanan? Oo. Sir, may sa mga may mga kapabalangan na sunog, may naluwas ka gid? Way. Bali, may nadala ka na? Way, di ko nadala mo. Dugay ka na din nga nagobra? Dugay, no? Gano'n ka dugay? 4 na kung dito eh. Oo. May mga savings ka pa nga na pudman? Oo, ay pwede makuha. Pila gito tanan, sir? Kasi mo pagsupot-supot? Dito tani, sir, kaya manupuli ko sa 30 mapuli ka tani. Bali, nakasupot-supot ka naman? Para sa imo na ang pamilya? Sa ginikanan. Ginikanan mo? Wala pa mga pamilya? Sa din kapag apuli ka ni? Imamaylan. Imamaylan ka pa? Dito ka pa yan nagakuhan?
So, New Year, tani, papuli ka na. Oo. Ay, okay. So, anong plano mo na kahit ito naubos mo pating savings mo dito? Ay, dito. Sir, kasi may gusto kang mga ayos ang bulig or... Kapay lang tani. Kung makuha naman tagal man ko bulig. Okay, okay. Ako kasama niya kaan. Oo, ti anong dalon mo to karon sa himamaylan kasi o naubos kid ng tanan mga savings. Pila ka ano mo to gin save bulan? Alin ang sa isang tipon-tipon ko. Kaya hindi na pagkasibulan, ipadala ko sa niloy ko kag mga ako. Inigal ano ko savings naman, may man ko mga matipon ko pala. Kung ito nga nakapano 35. 35. Ubos gito tanan. Tanan mo yung ginabili. Huwag ka gibilin na. Ay, din mas 10 pesos ko ay din. Yung mga bulan ko dito akong kinabuli. Ano subong ara sa mamisaron mo subong sir knowing at ito ka? Kabuol. Ha? Kabuol tubig na namabot ako ng mga gamit. Ubos na lang. Papuli ka pa Japan sa 30 bis ka na no? Okay lang yung kumabala ng mga pamilya. Matawag lang ko mga ito masahit ka ito sa amon. Bis ka piliti lang. Okay, pero para hindi ka naman ikaw brani no? Sa mga sistema? Okay. Di ito luluoy mo na ibumbo din bearing aton nga kano importante na kasalbar sila, no? Wala sing kabuhi nga dula, puting kwarta guro tud masakit man ang support mo. Mabulig-buligan na si mga barangay officials pwede na guro maka damot-damot na nga makagaan plitining biktima naton sa sunog nga makapuli sa ila dito sa may mamaylan mo RJ. Yes, bumutin. Yes, mo na gani blati. Tama gid kasubo man ning natabo ni sa iya. Pero ti isuno siya magapadayon sa gyapon sini magita isa sang hopefully ti mamo na bumutin is manawagan gid sang bulig magabutang man kita sang number ni yan sini at sa mga gusto man nga magbulig sa sini sa iya para at least wala mayara lang mga lulutuon or sa ila nga lugar mo Dennis. So wala pa ta initial dala nga impormasyon sa ato na Bureau of Fire kung ano gid ang ginalilan si Kalayo? Wala pa gid Bombo Dennis as of now because nga paghalina lantaw naton dito Bombo Dennis ang Bureau of Fire Protection ang nagapadayon pa to nagapangukay pa Bombo Dennis sa posible or investigar pa sa kung ano ang posible nga gintunaan sa sining sunog Bombo Dennis. Sige, salamat kid Bombo RJ. Ini si Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Salamat Bombo RJ Kim Kasipin. So batayan nyo update sini sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection. Ano ginagidlan sa Kalayo nga nagtupok sa isa kabalay no nga ginamit karinderya sa may Puro 4 Barangay Magsungay sunod sa Bacolod sinigi lamang kagahon. Lima ka man nag-start sa sabi siyang balay ang nakatagayon nga makasalbar agi sa paglumpat no sa bintana alin sa second floor sa balay para makagawa lang puti kalulu ito si ato ni interview bagulang ay agi support nga 35,000 pesos nga tani New Year mapuli siya ti why na nadala sa sunog. Ala ng tiyempo naton pagpanagin siyempre tutunan Bombo Report second edition. Christmas is a time for sharing. Pito ka adlaw na lang bilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. This Christmas we share the love. Artista magtakop mga kabumbuari na aton sining winner. Unang winner nato sa mga adlaw sa aton sini Want to Panalo Part 24 promo. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Atensyon sa nagpadala sa ilang mga entry gamit ang purchase ng Omega. Ang aton first winner sa mga adlaw, Huwebes, sa Pizza 18 sa Disyembre, taga Purok P6B, Barangay Handumanan, Siyudad sa Bacolod. Congratulations sa kay Cecilia Linihan. Liwat Cecilia Linihan sa Purok 6B, Barangay Dumanan, Siyudad sa Bacolod. Ikaw aton winner sa mga adlaw, unang winner na to sining Huwebes sa Want to Panalo Part 24 promo. Standby na ka mo Sinusenter sa ating Bombo Network News. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubican. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information.
Basta Radyo. Bumbo! Delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa lain-lain nga putahe. Kag ang product nga mga shells sini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuloan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw ka nga isa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bumbo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ko ngayon ng Huwebes, Disyembre 18 tong 2025 sa ating Christmas countdown, 7 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, bicameral conference para sa 2026 national budget tuluyan ng tinapos at ipinagmalaki na corruption-free daw ito. Samantala, ito naman BICAM panel tinanggap ang isiningit na bagong listahan ng mga farm-to-market roads projects na nagkakahalaga na nasa 8.9 billion pesos para yan sa 2026 national budget. At mga kabombo, yung Amihan at Intertropical Convergence Zone magdudulot ng maulap na panahon at mga pag-ulan sa Southern Mindanao at ilang bahagi ng Luzon. Alerto inilabas ng mga eksperto. Samantala mga kabombo, sa balita naman sa ibayong dagat, si Russian President Vladimir Putin na nagmatigas na hindi makikipagkasundo sa Ukraine. Hamas naman kinundi na ang patuloy na paglabag ng Israel sa ceasefire. At sa ating balitang palakasan, ang kupunan ng Pilipinas nakuha ang makasaysayang gintong medalya sa Southeast Asian Games. Abangan din mamaya mga kabombo ang ating latest sa medal tally sa nagpapatuloy na 33rd Southeast Asian Games. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Matapos nga mga kabombo ang 6 na araw, tuluyan na tinuldukan ang Bicameral Conference Committee meetings para naman sa 2026 General Appropriations Bill na nagkakahalaga ng 6.793 trillion pesos. Eksaktong alas 2:22 ng madaling araw kanina nang natapos ang Senate at House contingent para naman sa pag-uusap at napagkasunduan ang hindi nagkakatugma ng mga probisyon ng 2026 National Budget Bill. Kabilang ang kontrobersyal na panukalang pondo ng Department of Public Works and Highways.
Kumpiyansa naman si Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian na ang ipinasang 2026 budget ay malinis, sa katiwalian at tutugon ito sa pangangailangan ng taong bayan. Ang panukalang pondo para sa susunod na taon anya ang siyang standard para naman sa ganap na transparency. Narito ang karagdagang bahagi ng pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Kampante na itong budget na ito ay tunay na tutugon sa mga pangangailangan po ng ating mga kababayan. At ang higit sa lahat, itong budget na ito ay corruption-free at higit sa lahat, wala nang overprice at higit sa lahat, ito po ang budget na magiging, nasasabi ko, standard for transparency. Lalong-lalo na marami ho tayong inilagay doon na magiging available sa ating mga kababayan. So maraming salamat, Sir Mika Sonsing. Bagian mga kabombo ng mensahe ni Senator Sherwin Gatchalian, ang chairman ng Senate Finance Committee. May tuturing naman ni House Appropriations Committee Chairperson Micaela Suansing ng kasaysayan ng pagtatapos ng deliberasyon ng bicameral conference matapos naman isa publiko ang pagsasaayos ng dalawang kapulungan ng 2026 budget ng mga ahensya ng gobyerno. Narito naman ang naging bahagi ng pahayag ni Representative Micaela Suansing. Ito po ay isang makasaysayang araw para sa ating bansa. Sa unang pagkakataon po, ito ang pinakaunang live stream ng Bicameral Conference Committee proceedings. Ito po ang ating paninindigan na totoo yung sinasabi ng Kongreso at ng Senado na gusto na po naming buksan yung tabing sa usapin ng budget. And I hope now that our kababayans were able to see firsthand kung gaano po namin pinaghirapan yung pagbuo ng budget na ito. Officially, our BICAM has run for 6 days. Bahagian mga kabombo ng naging mensahe ni Representative Micaela Suansing, ang chairperson ng Appropriations Committee ng mababang kapulungan ng Kongreso. Samantala, binigyan naman ng otoridad ang technical staff o technical working group ng House Committee on Appropriations at Senate Committee on Finance na magsagawa ng kanilang typographical at ganoon din yung grammatical, pati na yung iba pang mga corrections doon sa mga clerical issues at yung printing correction, pati na ang mga kinakailangan pa na editorial at consequential adjustments. Ay naman sa motion, saklaw ng otoridad ang mga pagbabago magmula sa mga napagkasunduan ng probisyon, kabilang na ang performance indicators at section numbers ng general at special provisions ng panukalang budget. Layunin nito mga kabombo na matiyak ang pagiging malinaw at wasto ng pinal na bersyon ng 2026 national budget bago yan tuluyang ipasa at ipadala ang kopya sa Palasyo Malacanang. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nakatakda namang pangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang gagawing panunumpa ng mga bagong promote na general ng Armed Forces of the Philippines. Alas 9 ngayong umagang schedule ng oath-taking ng mga manunumpang general, gayon din ng mga flag officer ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas. Inaasang mga kasama ng Pangulo sa naturang aktibidad, sina Executive Secretary Ralph Recto, Defense Secretary Gilberto Teodoro at Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. At una lang pinangunahan din ng Pangulo ang panunumpa naman ng nasa 35 na mga bago ding promote na AFP General at Flag Officer kasama ang siyam na nagsipagtapos sa Foreign Pre-Commission Training Institution. Doon ay pinunto ng Pangulo ang laging pagpapahalaga ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang mga opisyal at mga kawal. Binigyan din rin ng punong ehekutibo ang katiyakang hindi sila maliligaw hanggat pinangahawakan ang kagalang-galang na prinsipyo ng paglilingkod ng may dangal at katapatan. Sa dagdag nating balita, hinikayat ng Palasyo Malacanang ang national government agencies kasama na ang government-owned and controlled corporation at state universities and colleges na gawing simple ang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Hinikayat din nila ang mga lokal na pamahalaan na gawin ding payak at hindi magarbo ang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Nakasaad ang nasabing kautusan sa inilabas ng Memorandum Circular 110 na pirmado ni Executive Secretary
Secretary Ralph Recto. Ang nasabing kautusan mga kabombo ay maging simple dapat yung pagdiriwang at marami daw kasi ng mga Pilipino ang hindi pa nakakabangon mula sa pananalasa ng mga kalamidad na tumama sa ating bansa. Sa puntong ito mga kabombo, kuha pa tayo ng mga balita mula naman sa ating mga kasamahan. Itong bicameral conference sa Aba, tinapos na ang talakayan sa 6.7 trillion pesos na 2026 national budget at ipinagmalaki na corruption-free ang naturang budget. Ang House naman suportado sina Speaker D at Majority Leader Marcos maging si Representative Swansing. May buong detalye dyan si Bombo Anali Soberano. Tinapos na ng Bicameral Conference Committee ng Kamara at Senado ang pagtalakay sa panukalang 6.793 trillion national budget para sa 2026 sa kabila ng mga naitalang pagkaantala. Dakong alas 2:22 kaninang madaling araw ng Huwebes natapos ang talakayan matapos ang mahigit 9 na oras na pagpupulong. Ayon kay House Appropriations Committee Chairman Micaela Swansing at Senator Sherwin Gatchalian na nagkasundo na ang dalawang kapulungan sa lahat ng hindi pagkakatugmang probisyon at nakabuo ng budget na tumutugon sa pangangailangan ng mamamayan. Ipinagmamalaki ni na Swansing at Gatchalian na ang 2026 budget ay corruption-free, walang overpriced na projects at may mataas na antas ng transparency. Sa huling araw ng BICAM kahapon, tinalakay ang budget ng Department of Public Works and Highways, ang program appropriations at maging ang special purpose funds. Ibabalik na ngayon ang panukala sa Kamara at Senado para sa ratifikasyon bago ito isumite kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang paglagda. Gayunman, maaring maging hamon ang ratifikasyon dahil sa bakasyon na ng ilang mambabatas, kaya kailangang matiyak na may quorum. Target na maipadala sa Pangulo ang budget bago ang December 29, 2025. Tinawag naman ni Representative Swansing na isang makasaysayang araw ang pagtatapos ng Bicameral Conference Committee matapos isagawa sa kauna-unahang pagkakataon ang live streaming ng BICAM proceedings. Ayon kay Swansing, patunay ito ng paninindigan ng Kongreso at Senado na maging bukas at tapat sa publiko ang mga talakayan lalo na sa usaping pambansang budget. Dagdag niya, umaasa siyang nakita ng mamamayan kung gaano pinaghirapan ng mga mambabatas ang pagbuo ng budget sa pamamagitan ng unang beses na bukas na pagdinig ng BICAM. Pakinggan natin si Representative Micaela Swansing, ang Committee Chairman ng House Appropriations Committee. Muli, ito po ay isang makasaysayang araw para sa ating bansa. Sa unang pagkakataon po, ito ang pinakaunang live stream ng Bicameral Conference Committee proceedings. Ito po ang ating paninindigan na totoo yung sinasabi ng Kongreso at ng Senado na gusto na po naming buksan yung tabing sa usapin ng budget. And I hope now that our kababayans were able. Samantala, mariing itinanggi ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong ang mga espekulasyon na nasa ilalim ng pressure sina Speaker Faustino Bojedi III at Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos dahil sa issue sa budget. Ayon kay Adyong, buo at matatag ang suporta ng House of Representatives sa kasalukuyang pamumunuan at walang katotohanan ang usap-usapang may nakaambang pagbabago sa liderato. Binigyang diin ni Adyong na patuloy na tinatamasa ni na Speaker D at Majority Leader Marcos ang tiwala at kumpiyansa ng majority ng mga miyembro ng Kamara. Ang pahayag ni Adyong ay kasunod ng mga pahayag ni Senator Panfilo Lacson na umano'y may banta sa pwesto ng dalawang opisyal dahil sa hindi pagkakaunawaan sa panukalang budget. Giit pa ni Adyong, walang basehan ang mga alegasyong ito at dapat malinaw kung saan nanggagaling ang ganitong impormasyon. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, tiniyak ng pamunuan ng Department of Justice na hindi ito titigil sa paghahanap kay Cassandra Leong
ang isa sa mga nadawit sa Philippine Offshore Gaming Operators issues nitong mga nakalipas na panahon. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin silang impormasyon sa kinaroroonan ni Ong. Nabatid na matagal nang nakalabas si Ong mula sa kanyang detention facility. Una rito ay nag-alok na rin ang ahensya ng 1 milyong pisong pabuya kung sino man ang makakapagbigay ng mahalagang impormasyon sa lokasyon nitong si Cassandra Ong. Nanawagan din siya sa publiko na makipagtulungan sa Justice Department sa pagbibigay ng mga detalye at kinaroroonan ng naturang personalidad. Kinumpirma naman ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez na iligal ang paglabas kay Ong at ito ay hindi dumaan sa legal na proseso. Ayon naman sa Bureau of Immigration, walang indikasyon na nakalabas na ng bansa si Ong dahil wala ito sa kanilang record. Sinisilip naman ng Department of Justice ang posibleng pagkukulungan sa mga ipinapatupad na seguridad at kung sakasakali na muling maaaresto ang naturang individual dahil may mga paghahanda na silang ginagawa, pati na yung posibleng mga kasabwat. Bombo International News. Nagmatigas naman si Russian President Vladimir Putin na hindi ito makikipagkasundo sa Ukraine kahit na anong pressure ang gawin ng Estados Unidos. Sinabi nito na kapag hindi tumugon ang Ukraine sa hirit nila na ibigay ang teritoryo nito gaya ng nasa kasunduan ng US sa ceasefire, ay gagawa pa rin ito ng mabigat na hakbang. Handa umano nitong pagalawin ang kanilang military, makuha lamang ang kanilang ninanais. Binatikos din ito ang pangingialam ng ilang mga bansa sa Europa, kaya tumatagal na may patupad nga ang kasunduan sa tigil putukan. Ang kwestiyon ng teritoryo, ganon din sa garantiya sa seguridad sa Ukraine, ay mahirap resolbahin sa pistols. Nagmatigas kasi ang Ukraine na hindi nito ibibigay ang Donbas region na inaangkin nga ng bansang Russia. Magugunitang makailang ulit nang nagsagawa ng pulong ang Estados Unidos at Ukraine maging sa European Union para tuluyang maipasa ang ceasefire deal, subalit wala pa ring mga kasunduan. Mga balita sa ibayong dagat, kinundi na naman ng Hamas ang patuloy na paglabag ng Israel sa ceasefire deal. Ayon kay Hamas leader Ghazi Hamas na mayroong 813 na ceasefire violation ang naisagawa ng Israel. Mula Oktubre 10 hanggang Disyembre 12, nagtala ng 738 na ulit na lumabag ang naturang bansa. Abot naman sa 205 na pagkakataon na namaril ang Israel sa mga sibilyan at nagsagawa rin ng Israel ng 37 na raid sa mga kabahayan. Naitala rin ng Palestinian Health Ministry ang pagkasawi naman ng halos 400 na mga Palestino dahil sa pag-atake ng Israel mula pa noong Oktubre 11, ang unang araw kung saan ipinatupad nga ang ceasefire na ikinasugat naman ng higit 1,000 katao. Sports News. Dito muna tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa nagpapatuloy ng mga makasaysayang laban dyan sa Southeast Asian Games. Nakamit kasi ng kupunan ng Pilipinas ang makasaysayang gintong medalya dyan sa Southeast Asian Games na umuusad pa rin dyan sa Thailand. Ito yung 33rd Southeast Asian Games. Tinalo ng women's football team ng ating bansa ang 4-time defending champion na Vietnam. Yan ay para sa finals na ginanap sa Chonburi Daikin Stadium. Doon sa naitalaho ay score na 6-5. Tinuturing na ang game-winning penalty shootout nitong si Olivia McDaniel ang nakapagligtas sa Pilipinas para naman makuha ang kauna-unahan na gintong medalya ng women's football ng ating bansa. Nagsimula ang kampanya ng kupunan ng Pilipinas nang talunin sila ng Myanmar 2-1 pero bumawi sila sa unang pagharap laban naman sa Vietnam at naitala ang 1-0. Tinalo din ng Pilipinas ang Malaysia 6-0 para naman sa pag-usad sa semifinals kung saan ay tinalo nila ang Thailand na nagtala ng 4-2 na score, kaugnay pa rin ng kanilang laban.
kabombo, mga ka-Star Nation, para ho sa kabatiran ng lahat ay yung ating latest medal tally ay papakita natin para sa ating mga viewers sa Facebook Live at YouTube Live. Ito mga kabombo, ang ipina-flash natin sa ating screen. Nasa unang pwesto ang Thailand. Meron ho silang 185 gold medals. Ang Indonesia ay nasa pangalawang pwesto naman with 72 gold medals. Ang Vietnam ay may 64 gold medals. Ang Singapore ay 46 gold medals at ang Malaysia ay 41 gold medals. Ang Pilipinas ay may 38 gold medals habang ang Myanmar yung kasunod natin, Myanmar, ay 3 ang gold medals. Ang Laos ay meron namang 2 gold medals at ang Brunei ay meron hong 1 gintong medalya. Ang Timor-Leste wala hong naipanalo so far, ngunit nagpapatuloy pa ang mga laban. Ang Pilipinas mga kabombo, para lamang sa kabatiran ho ng lahat, ay 38 ho yung gold medals ho natin, pero meron tayong 55 na silver medals at 120 naman ang bronze medals with overall number of medals na 213. Yan ho yung kabuuan ng medalya na nakolekta na ng ating mga atleta. At maya-maya, meron ho tayong makakapanayam na isa sa mga atleta dyan pa rin sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games para ho sa mga update ng mga kaganapan dyan sa Thailand. So tutok lamang sa ating Bombo Network News. Samantala, sa dagdag na balita, Bombo Vic. Yes, Bombo Dennis, ito ngang bicameral panel tinanggap, ito ngang isiningit na bagong listahan na farm-to-market roads projects na nagkakahalaga ho ng nasa halos 9 bilyong piso para yan sa budget sa susunod na taon. Alam natin ang buong detalye ng balitang yan tinutukan ni Bombo JC Galvez. Tinanggap ng Bicameral Conference Committee ang bagong listahan ng farm-to-market roads projects na nagkakahalaga ng 8.9 billion pesos na isinumite ng Department of Agriculture kapalit ng mga proyektong nauna nang inaprubahan ng Senado at Kamara noong Disyembre 13. Ayon kay Senate Committee on Agriculture Chairman Senator Kiko Pangilinan, ang liham ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. noong Disyembre 15 ay naglalaman na ibang set ng farm-to-market road projects na nagkakahalaga ng 8.9 billion pesos, bagamat nananatiling 33 billion pesos ang kabuang alokasyon para sa farm-to-market roads. Nilinaw ni Pangilinan na hindi nadagdagan ng pondo, ngunit pinalitan ng bahagi ng mga proyektong naaprubahan na ng BICAM. Kinuwestiyon ni Senadora Loren Ligarda kung bakit hindi nakapalob sa National Expenditure Program at sa inaprubahang House General Appropriations Bill ang 8.9 billion pesos na farm-to-market road projects. Ipinangangamba ng Senadora na ang ganitong last-minute swapping ng mga proyekto ay maaaring tularan ng ibang ahensya ng gobyerno kung pahihintulutan. Git niya, kahit pa may kumpletong coordinates o impormasyon ng bagong lista ng naturang proyekto, hindi dapat makasanayan ng mga ahensya na sa kada last minute ng BICAM ay saka sila magsusumite ng bagong listahan para palitan ang mga proyektong nakapaloob sa kanilang taunang pondo. The DA secretary wrote to the chairperson submitting a list of farm-to-market road projects with coordinates amounting to the same amount that we approved, 33 billion, except that 8.9 billion worth of projects were introduced. If the more than 8 billion pesos worth of farm-to-market roads were indeed essential in serving our farmers in the hinterlands, why was it not included in the NEP or even in the HGAB? Even if you say that there are coordinates, why did they swap? So I would like to know what were the more than 8 billion pesos worth of FMRs that are deleted now from the HGAB and the Senate version that we are reviewing in the BICAM. Sino po ang mga magsasaka na maaapektuhan sa matatanggal na FMR dahil pinalitan? Dagdag ni Pangilinan, nakasaad sa liham ng unang lista ng mga isinumiting proyekto ay wala umanong formal na pag-apruba ng kalihim dahil ito ay naka-medical leave noon. Anya,
maaring layunin ngayon ng ahensya na itamang nasabing talaan, kaya sa unang pagkakataon ay sinama na rin ang kumpletong detalye ng mga proyekto, kabilang ang eksaktong lokasyon at mga itemized na plano, isang hakbang na hindi karaniwang ginagawa sa mga nagdaang proseso ng pagbalangkas ng budget. Part of the reason that he gave was, please be informed that the earlier submission was made without the approval of the Secretary of Agriculture, as the undersigned was on official medical leave at that time. So, and this is where my guess comes in. No, this is where my intelligent guess comes in, if I may be allowed to perhaps try to understand what happened here. This is the first time we have asked for coordinates. We've never asked for coordinates before. In previous budgets, it has always been lump sum. So it is possible that because this is the first time that this is being requested, then therefore the preparation of these coordinates had to go through a process that somehow there were gaps. And that being the case, because of the gaps, they had to correct these submissions. That is my intelligent understanding. We've never asked for coordinates and an itemized list of projects in the past. This is the first time. Samantala, ipinunto ni House Appropriations Committee Chair Micaela Swansing na tiniyak ng Department of Agriculture na ang mga proyektong napabilang sa bagong listahan ay handa ng ipatupad at nakaayon sa mga pambansa at panrehiyon na prioridad. Ayon sa kanya, layo ng mga ito na palakasin ang produksyong agrikultural, bawasan ang post-harvest losses at palawakin ang access sa merkado sa mga prioridad na komunidad na mga magsasaka. Explaining the new list, after thorough consideration, the department has identified the final FMR projects that are critical in linking key production areas. These projects were selected based on their readiness for implementation, consistency with national and regional development priorities, and their projected contribution to enhancing agricultural productivity, minimizing post-harvest losses, and expanding market access for farmers in priority areas. Further, the department will be undertaking for the first time the direct implementation of farm-to-market road projects. Hence, the attached final list consists of projects that are operationally workable on the part of the department and conducive to timely and effective implementation. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, update muna tayo doon sa bumibigat na daloy ng mga sasakyan dyan sa mga pangunahing lansangan. Kaya naman yung Anti-Colorum Task Force ay inilunsad ng Department of Justice, Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Yung kagawaran, aminado na dihado talaga yung mga legal operators sa ganitong mga pangyayari. Kaya agresibo ang aksyon ang pamahalaan doon sa mga colorum na bumabiyahe. At may balita dyan si Bombo Grant Hilario. Inilunsad ng Department of Justice, Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Anti-Colorum Task Force. Sa isinagawang pulong-balitaan sa Kagawaran ng Katarungan, positibong inihayag ni Justice Secretary Frederick Vida ang bagong lunsad na task force ng pamahalaan. Layon niya rito na maipatupad ng husto ang implementasyon ng batas na dapat sinusunod ng publiko lalo na pagdating sa pampublikong mga sasakyan. Kanyang binigyan din na nakasaad sa batas na hindi dapat mamamasada ang mga sasakyang walang kaukulang dokumento, partikular na ang pagkakaroon ng prangkisa. Ang mga colorum raw kasi ay walang mga proteksyon, may bibigay o benepisyo sa motorista at pasahero sapagkat ang mga ito ay walang insurance. Kaunay niya natin pangyan si Secretary Frederick A. Vida ng Department of Justice. May batas ho kasi. Sinasabi, hindi ka pwedeng mamasada kung wala kang prangkisa. At kaakibat ng prangkisa, may mga proteksyon sa publiko. Di ba? May mga proteksyon sa publiko, may insurance, may mga ibang bagay na may mga pag-aatas ang ating pamahalaan, ang ating batas na dapat tubtin para maproteksyonan yung publiko. At ito mga proteksyon na to, hindi nyo magagamit, hindi magiging available sa nyo kung kayo ay colorum.
Aminado ang Department of Justice na dahil sa pagkalat ng mga kolorum na bikulo, nagkakaroon niya ng inhustisya, lalo na sa mga operator o driver na legal at sumusunod naman sa alituntunin para makapamasada. Base niya raw sa impormasyon na kalap ay nababawasan ang kita ng mga legal habang mas malaki naman ang nakukuha at nakokolekta ng mga kolorum o sasakyang walang prangkisa ngunit nagsasakay ng mga pasero. Kung kaya't git pa ni Justice Secretary Vida na kinakailangan pagtulong-tulungan upang maipatupad na maayos ang batas at usigin ang mga disnasunod sa legal na pamantayan. Narito muli ang kalihim ng kaguran ng katarungan na si Secretary Frederick A. Vida. Ang isa pa hong narinig kong datos, no, na nakakagimbal yung nababawasan ang kita ng mga legal nating kapatid. Di ba? Meron nung hindi parehas doon. Meron nung injustice doon. Yung lumalagay sa tama, siya pa yung nadedehado. Di ba? At yung lumalagay naman sa hindi tama, siya pa ang nakikinabang. Ito po ang nangyayari sa lipunan natin. Kaya pagtulong-tulungan ho natin. Ang Department of Justice po ay naririto para pagtibayin ang prinsipyo ng rule of law. May batas tayo, sumunod tayong lahat. Bahagi lamang ang ating mga piskal, ang ating prosecution. Bahagi lang tayo dun sa pag-uusig, dun sa mga nagkasala. Ang isa Ayon naman kay Chairman Vigor Mendoza II ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, sa kasalukuyan ay aabot sa 70,000 bikulo ang masasabing kolorum. Aniyay, nasa 30% ng mga sasakyan sa kalsada o daanan ang pumapasada at nagsasakay ng mga pasero katulad ng bikulong bus, jeep, van at iba pa ang kolorum. Narito naman si Chairman Vigor Mendoza II ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Kung gagamitin natin yung datos ng ating mga transport leaders, no, up to 30% of their income ang tinatamaan ng kolorum operations. No? To reverse the assumption, so more or less mga 30% na mga sasakyan sa daan ay kolorum. So kung yun ang gagawin natin, basehan, 30% of the vehicles on the road ay kolorum, you're looking at somewhere in the vicinity of 90,000 vehicles ang tumatakbong kolorum at any given time. Iba-iba ho yan. May jeep, may van, may bus. No? Yun po. May motorsiklo pa. Pagtitiriyak naman niya na hindi lamang sila nakabantay o nakamonitor sa mga lungsod, kundi maging at pati mga probinsya sa bansa ay tinututukan mating na rin. Subalit sa kabila nito, aminado ang task force na hindi kadyat huhulihin ang mga individual sangkot sa operasyon ng mga vehikulong kolorum. Magkakaroon pa nila ng malawakang information drive at kasunod pa lamang ang pagproseso sa tamang aprehensyon tulad ng pagsasagawa ng case build-up sa sinumang mahuhuli. Ngunit kanilang tiniyak na seryoso ang hakbang kontra at para maibsan ang mga pumapasadang kolorum nakaka-apekto sa kabayan, lalo na maligal at nasunod ng tama sa nakasaad sa batas. Nag-uulat live, ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Boss Radio Bombo! Bombo Weather Update! Mga kabombo, sa ating ulat panahon, Intertropical Convergence Zone ang magdadala ho ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorm ngayong araw sa ilang bahagi pa rin ng ating bansa. Ayon ho sa State Weather Bureau, asahan ang ganitong lagay ng panahon ngayong araw sa Caraga, Davao Region, Palawan, Sarangani, South Cotabato, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. At posibleng magdulot nga ng mga flash floods at mga insidente ho ng landslide dahil sa katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan. Samantala, northeast monsoon o amihan naman ang makaka-apekto sa northern Luzon at central Luzon na siya namang magdadala ng maulap na kalangitan na may pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora at Quezon, habang posible nga rin dito itong mga insidente ho ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Diyan naman sa Bicol Region, Northern Samar at Eastern Samar ay asahan ngayong araw ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm dahil naman sa epekto ng Easter days.
Dito naman ho sa Metro Manila at Ilocos Region at iba pang bahagi ng Cordillera Administrative Region at Central Luzon ay magkakaroon naman ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may isolated light rains mula sa northeast monsoon, ngunit wala namang itong inaasahang malaking epekto. Ang iba pang bahagi ng bansa magkakaroon naman ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may isolated rain shower o thunderstorm naman dahil pa rin yan sa epekto ng easterlies. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, maring pinabulaanan ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang naging pahayag ng actress at komedyante na si Marieta Pokwang Subong kaugnay ho ng road rage incident sa Antipolo City na kinasangkutan ng kapatid ng aktres na si Carlo Subong. Ayon nga kay Ridon, walang katotohanan ng paratang na naglabas siya ng litrato ng buong pamilya nitong aktres na si Pokwang sa internet. Git niya, ang mga larawan na kumalat ay kay Carlo Subong lamang na umano'y sangkot sa grave threats at pananakit pati na yung child abuse laban kina Crispin Villamor at anak nito. Binigyan din pa ng mambabatas na si Carlo Subong at hindi si Pokwang ang dapat na humingi ng paumanhin sa publiko at sa mga biktima. Iginit din niya na may kapangyarihan ng Kongreso na mga siwa sa mga usapin na may kinalaman sa transportasyon at kaligtasan sa kalsada. Saan man mangyari umano ang insidente ay dapat itong maging responsable ang mga nagmamaneho ng anumang sasakyan. Tinanggihan din ni Ridon ang bantang cyber libel at cyberbullying dahil wala naman umanong katotohanan na may uugnay ito sa kanya o sa kanyang mga naging aksyon at pawang batay sa katotohanan lamang yung mga pampublikong dokumento na nailabas at sa publiko. Dagdag pa niya na magpapadala ang kanyang tanggapan ng kinatawan upang bantayan ang pagdinig ng Land Transportation Office laban kay Subong at makikipag-ugnayan sa Department of Justice upang itulak ang pagsasampa ng kaukulang kasong kriminal. Git nga ni Ridon, hindi ang mga Subong ang biktima kundi ang mag-ama na ordinaryong Pilipino ang naabuso sa naturang insidente kaya hindi dapat magpamukha bilang biktima ang aktres na si Pokwang. Samantala mga kabombo, maglalagay ang Land Transportation Office ng dalawang mobile command center sa North Luzon Expressway at South Luzon Expressway ngayong holiday season. Ayon kay LTO Chief Marcos Lacanilao na ang nasabing command center nga ay magisilbing monitoring system para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero na babiyahe sa Pasko at Bagong Taon. Paraan din ito para agad na marespondihan din ang anumang aksidente at sakuna sa kalsada. Nakalagay din sa command center ang artificial intelligence-based camera na kayang makakuha ng mga detalye ng sasakyan gaya ng kanilang kulay at mga plate numbers. Samantala, ikinatuwa naman ng Department of Labor and Employment ang lumabas na data sa October 2025 Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority kung saan ay nagpapakita ng pagtaas ng bilang ng mga Pinoy na merong hanap buhay o trabaho. Batay nga sa data ay pumapalo ng 51 million mahigit na mas mataas kaysa dun sa naitala noong 2024 na 50.123 million lamang. At bukod dito mga kabombo, naitala rin ang pagtaas ng bilang ng mga Pilipino na mayroong trabaho. At yan yung pinakikita ho natin, 48.619 million ang may trabaho ngayon 2025 at mas mataas yan kumpara doon sa 48.157 million na naitala nung nakalipas na taon. Kaugnay nito ay nagkaroon naman ng pagbaba ang bilang ng underemployed at yan ay nai-record sa 5.811 million ngayong taon at kung ihahambing doon sa nakalipas na taon, yung mga underemployed ay mas malaking bilang. Last year, 6.083 million ang naitala ng ating mga otoridad. Nangangahulugan naman ito na nagkaroon ng pagbaba sa underemployment rate na 12.0% ngayong taon mula sa dating 12.6% noong 2024. Kabilang sa mga sektor na nagkaroon ng dagdag na trabaho ay ang public administration at defense
maging yung accommodation and food service, agriculture at forestry, manufacturing, fishing at aquaculture. Makikita mga kabombo sa data ng agrikultura at forestry ang may pinakamalaking pagtaas kumpara ho nung nakalipas na quarter. Samantala, naitala rin ang pagtaas ng underemployment rate sa 5% mula ho yan sa dating 3.9% noong nakaraang taon. Ngunit ayon nga sa Department of Labor and Employment, ito'y pasok pa rin naman doon sa target ng gobyerno para sa taong kasalukuyan. Tinuturong dahilan dito ay yung mga naitala pong kalamidad na nakaapekto sa bansa tulad na lamang ng habagat, mga bagyo at itong malalakas na lindol na naitala dyan sa Visayas at Mindanao. At bilang tugon, ang Department of Labor and Employment ay naglaan naman ng nasa 400 million mahigit para naman sa emergency employment assistance para doon sa mga manggagawang naapektuhan ng nagdaang mga kalamidad. Naglaan din ho sila ng malaking halaga para naman doon sa mga manggagawa na naapektuhan ng mga tumamang lindol dito sa ating bansa. Nananatili pa rin ang commitment ng ahensya sa pagpapatupad ng mga programa na makakatulong doon sa mga manggagawa at tiniyak din na sisikapin ang mas dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Samantala, personal na nagsilbi ng pagkain si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Walang Gutom Kitchen ng Department of Social Welfare and Development dito ho sa lungsod ng Pasay. Suot ang kulay pulang apron at Santa hat. Mismong ang Pangulo ang nag-serve ng pagkain sa mga benepisyaryo ng Walang Gutom at Pag-abot program ng ahensya. Nabatid na unang anibersaryo kahapon ng Walang Gutom Kitchen na nagsilbing food bank soup kitchen para sa mga Pilipinong nangangailangan. Pangalawang taon naman ang implementasyon ng Pag-abot program at ngayon ay formal nang binuksan ang Pag-abot Processing Center na isinabay naman sa pamaskong handog. Mayroon itong 180 bed capacity at dito pansamantalang tumutuloy ang mga bata at pamilyang kinukuha sa mga lansangan. Kompleto rin ito sa iba't ibang pasilidad katulad na lamang ng mesa hall, wellness area, child minding center, counseling rooms, breastfeeding area, medical area at isolation wards. Pagkatapos mag-serve ng pagkain, nag-alas Santa Claus naman si Pangulong Marcos at nagbahagi ng regalo sa mga benepisyaryo. Mga kabombo, bago tayo tumuloy-tuloy sa iba pang malalaking balita ngayong araw ho na ito, at ngayon po ay tuloy-tuloy pa rin naman yung aktibidad ho para dyan sa Southeast Asian Games, yung 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. At kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon via Zoom si Ginong Flint Hara, national athlete ho siya, at siya ang kinatawan ng ating bansa para sa 54 kg bantamweight division sa boxing at yung iba pa hong mga laban ay atin din ko kumustahin maya-maya lamang. So, makikumusta tayo. By the way, si Bombo Dennis Hamito po ito and together with me, si Bombo Victor Liantino. Unang-una, makikikumusta ho kami, Ginoong Hara, doon sa inyong mga paghahanda. Matapos ho yung may mga napaulat kasi na, dayaan daw doon sa pag-officiate dyan sa mga laban sa Southeast Asian Games. Bilang kinatawan ng bansa, paano ho ninyo hinaharap itong mga ganitong sitwasyon, Ginong Flynn? Yun po, medyo challenging din po kasi talagang magagaling din yung kalaban namin dito. Ayun, syempre talaga nila yung flag nila, kaya binubuhos din nila yung best nila. Kaya medyo mahirap-hirap po. So far, alin ho sa mga nakalaban po ninyo dyan, yung talagang maituturing na pinakamatinding naging katunggali so far? Yung Indonesian po ata. Kasi yung style niya po is hindi suit sa style ko. Which is, yung style niya is patakbo po. And yung nakalaban ko naman ng Simis is more on aggressive din siya compare sa last ko na nakalaban. Bago ko itanong yung iba pang mga nais ko pong malaman tungkol po dyan sa inyong mga karanasan, bigyan danlag ko muna itong ilang katanungan ng aking hugatante, si Bombo Victor Liantino. Bombo Vic? Ginoong Flint, no? Ang susunod mo pala na laban ay
pang gold medal round na. So sino po ang susunod niyong makakaharap at taga saan ho ito? Mga kalaban ko po yung host country, Thailand po. Magaling din po yun kasi defending champion ng SEA Games yun eh. Pero yun, magaling siya pero hahanap kami ng convincing way para masabi talaga na kalarong na ako ang panalo. Ganun. Kasi medyo mahirap yung judging dito. After ho nitong issue ng dayaan, ano pong reaksyon dyan ng mga kasamahan yung atleta at mga coaching staff? Paano nyo in-overcome itong pressure kung meron man? Kasi po yung mga kasamahan ko po talaga, halos lahat po talaga sila na dali ng ganong scenario po. Talagang pero maldumal yung nasapit nila. Wala naman akong walang pressure po kasi yung isang senior ko nga din po sabi sa akin na isipin ko na ang kalaban ko is boxer lang. Yung mga bagay na wala sa control ko, hindi ko na po iniisip. Like mga judges or hindi ko na po iniisip mga ganun. Yung nasa control ko lang, which is the scenario doon sa taas ng ring. Pero yung mga judges or hindi ko na po control yun. So, nakafocus lang talaga ako kung paano ako manalo at mabigay yung best ko. So ano naman hong nabuo yung plano sa hanay ng Philippine contingent para maiwasan na mabiktima ho ng dayaan kung meron nga bang ganoong nangyari? Actually, yung mga boxer na yun is pagpasok nila dun sa ring, talagang naka-mindset na rin na gagawin yung best nila pero like ginawa na nila yung best possible way na para manalo sa first round, second round, ganun. And yun, ganun pa rin nangyayari, talagang lugi pa rin. Kaya parang pagpasok pa na round 3, ano pa ang point na uubos ko pa ang lahat? Wala, parang nagaganon sila po. Pero sa akin, hindi pa naman nangyayari yun. Pero marami nga din talagang katakataka. Katulad ng kahapon, may isa pa kami kasamahan kahapon. Babae. Halos dalawa talaga sila. Kaya kami, nag-usap talaga kami ni Marie Quatro na gawin namin yung pinaka-dominating way para ma-convince talaga yung mga judges na talagang obvious talaga na kami talaga yung panalo. Ginoong Flint, may huling katanungan yata si Bombo Dennis. Bombo Dennis? May dagdag ko na lamang, Ginoong Hara, no? Dahil, syempre, malaking issue din kung paano kayo tinatrato ng host country. Dahil syempre, malaki epekto, no? Kung ano't ano man. Kumusta ho yung treatment ng host country sa inyo pong panig in terms of accommodation at iba pang mga pangangailangan? Maganda po yung support dito kasi napagbigyan po kaming makapag-training camp na almost 1 month dito sa Thailand din. And ayun, pinadala naman kami ng mga vitamins, mga vitamin uniform, ng Gameville. Yun po. Medyo okay naman po. Sige. So, good luck para sa medal round, ano? I heard ito ay bukas mangyayari. By the way, baka may message na lamang din kayo doon sa inyong mga supporters o kahit hindi sa yung mga hindi gaanong sumusuporta sa inyong pong panig, baka naman may apila ho kayo para ho sa kanila. Mga nanonood ngayon sa ating Facebook Live dito sa Bombo Radio Philippines, kahit yung mga nandyan sa bahagi po ng Thailand. Please go ahead, Ginoong Hara. Kasi po, 10 sa amin guaranteed medal na po 10 sa boxing po. Sana po yung mga nakatambay lang dyan sa bahay nila, sana if mag-give din sila ng comment is yung positive na comment na makaka-encourage po sa mga boxer and ibang athlete dito. Hindi po yung parang nire-remind pa kung ano ang pinaka-worst na mangyayari sa mga judging or sa mga officiating kahit sa anong sports po. Sana naman po ganda-gandahan din nila yung mga comment nila kasi hindi po lahat ng athlete is kagaya namin na nakakaintindi lang po sa mga taong ganyan kasi meron talaga mga athlete na mahina ang loob. And yun, talagang nakaka-discourage minsan yung mga comment nila. And sa mga nagsusupport naman po, thank you po. And
Sana maalaman nyo na ginagawa po talaga ng best namin para ma-deliver yung honor para sa ating mga bansa po. Sige. With that, maraming salamat po at good luck sa inyo pong laban bukas, Ginong Flint Hara, para naman dito sa 54 kilograms Bantamweight Division dyan sa 33rd Southeast Asian Games. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ay nakausap po natin si Ginoong Flint Hara, isa sa ating mga national athlete, Bombo Vic, ano? At yan ang aabangan natin bukas. Sana may good news na marinig tayo dito kay Ginoong Hara. Thank you so much and good luck muli sa Philippine contingent dyan sa Southeast Asian Games. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, sa puntong ito ng ating humbalitaan, dakuan na natin ang ulat ng ating mga himpilan. Ito ang nasa 33 billion pesos na aprobadong pondo para ho sa farm-to-market roads na nakapaloob sa 2026 budget. Paano ho kaya reaction dito ng hanay ng mga magsasaka? Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Legazpi. Suportado ng grupo ng mga magsasaka ang 33 million pesos na pondo na inaprubahan sa Bicameral Conference Committee para sa mga farm-to-market road projects sa ilalim ng 2026 national budget. Ang Confederation of Free Farmers Chairman Leonardo Montemayor sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, napakahalaga ng proyektong ito sa mga magsasaka upang mas madaling makarating sa mga pamilihan ang kanilang mga produkto. Gayunpaman, naunawaan din nila ang mga alalahanin ng ilang mambabatas at iba pang sektor na may posibilidad na ang paggastos ng pondo ay ahantong na naman sa katiwalian at sa makatuwid ay hinihingi nila ang sapat na mekanismo at pangangasiwa upang matiyak na ang mga buwis ng taong bayan ay nagagamit ng patas. Sinabi niya na dapat ding tiyakin ng Department of Agriculture na mayroon silang sapat na bilang ng mga tauhan upang tumugon sa kanilang mga plano, pag-validate at liquidate ng mga project request upang hindi masayang ang malaking pondo at mantala ang mga proyekto. Nanawagan din si Montemayor sa mga mambabatas na magsasagawa ng mga budget insertions na dapat i-validate ang mga proyektong nais nilang itayo batay sa mga pangangailangan ng mga magsasaka sa isang bahagi ng lokalidad upang maiwasan ang arbitrary selection ng mga farm-to-market road projects. Ako na nananawagan na dapat sana, hindi naman per se masama ang mag-insert ng mga projects. Ngunit ang importante rito ay talagang properly validated po yan. Talagang tumututok yung insertion na yon sa pangunahing pangailangan for farm-to-market roads in particular localities para maiwasan po yung mga arbitrary selection ng mga locations for farm-to-market roads. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang grupong pamalakaya maring kinundi na ang deklarasyon ng digmaan matapos ang pag-atake ng China sa mga mangingisdang Pinoy. Alamin natin ang buong detalye, may balita dyan ang Bombo Radio Dagupan. Mariing kinukundina ng pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o pamalakaya ang deklarasyon ng digmaan matapos ang pag-atake ng China sa Pinoy fishers. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Pamalakaya Chairperson Fernando Hicap, sinabi nito na naninindigan ang kanilang grupo sa panawagan para sa mapayapang resolusyon ng sigalot. Gayunman anya, lubhang nakakabahala ang banta ng giyera lalo't ang pangunahing apektado ay ang mga maliliit at maralitang mangingisda na napipilitang mangisda lamang sa limitadong mga palaisdaan para sa kanilang ikabubuhay. Binigyang din ni Hicap na ang mga mangingisda ay likas na survival ang kalagayan kaya't labis ang pinsalang dulot ng presensya at pananakot ng malalaking barko ng mga dayuhang bansa, partikular na ang China sa mga lugar pangisdaan ng Pilipinas. Inalala rin niya na maging noong panahon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, sa kabila ng sinasabing maayos na ugnayan nito sa China, ay hindi pa rin natigil ang pangaharas sa mga mangingisdang Pilipino. Dahil dito iginit ni Hicap na malinaw na paglabag sa konstitusyon at soberanya ng bansa ang patuloy na agresyon ng China. Maraming pinapaabot natin ang pagkondena sa gobyerno ng China at pinapaabot natin ang galit ng mga mangingisda sa ginawa ng mga Chinese Coast Guard sa silang karapatan at wala silang legal na batayan historically para manatili sila dyan at lalong-lalo na yung ginawa nilang pag-water cannon
na civilian, no? Mangingisda lang para mabuhay pa nilang pamilya, tapos ganun yung pagtrato nila, na wala naman silang karapatan kasi hindi naman nila teritoryo yun. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, ito si Bombo Oliver na kumusta nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maselan po yung ating susunod na balita dahil tungkol ho ito sa mga nangyayari at naitatalanghawaan ng human immunodeficiency virus na naitala ho dyan sa bahagi ng Iloilo City ay lumubo pa at umabot ho ito ng nasa 2,000 mga kabombo. Ating alamin ang mga update niyan sa Bombo Radio Iloilo. Lalo pang lumobo ang kaso ng human immunodeficiency virus o HIV sa Iloilo City. Base sa pinakahuling tala ng Iloilo City Health Office, nasa 1,717 ang nagpositibo sa virus, kung saan ang pinakabatang pasyente ay 16 na taong kulang pa lamang na babaeng buntis. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Maria Odette Villarruel, HIV Coordinator ng Social Hygiene Clinic ng opisina, sinabi niya na karamihan sa mga may HIV ay mga kalalakihan na edad 25 hanggang 34 anyos. Ayon kay Villarruel, ang nangungunang dahilan ng transmission ay MSM o male having sex with males, sinusundan ng bisexual transmission at heterosexual transmission. Itinuturing din ni Villarruel na nakakaalarma ang bilang ng mga kaso dahil bukod sa patuloy na pagdami nito, pababa rin ang edad ng mga nahawaan at karamihan sa kanila ay mga estudyante. Bukod sa pagdami ng mga kaso ng HIV, tumaas din ang kaso ng syphilis at gonorrhea sa lungsod. Dahil dito nagpaalala ang Iloilo City Health Office sa publiko na maging maingat at maging responsable sa pakikipagtalik at regular na magpatest sa kanilang tanggapan upang maagap na matukoy at magamot ang sakit. Laboratories, both private and government laboratories, nag-contribute sa total ang 10770. Same with the national picture and the regional picture, mostly affected are males. Okay? And the age group usually mostly affected are 25 to 34 years old, followed by 15 to 24 years old. Mode of transmission is MSM. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang mortgage scam dyan ho sa lalawigan ng Cebu, nabuking ng National Bureau of Investigation 7. 3 individual naman arestado. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Cebu. Nagbabala ang National Bureau of Investigation 7 sa publiko na magbantay sa mga manloloko ngayong panahon ng Pasko at Bagong Taon. Ito ang ibinahagi ni Attorney Renan Agustus Oliva, ang Regional Director ng NBI 7, kasunod ng mga ulat na natanggap nila na patuloy pa rin ang pandaraya, pagsasamantala ng ibang tao sa kanilang kapwa. Tulad ng kaso ni Raymart Solon mula sa Barangay Bacilid, Mandawi, Cebu, na humiling sa opisina ng imbestigahan ang mga grupo sa mortgage transaction, isang ari-arian na matatagpuan sa Barangay Mambaling, Cebu City. Ayon sa biktima, na nakapagbigay ito ng 4 million pesos at hindi pa umano na kontento ang sospek at humingi ulit ng karagdagang 500,000 pesos at doon na ito nagtataka. Agad naman itong tinugunan ng NBI noong Disyembre 10 sa ilalim ng direktiba at gabay ni Director Attorney Angelito Magno at gayon nga, naaresto ang may-ari na si Janice Shudi na taga-barangay Duluho at bukod kay Janice, may iba pang mga individual na naaresto na kinilalang sina Rowena at Edgardo na sangkot sa kasong estafa at falsification of public documents. Idinagdag ni Attorney Oliva na ang mga naaresto ay itinuturing na isang sindikato dahil ang mga aktibidad ng grupo ay hindi simple at nasasangkot ito sa mga malalaking halaga ng pera gamit ang mga pekeng dokumento. Is kanang fake title scam that is being constructed or being used to conduct business. Last December 10, at around 4:30 p.m., we conducted an operation with authority and guidance of our Director, Attorney Angelito DLP Magno, and arrested following persons for violation of Article 315, Paragraph 2A of the Revised Penal Code in relation to Article 172 of the Revised Penal Code, that is estafa through falsification of public documents. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio,
Bombo! Ihabol ko lamang mga kabombo dahil yung birthday party nitong si former Senator Manny Pacquiao naging agaw pansin. Yung premyo ho kasi mahigit 1 million pesos. Alamin natin ang kwento. Hinggil dyan, may ulat ang Bombo Radio Jansan. Masayang ipinagdiwang ni dating Senador Manny Pacquiao ang kanyang 47th birthday kagabi December 17 sa Grand Summit Hotel sa General Santos City. Maraming dumalo sa selebrasyon, kabilang ang mga kongresista, alkalde at iba pang opisyal mula sa kalapit na mga probinsya na nagbigay ng karangalan at suporta sa boxing legend at dating senador. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat ang dating senador sa lahat ng dumalo at sinabi na sisiguraduhin niya na sa edad na 47 ay mananatili siyang malakas. Umaasa rin siya na magiging maayos at umunlad ang bansa at ipinahayag ang kanyang pagmamalasakit sa kapakanan ng mga Pilipino. Tampok sa selebrasyon ang kanyang paraffle kung saan nakatanggap si Gerald Opalya ng 500,000 pesos, isang lucky winner ng 100,000 pesos, 4 na winners ng 50,000 pesos, habang mayroon namang 10 winners na tumanggap ng 10,000 pesos. Samantala, walang kapantay ang saya ng pangalanan ni dating Senador Pacquiao ang nakatanggap ng 1 milyong peso. Kinilalang maswerteng nanalo na si Donna Argente, asawa ni Police Brigadier Arnold Argente ng Regional Director ng Police Regional Office 12. Ang buong okasyon ay puno ng kasiyahan, musika at pagkakaisa na lalong nagpatibay sa imahe ni Manny Pacquiao bilang isang lingkod bayan at huwarang Pilipino sa sports at kultura. At the age of 47, Manny Pacquiao is still here, strong and kicking. Because of God's goodness, next year, 2026, I hope, my prayer to God, lahat tayo maging prosperous, maging maayos, especially sa ating bansa, maging matagumpay ang ating bansa at umunlad. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jansan. Ito si Bombo Jera Aurelia. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo, mga Kastar Nation, ang basihan ng atin hong trading record ay mula sa closing ng kalakalan kahapon at muling magre-resume ito alas 9 mamayang ngayong umaga. Ang data, mga kabombo, para sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies katumbas ng isang US dollar 58 pesos 73 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 57 centavos, Singaporean dollar ay 45 pesos 69 centavos at Saudi Arabian Rial 15 pesos and 70 centavos. Ang euro naman ay 69 pesos and 17 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan, mga kabombo, narito ang ating mga himpilan na maaari nyo masubaybayan kung kayo ay nariyan sa bahagi po ng Visayas. Matututukan ang mga kaganapan dyan sa Iloilo sa pamamagitan ng Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa area ng Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. At dyan sa lalawigan ng Capiz, Bombo Radio at Star FM Rojas. Habang sa Aklan ay Bombo Radio Kalibo at doon naman sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at Kastar Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you
seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo at Castor Nation, sa ating Christmas countdown, mayroon na lamang tayong 7 araw bago sumapit ang araw ng Pasko. We share the At Luzon, Visayas, Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. At ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligad sa Takna. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos ang nakaligad sa Takna, alas 8 sa aga. May agasunod sa Bacolod Negros Occidental, agapalag na palatutunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon sa Rigadaw, makabaran sang Huwebes, Pesa 18, sa bulan sang Disyembre 2025. May kapon di alaga Bombo Ponce Espino. Tupit alas 10 ang takna sa nga aga sa pagadulong sa kapag patpat sa pinakamadalaguan ng mga balita at informasyon, balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pinakamabalita sa patag sa nginampang, tag-artist. So, antes ang tanan, diri kita na isabay sa tusing Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Nagaroon sabay sa tusing Christmas Countdown ay nabilin nga 7 na lang kadaw, Pasko na. O kadasig lang. No? So nagahilapit na lang ang adlaw sang Pasko. What matters now is this Christmas we share the love.
Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 9 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pinakauling ang tansang temperatura di sa sunod sa Bacolod, dari kita sa 24 to 29 degrees Celsius. Masakit-sakit na ang silak ni Haring Adao. Ambal sa pag-asa, 3% kunong tsansa. Asang pag-ulan. Do pila nakaadlaw, no? Nga do medyo mapaang-paang. Ato sa ring palibot, no? So tapos kulpiada lang, madugay pag sulay mo yung makabanan sa bahin sang kwan, ano? Sa bahin sang ulan, no? Or sa init. Tapos kulpiada, masulod ka lang sa air condition nga kwarto. Tapos ka gito. No, ano kita kay tido uso naman subong iya makabanan, no? Ang trangkaso. Nagabalik-balik lang. 10 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Nanulabing talapag doon pila ka madaragkuan naton sa ring nga mabarita sa aton nga matap story of the day. Mga dalagkuan naton sa ring nga mabarita national. Ang aton sa ring nga 2026 budget. Sa din makabanan matapos ang pila ni, no? 5 ka adlaw o masulod na tani sa kanom nga adlaw nga pagparigayon sang Bicameral Conference Committee sa aton nga budget, no? Natigayo nagid iya makabanan nga mapasar. So amounting to 6.793 trillion pesos, no? Nga General Appropriations Bill. The next sinidri makabanan iga sumiter na, no? Sa bahin sa ato siring Office of the President, no, para sa siring patigunon nga review. Kag at the same time iya makabanan, no, ang ining sa kwan man, no, sa bahin man sang perma na, no, sa presidente. Ay dapat, no, on or before year ends, no, mapermahan na ini sa atong presidente. So may pila pa ka daw, medyo isa pa ka maara pa sak semana, no, ngati pwede ma-review, mabusi si sang Office of the President iya makabanan ang aton nga 2026 budget. Pero duway kita sang reported, no, nga may mga blank items, no? Hindi pareho to sang nagligad nga 2024. Ang aton sa nga 2025 budget may ara sa mga blank items. Mo to isa sa mga ginasiwalat man iya makabaran sa former president, no, regarding sa aton sa budget kag isa man sa marason to siguro, no, gin kaakig sang presidente kag gin padakop si former president Rodrigo Roa Duterte, no, kag gin over dito sa bansang International Criminal Court. Di kanya-kanya mga diskaert lang ini sa diri makabaran. So balaw naton kay ti ang pahayag, no, ni Senate Finance Committee Chairman, no, Sir Win Gatchalian. Nagsiling sa diri makabaran nga ti ang minor nga pag-restore, no, sang sadto gimbuhin almost 45 million pesos, no, nga budget sa Department of Public Works and Highways sa DPWH, no, ang iga-restore. No, so siguruhon gi kuno nga wala sang mga overprice sa mga materyales sa baklong at the same time sa mga proyekto ang ipatuban niya sa Department of Public Works and Highways. Kag may pahayag man, no, dari si DPWH Secretary Vince Dizon nga siling niya ti sa subong nga tiyempo, no, daw kabudlagid man sa tawo, no, nga ipabalik pa iya makabanang pagsalig sini sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Pero ginatinguan ko na, no, ni Secretary Gatchalian, no, Secretary Dizon, no, nga amat-amaton nga ibalik ang pagsalig sang tawo sa DPWH. The first time in the history, no, nga gin live stream ang Bicam. Pero dabo pa to mga pagduda to kay ti may mga allocables pa to, nga kung sa rin intended diri ang makabanan sa mga kongresista, no? Mayroon pa gani nga pinakarakong insertion ko, no, para sa House Speaker Budjidi kag kuan, ano, si Committee on Appropriations Chairman nga si Michaela Swansing ang representante ang makabaran sang Nueva Ecija. At ilang taon naton ini, no, so kuan ta karon sang reaction, no, ang grupo sang Alliance of Concerned Teachers o CONAC, no, asto iya makabaran sang sining ilang pwede mo nga pagbantay
sa aton sa ring budget, no, for 2026. So ti isa pa dira, no, sa mga aluwag naton nga pamangkot, no, kung balati may mga ginaplano man sila, no, ilang team or matukod sila bisang ilang fact-finding team, no, nga magabantay sa budget for 2026. Pero ti ang akon lang bala, no, nga ginaipit naton, why nakita kuno budget to sa bahin sang kwan, no, sang flood control project, ti ang mga pagbinaha nga pagtantang hindi na magbaha, no. So why natin ni kulba nga magpadako sang budget, no, kag why marason nga ba question kita sa budget, no, sang Department of Public Works and Highways kay ti adlok naman na sila subong kuanon ina, no, nang kuan sila da himo naman sa media mo o nga mga bagay pareho sang pagmanipulala sang papel, no, nga pero ang project way gatupa ang baha iya para ta kahibalo, no, why na iya siling nga ginapili, no, kag why na siling nga tingambal kita nga ti paano buan ta ng budget sang kuan ano sang DPWH kay ti daw puro lang pangawat obra nila da. So pamangkot naton ti ko ay ta budget iya makabaran sa bahin sang kwan, no, sa bahin sang aton nga DPWH para sa flood control kung magbaha ma-control naton ini. Namo na ang aton nga tutukan. Kaya at the same time ti pakomentohon taman, no, si Congressman Antonio Tino sang Alliance of Concerned Teachers regarding iya makabaran sa sining ti siyempre gakomento gito sa mo sa pagpadayon sang leave, no, ni Congressman Pulong Duterte kag maglagaw-lagaw sa iban nga kapungsuran 17 kapungsod sa 17 kapungsod, no, duha na lang, no, iya kadto Australia kag Netherlands kay tigin na balansa sang opisina iya makabaran ni House Speaker Budjidi nga klarohon kag tagaan gid sang valid nga rason ang iya sining pagkakatuan, no, pero ti nagreply ang taratapan ni Congressman Pulong Duterte bata sang aton sining former president, no, nga duha lang pugsod iya kadtuan ang sabay sang pugsod Australia, no, kasi dito bata eskwela didto kag ang sa Netherlands nga iya sining amay ang priso or ana sa kusodiya sang ICC. So balon ta na karon, no, diri sa ato sa pagpalagad samtang dugapay nato sa mga balita kami impormasyon sa bahin sang ato sa SEA Games ba ti kulihot kita, no, sa bahin sang 2025 SEA Games, no. So pero may mga manami diring istorya kay ti may ara sang kuan, ano, may ara sang isa sa mga naangko na mga bulawang medalya for the first time, no, sa women's football matapos sa ginutos ang defending champion nga Vietnam pagi sa penalty shootout kay nagdangat sa score sa 6-5 pabor sa Pilipinas. No, so ti daw pinakauna nga best na kanta ang nakanta ang national anthem sa Pilipinas sa victory ceremony sa women's football. No, so ti sa mga kauturan naton, no, at the same time sa ato sa ring makabombo, no, ginatagaan tadi sang kuan, no, sang pagdayaw ato sa mga atleta, no. So makakuha kanito sang kuan, no, sang bulawan nga medalya, no, ang ihatag sa imo sang gobyerno 300,000 pesos, no. 300,000 pesos ang ihatag sa imo sa gobyerno kung maka gold medal ka kung ikaw athlete sang SEA Games, no. Pero kung silver naman, no, makakuan ka, makabaton ka sang 150,000 pesos, no. 150,000 pesos sa imo sining mabaton, no. Tapos kung bronze naman, I think daw ara sa kuan sa 100,000 pesos. So sila nagapangabudlay to, sila ang kuan, ano, dalasang imahe sa pugsod Pilipinas, to, para diri sa aton. Pero ang lain lang ito, nagakatabo diri, no, sa pugsod Pilipinas. So ang mga politiko ay pangawat sang bilyon, nagapangawat sang bilyon kag milyon.
ang mga politiko. Di daw ka unfair, no? Kung din to ang paningkaras to, kag sino to ang patigayon nga makabaran sang dalasang dungog sa Pilipinas. Di ginatagaan na isang sang sentimos. Pero kung mga awat di ang mga politikos kaban sa gobyerno, bilyon, milyon. No? So, ti makabaran sa mga kabombo naton, no? So, wailiwan nga tagaan tayo sang no? Sang pagdayaw ang aton sa nga mga atleta. Sa karon, no? Ang Thailand, ang host country, parayon nga makabaran nga nagapanguna, no? Nga may 144 golds, kag nagapagadwa diri ang Vietnam, layo gid, no? 24 gold ay katatlong Indonesia, sa makabang may 20 kabulawan nga medalya, ika-4 Pilipinas 28 lang gold naton man. Kung nalapawan ta na si Kuano, no? Si Indonesia basi katatlo nagtani, no? Malaysia, Brunei, mga kapungsuran ini no? Diri makabaran sa bahin sang Asia. No? So anon muna kay amula ng masarangan sa ato atleta, no? So kung tani ang gobyerno ta focus ni diri, no? Kay di ko na taon-tao dungog ini sa Pilipinas, pero daw baliwala man niya, no? Sa aton sini nga mga kauturan, no? Sa mga lideresta. Di daw ay nagkikita mga kabaran sang kwan, no? Sang paghatag sang value, no? Kag honor, no? So munibla, no? Mga Filipino FWs naton, mga kwan naton, no? Mga tawag sa gini, no? Aton nga mga atleta, sa ring latest pagidwa, no? Kami nagdugang as of 8 AM, no? Kagabi ito nalawag ko, pero subong as of 8 AM may 186 gold na iya, no? Ang Thailand, no? Top 5 latas sa Pilipinas, sabi, no? 119 silver kag 79 bronze. Kadua ang host country itong Thailand. Kadua ang Indonesia may 72 gold, 85 silver kag 94 bronze medal. Tatlo ang pungsod Indonesia, no? Nga mayroon sang 72 golds, 85 Vietnam, I think, no? Vietnam ikatatlo. May 64 golds, 68 silver kag 94 bronze medal. Ika-apat ang Singapore, nga may 46 gold, 42 silver kag 63 bronze medal. Ika-lima, no? Ang Malaysia nga may 40 gold medal, 46 silver kag 106 bronze medal. Kaanom kita gali, no? Ang Pilipinas 37 ka bulawan ni medalya, 55 ka silver kag 120 ka bronze medal. Dire sina tagtatlo duwa isa, no? So diragi kita na unahan pa tayo sa Malaysia, sa Singapore kag Vietnam. Libog ulo ko to sang kwan sang dirigin held sa ato ng SEA Games, so nakuha taman tong kampeonato. Pero sang kon sa iban sa pungsod ti daw ay natatsansa. Sige, update lang namon kamo, no? Kay ining mga hinuring-huring ti ako basta perdi amo gid maning kumod, no? Way isang tawo nga perdi sa kunano nga mga pampang nga di magkumod, nga may mga biases, may mga pabor-pabor, no? May mga dinayay. Di ang matuod dira na perdi na ta, no? Anong ta pa natin, di ta naman ay ma-contest, no? So tinguan tay, no? Nga sa sunod iya nga mga kwan, nga mga pinili mga pampang sa games ato naman, no? Nga improve ang aton kaugalingon. Biyanti uno minuto sa kaligan sa tak na alas 8 sa aga. Sa ibang mabalita lokal, Kota Correction, yung makabaran sang chairman sa Committee on Environment sa Sagot Panglungsod, nga si Councilor Homer Bais. So i-check nato niya makabaran, no, ang reaksyon niya kay ti nagsugod na bidding subong, but silingon way nagid extension nga ihatag sa bahin sang IPM, no, nga wala gid, no? Failure gid. Way pulos, no, ang performance sa pagpanghakot sa basura, no, sa syudad asang Bacolod. Nagtinamaran ang IPM. At ibagay patapos sa sila, so hindi na pagtagaan sansa, no, nga ma-extend kontrata nila 1 or 2 months, no, kay tiga sugod ko pa bidding. So anong gusto gid naton iyang garbage hauler? Ano mga dapat nga qualities, no, ang ginapangita ta sa isa ka mayo nga garbage hauler?
magluwas sa maayo magpangolekta kag damo kolektang basura ano pagid. Ti diri gid nato ni makabanan, no, matestingan kung bala ati may gana pa sa IPM nga mag-intra liwat sa bidding, no, kay ang mga nagauyat sang IPM di, no, mga swapang man ang operate, no, ang isa dira daw ara sa Bridco, no, nga mong naga-fronte sa IPM pero Manila ang lisensyas ni, no. So apa mangkot naton may mga lokal mo kita diri nga mga garbage collector, no, nga bing hindi naton ay pag entertaineron, no, at least walang communication kay kung sa Manila paning ilang nga main office pero sa IPM kung may mga communication ka mareklamo ti central office pa mo sabat hindi na iya makasabat iya makabanan ang dali-dali ko kinahanglanon naton kay Metro Channel pa, no, maagi pa ko diin to nga mga Santos, no, antes sa maka sabat, no, sa mga queries naton ti may na ako mas bintahan ko nga ti local, no, garbage collector ato pagitaon, no. So kay parang sa communication pa lang madasig na, no, kag ining garbage collector nga committed iya makabaran sa iya sin obligasyon. Hindi kay ti para sa IPM kung saan ulay gusto ini IPM magkolekta, di mo lang na di sinong perde dira, perding syudad sa Bacolod, perding mapumuluyo asang syudad sa Bacolod. Samtang lugar pa nato sa nga mabarita ang mga mayor sa probinsya sa Negros Occidental, no, ang Secretary General sa Association of Chief Executives no pagay sa kay Mayor Salvador Bading Escalante, no, ang daw hindi konforme ang makabaran sa sining One Hospital Command kay ginapatuman sa aton probinsya. Ipabati ta karon ang tingog ni Mayor Salvador Escalante, no, at the same time pasabton taman si Atty. Ray Fernando Diaz, ang ato sa provincial administrator. Kay iti amo na bala ko ay gali mga referral, no? Do hindi ka man sa makasulod sa bahinsang hospital. Ang iba nagalaom nga ti iya ka DPWH kuno ining kuan nga plaso, no, kon polisiya pwede gali iyan ka probinsya. Pero may mga bintaha man da, no? Ang ining ginatawag nga One Hospital Command. Balikan nato na karon, no, si Atty. Ray Fernando Diaz. Ano na hon ta pabati ang tingog ni Mayor Salvador Escalante. At the same time, no, si Bombo RJ Kim Kasipe, no, may ara magita sang Quadcoro report. Plan biyaheng ayos Pasko, no, magasugod sa Disyembre 20. Tob Enero 4. Sunod diri sa Philippine Coast Guard. At the same time, may mga security plan man nga naka-deploy sa masimbahan, tindahan kag terminal, no, sa sining Yuletide season. Traffic tas Bacolod check taman karon ang aton nga traffic engineering unit, no, kag ang BTTM dita. Bugnohon ta naman bla sa Atty. Ruben Sabig. Attorney, anong plano mo sa sining paginutok sa madalanon sa syudad? No, so din ang aton sining mga enforcers, attorney. Sa Atty. Ruben Sabig, galibot man, makatultol man sa mga purok-purok di kag mga major states okay, mga purok-purok tultulan ni Atty. Sabig. Muning aton nga tagpamuno sa BTTMD nga daw bao nga makakita sang tawo, no, ginatago niyang ulo niya. Amo na si Atty. Ruben Sabig sa BTTMD. 27 minutos sa kaligan sa Tak na Lasotso sa aga. Unahon tato si Congressman Antonio Tinio, no, sang Alliance of Concerned Teachers, no. Pero ipabati naton anay, no, kabahin diri sang pagpasar sang 2025 budget. Reaksyon ni House Appropriations Committee Chairman Congressman Representative Micaela Swansing, no, kag the same time ni Senate Committee on Finance Chairman, no, Senator Sherwin Gatchalian, na tapos kagabi kag napasar na gid, no, sa BICAM o ang ining almost 5 ka daw masulod, no, sa 6 ka adlaw, no, nga Bicameral Conference Committee pagbusisi sang aton siring 2026 budget to make sure nga wala sa mga insertions, no, para sa natabo sa 2024, no, nga budget tas 2025 doon damo insertions sa billions of pesos insertion, no, kung biyagyag ba ni Congressman Tobit Sangco
si Congressman Sangco di nagtaas subong, no? O, sige, at the same time, ni former Bicol Party Representative Elizalde-Co, no? Amounted to 6.793 trillion pesos. Nga 2026 General Appropriations Bill. Once mapermahan na ini sa presidente, reviewan na ito permahan, no? Mangin General Appropriations Act na ini, kag mangin isa na kakasuguan. So, di kayo natapos. Sa raway tsansa, no? Nga makakuan kita, no? Re-enacted budget by 2026, no? So, amo giding gamito naton. So, from bill, mapirmahan mangin ga o kon kasuguan na. Aring pagpasalamat, no? Sa duha ka chairman sa lower ka upper house sa Committee on Appropriations, sa Committee on Finance, sa Senado sa Pungsod Pilipinas, Representative Micaela Swansing, kag Senator Sherwin Gatchalian. Ito ay isang makasaysayang araw para sa ating bansa. Sa unang pagkakataon po, ito ang pinakaunang live stream ng Bicameral Conference Committee proceedings. Ito po ang ating paninindigan na totoo yung sinasabi ng Kongreso at ng Senado na gusto na po naming buksan yung tabing sa usapin ng budget. And I hope now that our kababayans were able to see firsthand kung gaano po namin pinaghirapan yung pagbuo ng budget na ito. Officially, our BICAM has run for 6 days. Ito na po ay Natoda? Okay na to? Oh, okay. Do ay si Kwan, ay si dodua na sila ni Senator Sherwin mo. No? So, pagka-check abe. Oh, sige, no? Oh, so sa mga kautoran nato the same time sa ato nga mga kabombo, nabatian naton, no, si Representative Micaela Swansing sa pasalamat sa dire, no? So, amo na aton, no, pagpasiguro ta nga wala iya sa insertion, ha, kag wala sa mga allocables, no, kag kun ano pada, no, nga posible ginawa, no, sa pila ka mga inadlaw, no, sa aton sa nga mga kabombo. Sige, no, so this time i-check naton, no, kuha kita mga reaksyon sa bahin sa ato sa nga mga lawmakers, no, sa bahin sang House of Representatives, no, nga isa man sa mga nagabantay sang mga nagkakalanabo, no, sa bahin sang siring aton nga budget to. Liyo ko to, no. So ari i-play mo pag-adjourn nila, no. So antes sa kay Congressman Tinio, standby Kong, no. So may gin forward pagikuda sa pag-adjourn nila, no. Ilihok na i-play, no. Antes sa kwaon si Representative Antonio Tinio sang Alliance of Concerned Teachers, no. So sa ato siring nga makotoran. So para kompleto kita, no. Diri, no, sa bahin sang siring nasabit yang kuan, no, nga pagpatigata sang sining mga importante nga mga hilikoton ta, no, sa aton nga 2026 budget. Sige, unahon talaga to si Congressman Antonio Tinio ng Alliance of Concerned Teachers. Congressman, good morning po, sir. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons po ito. Hi, Bombo Pons. Good morning. Morning. So, sige, salamat po Kong sa time. Ano, so in reaction po, no, kasi na ka-adjourn na po yung ating BICAM, so combination po ito ng mga members sa House of Representatives at Senado para sa ating 2026 budget natin, no, itong General Appropriations Bill. So ano po reaction pa ninyo dito sa 6 na araw na pag-live stream ng ating budget, Congressman? Una yung pangako na open and transparent BICAM. I think kalantad na palabas ito. No, yung nakita naman natin na yung totoong usapan ay naganap behind closed doors. Diba? Tapos magbubuksan na lang ang camera pag nagkasundo na at
wala lang totoong yung totoong um, pagresolba ng mga differences, yung mga detalye nito ay hindi natin nakita. Diba? So yun ang aral dito. Hindi solusyon yung live stream dahil kinokontrol din naman yung live stream. Kaya importante po, hintayin natin yung lalabas na bicameral report. At doon makikita natin lahat ng detalye ng mga napagkasunduang pagbabago sa budget. Ibig sabihin, kung may mga insertions tayong nakikita sa 2025 budget natin, so ganun pa rin kahit na ni-live stream na by 2026 sa Congressman? Well, yun nga yung mga pinag-aawayan, di ba? Merong, supposedly, merong nanatili pa rin yung allocables ng mga congressional districts. May natin alam kung binawasan ba to, nadagdagan. Tapos, lumabas din na napakalaki nung dinagdag sa medical assistance, yung MyFIP, yung ibang mga forma ng ayuda. Yes. And the like. So, pinoint out natin na yung Senado naman, nagdagdag ng lump sum funds para sa LGUs. So, na isang forma ng pork barrel din ito. So, definitely hindi nawawala yung pork barrel dito sa inaprubahan ng BICAM. Although, importante nga na hintayin natin yung ilalabas na bicameral report para makita natin yung buong detalye kung ilalabas nila ito. No? Oo nga, no? So, siguro mas grabe yung pagtago po nila, no, ng mga pork barrels, ano. Pero unang lumabas, Congressman, na may pinakamalaking allocation daw, no? Dito yung si Representative Swansing, ang Chairperson ng Committee on Finance at House Speaker Bo G.D. Sa 2026 budget. Ini-idea? Well, tama po 'yun. Nilabas ng PCIJ, so ang pinakita nila doon ay kumpara doon sa sinabit ng DWH na budget, ay nadagdagan ng aprubahan ng House, yung House version ay nadagdagan at pinakamalaking madagdag yung nabanggit nyo. Unang-una kay Speaker D, tapos number 2 and number 3 yung magkapatid na Swansing. Tapos may mga iba pa, number 5 si Toby Chanco ba? Or hindi ko na maalala yung mga iba pang pangalan doon. Ano? Pero pinapakita nga lang na, well, yun, alive and well pa rin yung system ng tinatawag ngayong allocables, meaning meron talagang halagang inilalaan para sa mga proyekto ng mga kongresista sa distrito. Sa nakaraan, ito yung pinagbabatayan ng mga kickback, no? Hindi natin sinasabi na yung mga halagang yan mapupunta sa corruption, pero yun yung basis ng buong corrupt na sistema na nalantad nitong mga nakaraang buwan. So, hindi pa rin inaalis yun. So, ngayon, 2025, ganun pa rin. Siguro, hindi lang natin makikita masyado, kasi hindi naman detalyado na represent po yun, ang mga insertions, no, Congressman. So, meron pa rin lusot dito. Meron pa rin. No, hindi inabolish yung pork barrel system. No, kahit pa anong deklarasyon nila na corruption-free na raw ang budget for 2026. Yan ang deklarasyon after maaprubahan yung BICAM, corruption-free daw ang 2026 budget. Di ko lang alam kung merong maniniwala doon. No? Pero ang sinasabi natin sa ngayon,
natin sabihin ay yung mga pondong historically ay kinokorap, nandun pa rin. No? Maaring nabawasan, maaring may mga nilipat, pero sa esensya ay nandun pa rin. So yung pinakamainit ito sa DPWH, no, na una nang tinapisan ng almost 45 billion pesos, no? So sa tingin mo ano, kasi parang wala nang flood control project na budget dito, paano kung babahain tayo, Congressman? Anong mangyari sa atin? Well, yun ang kumbaga parang pakitang tao or showcase ng Marcos Jr. administration dahil sa nangyari sa flood control, tinanggal muna for 2026 yung mga local flood control projects. Tapos nilipat sa ibang forma ng infrastructure projects, no? Mukhang natuloy yung pagkaltas pa further kaya nasa mga 500 billion plus na lang yung DPWH budget. Practically kalahati na lang yung budget ng DPWH compared to yung originally proposed. No? So malaki talaga ang tinapyas for this year. Pero siguro tama lang yan dahil in the past few years, malaki nga yung pondo ng DPWH pero nakita naman natin hindi tamang ini-implement at malaking bahagi ay napupunta lang sa corruption. No? So, itong level na ito ng DPWH budget, parang bumalik tayo dun sa pre-build nung panahon ni Duterte. No? So, tingnan natin kung paano magiging implementation nito sa darating na taon. At tama, na-raise mo yung concern. Paano yung mga aktual na pangangailangan sa infrastructure, including flood control? Tingnan natin kung magkakaroon ng malaking epekto. So last year, itong pinakamataas sa DPWH sa abot ng 1.1 trillion. Pero ngayon, bumalik sa dati, no, na DepEd yung may pinakamataas na budget sa ngayon, ano? Next is yung DOH, no? So sa DepEd, punta natin, no, Congressman, kasi diyan ng ating mga teachers at estudyante, yung kakulangan ng mga teaching staff natin, no, teaching personnel at classrooms. So isa rin ito. Kasi every year, malaking budget dyan sa DepEd, pero mas mabagal pa naman yung pagpapagawa ng mga school buildings at pag-hire ng dagdag na personnel para maka-accommodate ng maraming mga estudyante every year na umi-increase yung enrollment natin. Well, tama po. Yung kahit dito sa BICAM version ay sinasabi nila pinalaki pa yung pondo para sa mga classrooms. Pero katulad ng nabanggit mo, in the past few years, napakatindi ng pagbagal ng classroom construction. So, hindi problema yung pondo eh. May pondo, kaya lang napakabagal ng pagpapatayo nila. Si DepEd Secretary Angara mismo nagsabi na ito daw ay dahil pina-prioritize ng DPWH yung construction ng mga flood control projects over classrooms. No? Ang actual na ibig sabihin nun ay priority yung flood control projects dahil mas malaki yung kurakot doon kaysa sa mga classroom. No? So, ngayong tinanggal ang flood control projects, tignan natin classroom construction. No? So, let's wait and see. No? Tapos, ang isang medyo positive na development sa BICAM, sinusubaybayan ko to sa live stream, at least yung part na to, hindi ko naman nasubaybayan yung buo. Ay ko dun sa
Miscellaneous Personnel Benefits Fund, no? So mukhang napigilan yung tangka na kaltasan ng malaki yung pondo na ito na para sa mga benepisyo ng government personnel at para sa hiring ng dagdag na personnel, no? So sa Senate version, kinaltasan nila yung pondo para sa performance-based bonus, kinaltasan nila yung pondo para sa additional na hiring ng mga personnel. So halimbawa, yung mga contractual na gusto mo gawing regular, pwede gamitin yun doon. May kaltas yun. Pero ngayon, mukhang umatras sila dyan dahil nilangtad natin ito eh. So umatras sila dyan. At ang binawas na lang nila ay yung para sa subsistence allowance ng mga uniform personnel na hindi naman binawas, tinransfer lang from this lump sum, tapos nilagay na directly sa mga ahensya ng mga unipermado. So, I think isang positive yun, napigilan natin na kaltasan nila yung mga benepisyo ng government employees. Nga, no? So, iwan ko kung anong mga rason dyan, ano? Kung bakit ganyan yung manangyari sa part education sector po natin, no? So, mahirap ba mag-hire ng mga teachers? No? Parang ganun ba? Yun yung mga tanong natin, Congressman. Yeah, well, yung ibang mga problema na binabanggit mo ay sa budget execution or implementation or paggastos na ng budget. No? So, isang problema yung pondo. Sapat ba yung nilalaan para sa mga totoong pangangailangan katulad ng hiring of teachers, construction of classrooms, at iba pa. So, iba pang problema yung mabagal na implementasyon nito. Katulad ng sinasabi mo, bakit ang bagal sa hiring ng mga teachers? Bakit ang bagal ng classroom construction? And so on. No? So, yan din ang kailangan bantayan. So, kailangan bantayan natin yung paglalaan ng budget, kailangan din bantayan, lalo na yung paggastos sa budget. Oo. No, anyway, punta tayo, no? Sa mga sa budget, 'di ba? Budget ng OBP, Office of the Vice President, no? OBP kita to. Sa kay BP Sara, 'di ba? Parang tinapyasan 'yon, binalik sa dati 732 million. Pero ngayon, parang ni-restore to 889 million sa proposal talaga nila. Any reaction po nito, Congressman? Well, hindi naman tayo nagulat dyan dahil kumbaga mas naig na yung position ng Senate na kung ano yung originally submitted ng Malacanang ay ipapanatili na doon. Matatandaan nyo, House yung nagkaltas dahil nga sa hindi pagsipot sa budget deliberations ng OVP, ano? So, binalik lang doon sa as proposed. Siguro para hindi na maging issue ito because nasabihin lang na pinupolitika ang Vice President. So, nag-play safe na sila at pinanatili yung budget as proposed. Nagpapakita ito na maraming senators na parang sumusuporta sa BP? Well, obvious naman yun, di ba? Napakanipis ng majority ni Senate President Tito Soto. No? So, ilang boto lang pwedeng magpalit at any time. At alam natin yung minority identified ang marami sa kanila with the Duterte bloc. So, kaya hindi po tayo nagulat na ganun. Ibinalik sa dati sa
ibig sabihin as proposed yung budget ng Vice President. Pero hindi rin naman dinagdagan. Binalik. Opo. Sige. Anyway, so depende po yan, no? Kung anong mangyayari. Pero andiyan kayo sa act na magbabantay ng mga implementations po ng project sa 2026 budget natin. Well, of course, in particular, tignan natin kung mapabibilis for 2026 yung classroom construction. Okay. Dahil dinagdagan ng pondo for classroom construction, umaabot na yata sa I think 20,000 additional classrooms. Tignan natin kung kayang i-implement ito ng Department of Education. Kailangan ito, of course. Ang isa pa, of course, ay yung pagtiyak na mabayaran yung overtime pay ng mga teachers at saka may panawagan din na ipataas ang allowances ng mga civilian government employees. For next year, ipagbibigay ang gobyerno ng increase sa subsistence allowance ng uniform personnel, ng mga sundalo at pulis, no? Naglaan ng 23 billion pesos para dito. Again, ang feeling ng mga civilian employees, palagi na lang military ang nabibigayaan, no, whether sa pagdoble ng salaries nila no, a few years ago. Tapos ngayon naman may increase pa sa subsistence allowance. Paano naman yung mga civilian employees? So ang isang panawagan natin ay dagdagan yung pera na tinatawag Personnel Economic Relief Allowance. No, kung kaya yan, about a similar amount a month ang Personnel Economic Relief Allowance ng mga government employees. Sa civilian, bureaucracy, ano. Tulas na lang po, Congressman. From 17 countries, na limit po ito by 2 countries na lang, no? Netherlands at saka Australia. Yung trip ni Davao City First District Representative Paulo Duterte, isa rin kayo sa nagbatikos nito nang pinalabas itong 17 countries na bisitahan niya for 2 months. No? Anong inireaction po nito? Well, good for him. Puti naman at naging reasonable na ang request na ito. At hindi lang sa 2 countries na lamang yung destination, kinat short na rin. So, ibig sabihin, hindi na kakain doon sa mga araw na may session. So, in that case, wala nang issue. At, no further comment. Okay. So, with this, maraming salamat po, Congressman Antonio Tinio, sa time, sir. Good morning. Maraming salamat. Morning po. Alright. Congressman Antonio Tinio. Mga reaksyon nina dugang no sa mga issues na ton dire, especially ang pag-join no sa 2026 sa BICAM naton, kay nasa kagahon. May portion to sa pag-adjourn nila. Ipabati nato na no sa Derma Kabaran kay ti sa pagbansang act nga padayon sila nga magbantay sa mga magakalhanabo no sa bahin sang aton sa makabaran nga 2026 budget. Kon si Ma'am Maylin Pahati, okay no, through Bumbo mobile app sa monitor si Ma'am Maylin Dr. Parado kag si Ma'am Lorena Presion Gargaliano sa Subuga monitor man ti siling diri ni Nonoy Carrera o sa barangay 1 ng Balnya. Ti amo man na Japon bumupon sa ginlain lang ang style no sang kwan no sang insertion o may allocables na may kun ano-ano pagidada no nga term so may hidden pork barrel Japon no so no sa act
Ti konforme ka kuno si Sir Nonoy Carrera, no? Sa sining payag sang act nga may ara Japon sang hidden pork. Ang kay Bro Joel Quilla, yung hidden pork lain niya. Humba na yung iya. Sige, may ara na to. Portion sa pag-adjourn nila. Sige, standby. On the part of the Senate, this bicameral conference committee meeting is hereby adjourned. On the part of the House, this bicameral conference committee hearing is hereby adjourned. Alright, no? So, na, no? Pamatuod nga nag-adjourn na ang BICAM naton kag budget padulong na sa Palasyo sa Malacanang for review. General Appropriations Bill kag mangin General Appropriations Act na kon mapirmahan ni President Bongbong Marcos Jr. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik sa ato pala tuntunan, mga local reports, no? Dire naton ang one hospital kama di Sorihanta. Pagkatapos dabo-dabo o kun mag-produce ini isang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura do kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguot. Ang tagiya sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakauyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water-efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw.
Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwa ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang kamo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest and social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo.
Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon kapis, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sang mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga pagpalagay sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. Ay nga whole grains. Bombo Radio Bacolod nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo. Kaya sa ato sa ring pagpalagay Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa aga. Katuan na sa Studio B si Bombo Mia May Francisco, pag sa ato sa ring isa sa mga special donor. Makabaton sa isa ka radio set now kag MFM Band Limited Edition, may LED light, may flashlight. Wala na lansang sa isa lang ka estasyon ka 500 pesos nga cash. Aga pa rin si Ma'am Gina. Check na to na, no? So Bombo Mia sa Studio B. Bombo Mia, come on! Yes, mga kabombo, Bobo Pons, live kita subong sa studio. Biopod naton si Ma'am Herba Tabligan sa Alunan Yulo Extension. Purok Masina, Jahon, Barangay 35, Bacolod City. Maayong aga, Ma'am Herba, kanami sang imo nga height. Maayong aga. Ano ang imo nga height? 5'6". 5'6"? Oh, Wala ginabaston yan. Pero sige lang, no? Kay long-legged si Ma'am Herba, may agit sang kusog nung magsaka panaog sa dira nga hagdanan. Kamusta, Ma'am, sa Barangay 35? Miyara, nabalapang Noche Buena. Naga-celebrate ka mo Christmas? Miyara man. Miyara man. Naghahanda akong Christmas or New Year? Ganda man. Ganda? Duwagid? Oo. Bo, kanami. May trabaho si Ma'am? Wala, sa balay lang. Sa balay lang. May kabataan? Isa kabilog. Isa kabilog. Babae, lalaki? Lalaki. Lalaki. Gid pilang edad? Ng 24 ni sa 20 niyo. 24 years old. Takbo na. Medyo tawhay. Sundan pa? Hindi na. Hindi na. Kapag hindi na si Ma'am Herba, ate. Sige, Ma'am. Gaskuila siya. Nang gobra sa Manginasal. O, naga-obra galit. Mayo na ataw, lutawhay na si Ma'am Herba. And syempre, Ma'am, ikaw ang maswerte nga tagdaog naton sang makisil-kisil, crunchy, bag-o, wala na lukot nga 500 pesos ka. Syempre, ang radyo naton, nga testingan na naton, dugay-dugay. Ang imo gingamit nga proof of purchase, amo ang Orocan. Damo, mga ano ni sa balde, kabinet. Balde? Hindi pa nga ayaw na sa tupad balay ko. Aba! Nagbakar sa duwa ka bilog. Ate, imo ang sticker, iya ang balde. Ate, mayo, ged, no? Congratulations, Ma'am. Ihatag ko na sa imong nga premyo. Abi, ihumlad na ang duwa mo gid kapalan. Yes, duwa gid para hindi na maglupad ning 500 pesos. Ari na ang una nga hatag. 100 pesos. Ika-2. 200 pesos. Ika-3. 300 pesos. Ika-4. 400 pesos. Kagi-5. 500 pesos. 500 pesos cash. Diin na. Ara sa akon kamot. Ara na gid sa imo nga kamot, be. Ipakita sa akon kamera. Ara na gid sa iya. Kisil po. Gakisil-kisil, bag-ubag. Bago-bago na. Correct. Kasunod pa ng serial number. Ang tawa pala. Wow, tingala ko man kay wala sa vlog. Wala lukot. Testingan ta danay, Ma'am, ang imo nga radyo kay ambal mo ka ginasa ko naguba imo radyo, dugay-dugay na. Ari, ikaw gid ang maswerte nga nakakuha sa naton nga radyo, be. Para gandar, hindi ka maayawan pa ayon. Kagdi syempre ang imo nga suga, abe. LED
Brown out with it. Flashlight. Kag syempre, ma'am, wala niya nalansang sa isa lang ka stasyon, AM, FM. Bisa na no lang pwede ni mo mapamatian, handy and rechargeable. Thank you, Gid. Thank you so much, man, Ma'am Herba, no? Anhon mo ang imo nga 500 pesos. Ang 500 pesos ko, nang ano ko ni baka ko ni karon chance gift sang nagatagla sa akon sang nang POP ko kay birthday ya buwas. Diyan na daw may party kami buwas to, di may chance gift kami ti baka ko ni sa akong manita. Baute. May ara na gid. Swerte gid kay may pambakal na sang regalo para ya sa ilang mga party didto lang man na sa inyo nga purok. Sa mo lang purok. Maayo gid kanami sang ilang purok kay bumupons no kay naga-party pa sila. Oo. Sa amon dunyo ta maginistoryahanay. Duwag ka kilalahay? Oo, wala nga kilalahay, no? Ate, ma'am, congratulations! Mapuli na nimo imo 500 pesos and ang imo nga radyo. Ang imo nga pasalamatan kag imbitasyon sa aton mga tagpalamati nga mag-intraman, ma'am. Ako nagapasalamat sa 1 to Panalo Part 24 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sa mga nagapamati, manda mag-intraman kamo sini sa pa-promo sa Bombo Radio kay may chance ka mga magdaog. Kag sa tanan, advance Merry Christmas and Happy New Year. Madam, ugid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Yay! Advance Merry Christmas and Happy New Year! Bombo Ponsa! Rina si ma'am, pero pa-extrohon ta sa danay. Ma'am, basta radyo bombo. Kabalo ka na na. Okay, 1, 2, 3, go! Basta radyo bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Yes! Congratulations, Ma'am Herba Tabligan sa Alunan Yule Extension Purok Masinadyakon Barangay 35 Bacolod City. Balik sa imo, Bombo Pons. Alright! Salamat gid sa kay Bombo Mia kag Ma'am Herba Tabligan. Merba? Merba, no? Herba. Tabligan. 15 minutos sa kaligan sa Tacna Sobe sa aga. Panayla ko mo sa pagpadala sa iyong mga entries kaya nagalapit ng aton sa ringa Grand Draw sa parabuton sa ringa Disyembre 27 tuig 2025 kung sa dinti tumatagingting 1 milyon ka pesos ang aton sa ringa makabanan nga grand prize. Sinuayhan no ang maswerte si Mahalin sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao o kon sa National Capital Region. Ang aton sa nga 1 million pesos nga grand prize. Plus na, no, sa dito makabanan sa aton na makabombo, may magadaog pagid tagsa ka region, no, may magadaog 4 ka mga tagdaog, no, sa bahinsang Luzon, no. Sa Luzon abi magadaog 100,000 isa, may aton first prize winner, second prize winner naton 70,000 pesos. No, third prize winner naton is 50,000 pesos plus ang 4 ka consolation prizes ta. Pito gali, no? Kada region ang magadaog, no? Kay diri sa ato sa Visayas, no? May ara man amo man no? Tagdaog. 100,000 pesos bilang first prize, 70,000 pesos bilang second prize at 50,000 pesos bilang third prize. Kag 4 ka mga consolation prizes ta mga kabaton sa tag 5,000 ka pesos. Kag ang tumatagingting 1 milyon ka pesos bilang grand prize. Diba si ikaw isa sa nadra, no? So ano pang hinahulat ninyo? Magpadala na sa inyo nga madamong mga entries. The more chances, or the more entries you send, the more chances of winning. 16 minutos sa kaligan sa Tacna ang alas 9 sa aga. So puranta, no? Kay finally, no? Na kuha na yung makabangkag na bakal na nilusyok ko. No, ang ining prime water, no? I think daw sa valor ko nga 1.5 billion pesos. Grabe, no? Bilog ng Pilipinas, ha? No? So, ini kasunod man siguro sa mga paglagas, no? Sang administrasyon, no? Ni President Bongbong Marcos sa mga bilyar. Diba salanay na niya mo, no? Siling magwa ka sakon, hindi ka mag-upod sakon, hindi ka masuporta sakon, ari, no? Baslan ta ka, no? Pero, ang tuod magid, no? May mga failure magid ang prime water, so sa pag-supply, pag-manage, no? Kapag operate, no? Sang isa ka water district nga ginapatugan nila sa joint venture agreement. So, dire, makabanan, kapon na schedule dapat to sa Winnie, pero doon ay takalabot sa iya, no? But anyway, sa ato sa rin nga makauturan, ginpang-checker naton isa sa mga na-interview ta, no? Ang mayor sang syudad sang Cadiz,
si Mayor Salvador Bading Escalante, no? Kay ti isa man gali sila, kag una pa gali sila, no? Nga nagpatigayon sang joint venture upod ya makabaran sa Prime Water Utilities Incorporated, no? So mga 8 years na sila tuya gali, no? Nga ang manage sa ilang water district, Prime Water, di nagatag man reaksyon no? Si Mayor Bading sa sining performance, no? Sang Prime Water dito sa siyudad sa Cadiz, sa muning deliver sang tubig, no? Ka-manage, ka-operate, no? Sang tubig dito iya makabanan sa bahin sang siyudad sang Cadiz. Ti abi nyo ano ang unang tinaga, no? Ni Mayor Bading, no? Aso sa pagpamangkot abi naton kunti kamusta, no? Ang ang performance, no? Sa Prime Water sa bahin sang siyudad sang Cadiz, no? Ti daw hindi amo ang sabat, no? Ni Mayor Bading, satisfied sila kung hindi. Ti daw hindi sila satisfied, no? Sa bahin sang sining nasabit iya makabanan, no? Nga pag supply o pag-manage sa Prime Water sang tubig dito sa siyudad sang Cadiz. Failed, no? Kumbaga, bali Mayor Bading, ti hindi lang di sa pila ka lugar. Doon naman may mga reklamo man todo isa to ka mayor nga tinagduso gito nga i-resign gito yung contract, no? Ang GVA ito sa bahin niya makabanan sang sang Prime Water, no? So ti ambal nila, no, nang wagid, no, kay kusigihon ta dito amo man Japon, no, ang ilang imuon kag ang ilang performance na ibi, no, nga ipakita, no, kay ti nagsala lang gaya guro kay silingkotan ni ko base pala kun bulag tong mga direktor man ninyo to, no, nga ti kuan bala na tigayunan sila diri makabanan nga na kuanan sila no, na kumbaga daw gin ano gani daw gin hypnotize no guro, no, kag sa dako nga pagpati nga base may improvement pero wala, no. So pamatian naton pahag ni Mayor Salvador Escalante sa sunod sa Cadiz asto sang observation niya man sa performance sa Prime Water dito sa ilang naga-manage, naga-operate, no, kag tinaga-supply sang tubig ang Prime Water sa ilang water district. Bad. Bad performance. To give you a background, some 6-7 years ago, nag-joint venture kami sa Prime Water. Because during that time, yung problema ng among water district. During that time, ang Cadiz was 8,000 house consumers, no? So 8,000. So yung problema na si water district. Gin-estimate ran galas to billions ang kailangan, no, to provide water sa 8,000. So that's why there comes Prime Water owned by the Villar. Not bad, no? So why not, no? Let's try this. Insulod si Prime Water, inkuha as concessionaire, pero may safety net kami na. Kay 70% is Prime Water, 30% remains sa water district naman. Okay. Joint venture. So advance, no, to the current. Right now, 14,000 na kami households. Ang Prime Water, when they took over, mga 9,000-10,000 namin ito. No, taas ang pressure, third floor, saka ang tubig, and so on and so forth. Doon nalipay. No? Once sige expand ang city, damo demand, no, for more supply, damo housing ginhimo, subong di na sila makakuha. Hindi na maka-keep up, no, sa demand. No? So nag-step up. So yung problema, nag-threaten ako before ko mag-enter, nag-threaten ako na I might declare a state of calamity due to water shortage, no? So Prime Water, we sat down with them, approached, to make a long story short, gin-expand nila ang capacity. Before, ang pumps nila was 40 horsepower or kilowatts, no? Ginimo nila 60 subong
tatlo na ka 60, so una, 2 ka 40, himot. Sa Subong, okay siya sa area na maserve niya. There are areas na wala tubig, kaya kalayo na gid, kapanaog ng pressure. And kung maguba ang isa ka pump, kasi siyempre pump, maguba ka na, kay makina, may maintenance kami and everything. Kung maguba ka na, naog naman ang supply. So what we did, may mga Yolanda houses kami da. Gintap na namon ang mga source ng Yolanda through the water district. So there are areas now na si water district ka supply, there are areas na si prime water ka supply. And we intend to expand bulk water sources. No? May mga investors who wants to come in pero wala pa ma-trash out to supply bulk water, hindi sa prime water, wala akong kubayad. Sorry. So, hindi sa prime water, mas-supply sila sa water district. Water district still continues to maintain 30% of the... So, kung hindi ni masupplyan, kung hindi maka-react on time si prime water district might increase the percentage from 30 to 40 to 50 until such time na settle ma-balance na to, no, ang supply and demand. So that's the current, no, and yes, that's the current situation now. So you're happy that it was sold? You're hoping for better services? Actually, there was a time na during the height of the summer, tiperting demand sa tubig, nubo supply, i-cancel ko na tani. But I made some queries sa mga friends man natin sa babaw. There were talks ongoing for the purchase, possible purchase. No? Talks lang ang batian ko. But again, yesterday, there's a report na ginbakal at 1.5 B. I hope. No, kay hindi ko. Ang akong information, ang mabakal are operators sa Manila with a good track record. So I hope na dayon ang sale. Kaya hindi, just imagine, makancel ka sa joint venture, it's not an easy thing to do. Or i-cancelon ko si Prime Water, kaya water district ma-supply, naging surrender, ganyan namon, sa una sang 8,000 pa lang. How much more, may 14,000 na subok. May contract mo, Mayor? Yes, we have contract. Ang GBA, wala, may mga kwan lang, may mga parameters na dapat i-meet nila. No, and these parameters na na-meet nila, kung hindi ma-meet, subject na siya or basis na siya for cancellation. Or rescission. I think 25. 5, 7, 8 years. Okay. No, so, ang kabay sa pahig dari ni Mayor Salvador Escalante. No, sa sunod sa Cadiz. So, bad. Amo nang sabat ni Mayor Bading. Ang gintro ni Gob. Kamo sa assessment, Mayor, sa GBA, ito sa promoter sa Cadiz. Niya bad. Oh, so una gito sila mo no naka-joint venture. Ulila na gani ding Bacolod City Water District. Mostly sa mga component city like sa Mamalan City, ano to sa Kabankalan, no? Pero balatay Mamaylan, Bago City, Cadiz, no? Daw man so far ang mga may ara sa joint venture agreement sa prime water. So mo ni guro rason kon nga ang ati ginbaligya nila kay because nga hindi nila matutukan masyado. Hindi nga yan no? Ang mga bilyar sa negosyo sang kwan, sang tubig, ang ngayon lang sila sa mga real estate, no? Mga duta. No? Kasi mga subdivision, di ba si mabot tsimpo ni, so di makabanan ang kwan, ano? Ang mga subdivision nila, pang baligya man nila blao. Kag basi kay bangod nga lagso naman sila, sang kwan, sang administrasyon. Kay nagapakita gid nga ti Duterte gid mo. Ang ining mga bilyar. Although subok sa sakay lang sa administrasyon ang duwa niya kabata sa Senado pero sa pagkamatuod, Duterte black na sila. No? So pero daw kalayo man siguro. Ang posibilidad pagbaligya sa DTY gid, no? Sang ban nga rason sa dapat i-presentar man nila inong rason ka no bankrupt ka mo ti ano mostly sa inyo nga mga GBA da failure damo da po reklamo
Siguro kung amo nang rason daw kagtontang sikot nito ba? Daw kagtontang sikot tas ko amo ning rason ti latawa sa Bacolod na matabo ni ribugulo ko nga ginaduso nila sa kwan, no? Sabayin sang SP ang pag-resend sa contract nga ti sa pagpermahan dahil sa kontrata do man nalabot yang SP, no? So ti the mayor guro kan suggest, no? But ang may papel gisa dito ang BOD no? Sang basiwa ka may function pa man sa lada mo, no? As policy making body, di ba? So sila na niya may right da. Kay ti sila matong nagpirmahan na ito. Anong partisipasyon to sa SP to nga ginaduso nila sa SP ini? So ti mo na bala kabudlay man, no? Sang sining masituasyon nga ti sa karon daw diri kita sa ginatawag yang sentro sa kontrobersiya. Ang tubig pinaka-importante inis gawi ito sa patag-adlawng tanan. Hindi ito na pwede yang mapaiway, hindi ito na pwede yang pero pabayaan talang yakon hindi ka iro kay hindi ka isrot ang water district na magpadalagan sini. O kung ang mga nagapatigan sa joint venture. Tika, desa na ang bago bikwaan tabi. Kaya kaya ang mayor sa bago daw kuan man, hampang man flow panago. Paano to na sa interview da? 30 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa aga nga diri sa aton siri nga pagpalagan. Tudo ka gamay lang nga kwanto naga-off sa dayon ba? Kadto kita, no? Sabayin sang resulta sa pagtalilipon sang Association of Chief Executives kay early pa ni sila ng patigan yung Christmas party mo with Governor Bong Lacson. So istoryahan naton, no, ang ining One Hospital Command. Kay may advice sila si Gov, no, nga ako na ma-release sila or madihon sila position paper, no? Upon sa mga mayors regarding sa One Hospital Command. Kaya damo-damo naging mga reklamo dangop kung ginadangop sa matatapan sa mayor, no? Sa mga lugar o probinsya, banwa, syudad sa probinsya nga may mga kaugalingon nga mga hospital nga under sa province of Negros Occidental. Ang OHC, okay, ginatawag One Hospital Command. Isa ini ka centralized system designed to streamline sang patient referrals and optimize ang healthcare delivery especially during emergencies. So nagayo diri si Gov Bong Lacson sa mga mayors sa ila assessment abi, no, sa One Hospital Command and to come up with their recommendations, no? So the governor made a request during the recent Negros East Christmas party sa mga complaints sa referral system. So siling dirin mirbading ti magamuni imbes nga mabuhi ang pasyente, no? Basi mapatay na. No? Kay ti sa pabalik-balik mo lang ya pagadto pagkare mo, every seconds is ikwanada mo. No? Ginatawag nga ng importante tama, no? So basi kung may mga rekalmatay magid nga mga negosyante, nga mga pasyente, no? Sorry. Because sa One Hospital Command. So people have died kuno sa mga delays, no? So para sanabi ang isa ka pasyente dalon sa ospital, no? Kag maulat sila sa mga tricycle kon ambulances, no? Until nga ma-clear sila sa referral. So gusto sa gobernador, no, nga i-review kay address ang problema sa ma-delay sa mga referrals. Ti sino nga pa-delay da kay emergency cases ini, o kay ginatawag naton. So okay man lang ni abal ni Mayor Bading kay tis dirabla do nila ka pinagusto bla, no? Pero depende ba sa sitwasyon, no? Kung emergency cases tagidyati hindi man tang nang ni-delayed na, no? Pero karon kay nga gawon bito karon ka tinga-tinga na to ti ulat pa referral da kun ano ti budlay. No? So, okay lang i-fine tune. No? Dapat pwede ko i-fine tune ina. No? So, sa Cadiz iya, may 50 beds na sila yung gina-construct sa Bong, malapad pag sila hospital agon maka-accommodate, no? Sang damo sa niya makabanahan nga mga pasyente. So, ariya, no? Kabay na sa pag ni Dugang ni Mayor Salvador Escalante sa sunod sa Cadiz, sa garding sa One Hospital Command. Ang gintro ni Gov Bong sa Amon, sa ACE,
not to make a study or a comment or a position paper on the status ang ano kanini sugar. No, not sugar. Sugar man isa po unahon ko ning kuan ining one hospital ka man. Okay. Kaya siya mismo siguro napuno naman siya siguro. So, nasang reklamo. So, to the mayors, I want you to come up with a position on your stand sa one hospital ka man. Whatever it is, out of siya kono, and listening sa amon, hindi mo magpakulba. That's why I'm asking you. I want your assessment, honest assessment sa mga mayors. So, ongoing na sa buong assessment naman. Ang imo yung mayor position on that? The what? Position mo sa one hospital ka man. Disgrasya. Good guy. Kakapataya tao namon sa waiting shed. Iyan ka di. Kakapatay sa tricycle. No, yes, province. Ang Cadiz, no, I'm talking of Cadiz, no. Ang Cadiz na health program na design na siya na may St. Anne Medical Center, amo nang in-convert Cadiz District Hospital. Amo ginaya. So that's why sa sulod sa Cadiz, may ara da City Health, may ara da puriculture ng pabata. No, lying in panawag. Pakikumo kung may mga emergencies na ginadala, first aid yung ginadulong to sa St. Anne. Yes. That's the procedure namon sa ever since amo na siya. Kay karon magdulong ka to, mahulat ka pa, kay mahulat ka sa one hospital ka man. Yung Ma-clear, ma-accept or whatever. So ting tao ato sa kung idulong mo to ato sa tricycle o kung sa ambulansya, kay hinulat to, hindi pagsulod. So what we did, for the meantime, drill lang anay. Drill lang wala ngayon namon, 11, 12 beds na nada, plus I think 2 or 3 ka emergency tables. Ito ka ginutok na da, so hindi mo kumakalukoy, mas niya kaya aral na si Gadalan, gimutakan trapal. So under review for faster, so to enable faster response? To address the problem. Would you rather nga dulaon na lang sa mayor? May reason man, may fine points man siya na namin man. Pag yung problema lang dyan na ano na namon, especially in kaya wala, in emergency. May isa na ka-vehicular accident, ang agi na to, hindi magbatunon, kaya dapat i-refer sa one hospital ka man. Tinakanto mo ito sa amon. Dito yung sa amon napatay eh. So dapat i-fine-tune? I-fine-tune. Ang imo sugars na? Ibalik ka sa one hospital ka man. To address, napatindog ko yung hospital. Nangutang ko yan para mapatindog hospital. And I thought it was cute sa ako, napatindog hospital, 270 million. DOH na design and everything. May 50 beds, may private rooms, and so on. Kanami isang design naman. So 270 million. Iko kaya na nato na. Pero ang staffing yun, 150, pagkikilan namin ko. To meet one, 250 na tuwag. Tiga increase man ira, kaya na nato. Kaya. So ongoing na na? Ongoing. So, may bulong pa. Ang bulong na ay ito nga, gross billion. Anyway, it's there. Sa lumo na naman. Hopefully, morning catch na, munang namin isang amon hospital kay 667 days na siya matapos. That's 1 year, mga 18 months, 20 months, no? Doon muna siya matapos dapat. Sa subong 12 months kami, another 6 months. Alright, no? So, nabatayan direct magkabayan sa pahig ni Mayor Salvador Bading Escalante sa sunod sa gading sa One Hospital kami. Sige lang, ibalawanta niya, no? Ang pahigdugang kami, interview mo sila tugapon ni Bombo Dennis o sa kay Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz. Pupuntayan na karon sa Bumbuhan na isaod. Tatay siya, tabiroto sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Diri man sa ato sa ring pangpangalagad, diri sa ato sa ring para tuntunan. Sige, kanto tayo mga report, no? Sa ato sa ring mga patrol reporters diri sa abansang palatutunan Bombohan ay Big Time. Muna na to si Bombo Miami Francisco sa Pekalinya. Ma-update kita dire, no? Sa bahin sang financial assistance, no? Nga distribution bagod ban sa mga balay tublang nagkaluguba, no? Bagod kay Bagyo Tino, mga kauturan naton, no? Nga nagubaan totally kag partially damaged nga mga balay ang makabaton na gidman sa ayuda. So ginaano ini Bombome, alphabetical, no? Ang ining paghatag sa financial assistance.
coming from Department of Social Welfare and Development. So diri sa Bacolod City ang nagakuan diri, no, ang facilitate aton sa Department of Social Services and Development. Diba si bala may magreklamo to nga gin panas man to blang iya ngalan to, no, gindula tapos gibutangan sang kilala, no, gibutangan sang kalyado, gibutangan sang tawo sa politika, taon mayor, taon vice mayor. Ang balon nga hindi niya, no? Nagubaan sa tuod balay pero hindi naton tawo. Uy, hindi kita mag-amusina, ha? So ipaklaro naton abini, no, kung bala, no? Basi bala may ara sa report pero kung wala, very good. Away problema. Dapat ini kita magpili, no? Basta bululigan, no? Ang matutuod yang nga na halitan amo na yang aton nga tagaan sang bulig. Hindi man na pwede nga idulao mo na sa da kay sa pagkamatuod way naging ang lain pa gani kay may nabalaan kita nga wasak gid gani kagway gid gani atop nila lumupad gid way pamaladala sa istahan. Ay sa anong rason? No? Tinag apply man gid lista man tinga nadula. Oh, ti ano kulang? Ti ambi ko anay astos-astosang ma-record punduhan na iya sa gobyerno. Oh, hindi pwede nga wala na da sang may bilin. No, dapat tanan gid ang makabil ti kun huklab tong atop mo, hindi ka pamdala ti okay lang. Oh, so kabay pa nga way sa may matabo di sa Bacolod. Check ta sa pika linya, mga report gikan sa Bacolod City Government Center. Bomomia, please come in. Ate okay, sige, no? So standby sa aton sa nga mga kabombo. No, so check ta, no? Sa di makabanan ang ining report interview sa ato sa nga DSSD head, no, diri sa may syudad sang Bacolod. Bomomia, sa liwat please come in. Yes, so Pons ginklaro sa tagpamuno sa Department of Social Services and Development ng DSSD Bacolod nga wala sila bumupons nagapangkakasang pangalan ngiti nakalista para ya sa makabaton sang ayuda sa mga pamilya na naapektuhan ni Bagyo Tino, mga nagkalagubak ng balay bumupon. So suno sa pahayag ni Dr. Richel Verde Prado Manga, ang head ng DSSD, nga tanan bumupons nga pangalan nga gin-submit sang barangay ang ila gin-validate, gin-interview, kag amo man na ang gin-submit nila sa DSWD, national na bumupons, kaya sila na ang implementing agency para ya sa emergency cash transfer. Amo subong ang payout nga ginapatigayon sa Bacolod City, which is ongoing kag buwas ina bumupon sa magatakop para sa first batch. And kung may mga pangalan bumupon nga hindi abi makita sa master list, isa sa mga rason nga ginsite ni Dr. Manga, matungod nga mayara sang duplication bumupons o kung may mga information nga hindi insakto, for example, labi bumupons sa laang letter o kung sa lang dira ang isa ka number sa imo nga date of birth, hindi kaya gilayon ma-read ng system. Pero it doesn't mean nga wala kaya bumupons sa listahan kag hindi ka na makabaton sang ayuda. Amo na bumupons no nga ang mga qualified na mga beneficiaries ang ginatawgan kag ginapakadto sa mga payout center. So once natawgan kaya bumupons, so kung ginotify ka sa imo nga barangay na ikaw ang makakuha sang ayuda, makakuha ka gid na iya bumupons. Si mayara abi pila ka mga barangay sa Bacolod City nga ginapang post nila sa social media ang ilang nga master list, sa kung hindi dira makita ang ilang nga pangalan na pinagaibwal na bumupon, kay hindi makagamit or hindi rather sila kuno makabaton sang ayuda. Kung may mga kaangay sina nga mga instances bumupon, pwede kita ma-verify sa barangay o kung sa mga DSSD grievance desk, may ara na bumupon no sa mga payout center, dira mo na da ipadangat ang imo nga reklamo. And sa bahin naman bumupon sa pag-identify sa mga slightly damaged kag totally damaged, syempre ang una gid na nga maka-validate is ang barangay, and then i-submit sa DSSD. DSSD bumupon amo man na ang masubmit sa DSWD. Ang final say, ang may final say bumupon amo gid ang DSWD. Pero siyempre kinahanglan na sa mga supporting documents ang isang pictures kag iban pa dira bumupon kinahanglan para mapamatud-an kay isa na kuno sa pinakadamo
ng mga concern ni nabaton nila bumupons. Pero so far, 6 pa lang bumupons ang nag-complain gidya sa ila directly. Labanan bumupons ginapang post ng kuno sa social media. So kung mayara sa mo, pwede sila kakadto sa Bacolod City Government Center, sa opisina sa DSSD, o kung sa mga payout centers bumupons, mayara dira sa grievance desk ng DSSD, dira sila makafile sang ilang complaint para mahatagan sang action. Di wala bulig bumupons kung i-rant mo lang na kuno sa social media. And so far, bumupons no, masobra na 11,000 families ang nakabaton sa ayuda pag nasobra 73 million pesos na bumupons ang na-disperse na kwarta nga pondo bumupons kadinguan sa DSSD Bacolod nga matapos gid sini nga tuig bumupons ang pagpanagtag sa ayuda amo na bumupons nga dalion gid nila ang pag-liquidate para makasugod na sila sa batch 2 sa mga partially damaged bumupons nga from Barangay Granada, Tubtob, Barangay Vista, Alegre, bumupons kaya din alphabetical ni ang pagpanagtag para sa mga partially damaged, para sa mga totally damaged, bumupons, kumera sang paapas, tinguan Manila bumupons nga malakit sila sa lista. Pamatian dala naton ang dugang pagid nga detalye sa pahayag ni Dr. Richel Verde Prado Manga. So as of now, not including ang today nga gina-payout naton for Barangay Banago, naka-release na ang DSWD through the emergency cash transfer sa 73,283,133 and that's for 11,121 beneficiaries. So siguro ang isa sa mga concern sa iban kung during sa ilang schedule ga-expect sila nga ara sila sa master list but sang pag-print sang payroll wala sila. It's because ang iban sa ila gakatag sila during the cross matching or deduplication nga may for compliance. So kung ara ka sa for compliance, it means either may chance, hindi siya kinanlan nga exactly the same, but may probability nga may ka-duplicate ka pangalan, which is also a possibility nga nakatabo, hindi lang man niya sa aton, no? But in other places, given that ang unit tadi is family. So may mga magkakaparehas, magiging nga family name. So kakatag sila as possible for duplication. So kaka-read sila sa system. So gina-transfer sila for compliance, kay kinanlan, i-verify kung hindi na sila same person. And then at the same time, may iban man nga kulang ilang nga details or sala ang pag-format sa ilang nga birthday. So gina-forward lang man na siya ang master list sa barangay, sa DSSD. In most cases, no, kahit may iban man gidya nga, for example, ang mga nagtiner sa evacuation center, so automatic sila yan namon nga na-forward. But kahit hindi man niya tanan nga affected, nagstay sa evacuation center, so we needed really to ask the help no, sang aton mga barangay officials as assisted by our child development workers, kag mga BHW, kag mga staff sa barangay, and of course, area supervisor, kag ilang ang mga mga supervisors nga social workers because it's important na ma-validate siya. Given that ang nature ni is emergency cash transfer, dasigay ni ang timeline. So may mga barangays sa pag-una natin nga pag-deadline, which was 2 days after, may mga wala pa kapasa. And then nagapangayo kita extension, given that if you can recall, that time ang aton nga internet connection hindi maayo, may challenges in terms sa pagkadto sa mga lugar, kay damo alagyan nga hindi pa maagyan. So gapangayo ta extension. So kada extension, kasubmit man kita sa master list. But ang first nga deadline, naging submit man na sa national government for them to ask for the amount na gina-request natin was November 17. So after asang November 17 nga deadline, ang mga paapas nga names, so ginpaapas sila naman pero wala sila yan upod sa first batch. And to those no nga gamba nga wala sila na upod, rest assured nga as long as na-validate nga totally damaged ka, really gid no, kay ga-insure gid kami ang totally damaged, maging included siya sa severely affected nga matagaan payout. So, gin-requestan na sila na masulod sila sa second batch. So, bisan pa nga sa second batch, ma-start na lang kita tani. Supposed to be sa slightly from letters G, Granada to Vista Alegre, nag-ask kita no, nga may ara, mga wala na include
sa first batch kay supposed to be tanan nga severely damaged na tapos na. But kay tungod mi ara mga wala na include gali kag may iba niya for compliance pa. Amo na siya nga nag-ask kita no kag nag-agree man sila, but of course tanan na is subject for validation. And to ensure man no sa integrity sang aton nga gina-report, gina-revalidate. So even ang mga naga-walk-in nga gadala letters kag pictures sa office, kinahanglan gina-i-check po namon i-validate sa barangay. Kaya it's important man nga, although may ara, ginaya mga grievance, no, may mga possibility nga ma-left out, but it's important kaya i-validate ta siya liwat. And ongoing pa ang first batch, and then may communication nga ready na ang fund for the second batch, but kinahanglan ma-ensure naton nga ang master list mapang-review. So, amo na siya do nga may possibility gid na ma-change ang aton nga schedule because we have to check and recheck na ang mga nadagdag sa payroll, mabalik sila kung hindi ito sila duplicate, kag makorek ang ilang nga details. And it will take time, no? But ang gusto natin matapos kita na this year because nag-commit kita nga this year siya matapos. Pila so far ng reklamo sa inyo? Ang subong, ang nabato naman nga actual, lang gid, 6 lang gid kabilog, so 6 letters lang. So ang iba no kung sa lain nga platform, gina-encourage ko sila nga sa office, ni ara man sa kada payout side, grievance desk. Dito sa grievance desk, gina-document ang tanan-tanan. In fact, may mga pila nga naghatag sa ilang nga complaint on the day. Originally, wala sila sa payout. Kakasulod sila no sa the following day. Kaka-payoutan sila. Kaya kakita nga sila lang ang format sa ilang date of birth or hindi sila duplicate. It's just that almost the same ang ilang name because may amugin na nga possibility. But of course, it requires human person to check it. Kaya although may system sila, may ara sila gina-check no nga kinahanglan ma-ensure nga hindi siya duplicate kag gina-base na siya kag gina-cross-match hindi lang sa barangay sa Bacolod City but even in other LGUs. So umana nga ang iban kakatingala no nga medyo kakagabihan ang payroll because ang master list once napasa na kinahanglan pag gina siya i-double check nga hindi mag-duplicate or else it's an injustice. Bomba Mia, oh. Yes, bumupons na mo na duplication, may mga sala tira nga mga ginagmay lang bumupons, ma-detect tayo yun sa system bumupons. Sige no? So mula na pasalig ta kay kalaway man karon nga nagubaan na gito ya, hindi pa madala. Correct ina bumupons pero ang tawo naton kiti asta pa ni siguro bumupons matapos ang tuig, matapos man ang hinatagay sang ayuda para ya sa mga pamilya nga naguba ang balay bangod sa Bagyo Tino bumupons. Sige. Ini si Bombo Mia May Francisco and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sige, salamat sa report ni Bombo Mia May Francisco. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos sa kaligid sa takna ng alas 9 sa aga. Di mahiman na. No, sa dito makabaran sa ato sa ring makauturan ang ining pagpatigayon sang pila ka mga pag-id-id sa mga dapat gid ay makabanan nga mabenepisyuhan no naton nga mga kauturan. Maluoy ta kay ti basig blagabaan kamo. No, so iban to yang naguban tapi prioritize sa gid no ang mga totally damage. Kaya partially damage siya may istaran pa na yan. Totally damage wa na gid istaran. Di sige no. So mula na aton no pagpasiguro ta nga mangin maayo ang aton siri nga mga paghatag transparent la no. Pagsala ta sa ila kag ang kwarta makabot sa ila kag way binuhinay ha. Asip lang pagbaton to sang 10,000 pesos. Ibalik mo 8,000 kay iti iban to yatag mo to sa iban at tinunto. Hindi kay kamo gumamos na sa mga benepisyaryo. Meron na magayo sa inyo sa mga barangay. I-report nyo na rin sa Bumbo. Kaya papailan ta kaso to sa Office of the Ombudsman no? Para nga mamroblema sa no? Sa mga kaso nga maghilamos sa iya. 51 minuto sa kaligid sa takna ng alas 9 sa aga. Katuhanta no? Si Bobo RJ Kim Kasipe sabay sa ito na makauturan ang Coast Guard na gano'ng bobordya mula ng kwaonta regarding sa sining ilagi na patigayon sinidri makabanan nga Ayos Pasko no? Uplan biyahing Ayos Pasko
Sa Coast Guard na ta, Bombo RJ, no? Check na ton sa Piakan Linya, report sa Pato. Bombo RJ, kamen! Ang naoplan sa Pasko, ang espesyal nga kampanya sa Philippine Coast Guard, nga ginapatuman kada Pasko ni kag bagong tuig. Bombo Pons, tungod nga nagadamo gid ang mga nagabiyahe nga mga pasahero labi na sa pantalan kag sa dagat. Sa panahon sining operasyon magasugod Bombo Pons ang ilang operasyon regarding ni sa biyahe o plan biyaheng ayos Pasko sa Disyembre 20 na kag magapadayon ni Bombo Pons sa Enero 4 kun sa diin sa sining ation mas tutukan sang Philippine Coast Guard ang pantalan kag mga biyahe man sa terminal Bombo Pons. Ang ginahimo dire ang gina-check nila mga kondisyon sa mga sineman nga mga ilabinagid nagahatag sila Bombo Pons sa mga assistance desk nila agud nga magsiguro man sa seguridad sa mga pumuluyo nga nagaagi kag nagagwa sulod man sa terminal even sa mga pantalan daton Bombo Pons. Also ginamatayan man ang kaming tangan dira sa mga nagalabay kag also naghatag man sila sang ilaman nga nagakaigo man nga assistance sa mga nagabiyahe Bombo Pons no pa sa ila may ara sa 40 sa Northern Negros ka mga Philippine Coast Guard nga iga-assign sa lain nga lugar diri Bombo Pons sa Northern Negros Occidental. Ining pahayag man ni John Offer Olis Bombo Pons sa dugang informasyon Bombo Pons sa ato ni pamatian ang pahayag ni John Lieutenant Junior Grade John Hofer Olis, ang spokesperson sa Northern Negros Occidental Coast Guard Station. Yes sir, no, may aga sa atong tigkulamati. Subong kita sir ang atong Coast Guard Station Northern Negros Occidental may ara kita sang ginatawag natin Oplan Biyaheng Ayos Pasko, no, nga masugod sa karon nga sa pitsa 20 sang Disyembre 2025 hasta sir sa pitsa 4 sang January 2026. So diri sir sa amo nga atong deployment in-inspecto natin ang atong mga K9 paneling, ang atong nga additional personnel, no, sa tanang nga mga pantalan diri sa Northern Negros Occidental halin sa Pulupandan, Bacolod, Bridgecove at sa Banago, Makatuibi, Magalona, Escalante, sir, kag San Carlos, kag ang iban pa natin nga mga pantalan diri sa Northern Negros Occidental, gindugangan natin mga personnel, no. Total nga gin-deploy natin nga personnel sir, ara sir nga labot sir sa mga 40, no, nga mga personnel nga magbulig sa aton nga may ara kita sa Malasakit Health Desk. Amo ni siyang Malasakit Health Desk natin sir nga ginakompose ni sa sir together with ESP, PNP, BSP sir nga ginman. Amo ni siya sir nga health desk naton. May ara ni siya sa medical assistance kag iban pa sir nga ikabulig sa aton nga mga pasahero. Kay amo ni siya sir ang tion nga damo kita ang influx, no, sa aton nga mga passenger kay damo kapululi sa mga kanya-kanya nga mga probinsya sa amo ni nga panahon sir. Okay. Yes sir, no. Total lang sir nga gin-deploy natin sir diri sa Northern Negros Occidental sir galapot na kita sir sa para sir sa 40 sir nga mga personnel, PCD personnel sir nga gin full alert status naton para magdugang man sa aton nga mga pantalan. 40 tanan sir, no? Yes sir, yes sir. May ara pagid sang sa event sa plaza na terminal. Yes sir, no. May isab na sa sir sang aton nga assistance nga gina-provide ang security assistance sa mga postal, no, diri sa aton nga mga lapit sa mga flood prone area naton. Isa pa na sa sir sang ginabantayan sa aton nga mga na-deploy sa area. Naka high alert status naman ka mo sir. Bawal lang day off. Yes sir, tungod sa yes sir, padayon kay apon sir ang aton nga alert status sir. Labi na isa da sir ang aton nga ginabantayan. Ang isa da sa amon sir nga ginadugangan sang tao kag ginabantayan ang amon sa Mount Carlaon eruption naton. Aside sinha may ara makita sir sa deployed sir sa aton nga mga coastal area. Gina-emphasize man di Bombo Pons ang sa Philippine Coast Guard, ang Philippine Coast Guard responders, ang mga patrol beaches o kung mga Philippine Coast Guard na naka-assigned sa mga island resorts o kung sa mga local and foreign tourists
nga magagather nga posible bala katuan sa aton nga mga utod man nga magabanding sa sining Christmas and New Year. Kay ti upod na sa gihapon ining ginatawag naton blabumupons nga ti pag siguro man sa ilaman nga mga 24/7 nga mga Philippine Coast Guard medical teams nga mag-ensure man sa availability sa ilang medical support kag also mayara man sa mga Coast Guard K9 teams man nga will also inspect vessel and baggage man para mag-deter na sa mga hindi pwede nga mga items kag also to ensure man ang full compliance sa safety regulations bombo once kumadumduman naton suno sa Philippine Coast Guard spokesperson Captain Noe May Kayabyab ang Coast Guard personnel mag-augment sa DOTR malasakit help desk located man sa mga major nga mga seaports para mag-provide sa mga travelers sa mga immediate assistance kag mga emergency responses bombo ponsupod man diri ang Philippine Ports Authority, ang Maritime Industry Authority, Marina ang mag-intensify man sa safety and security measures sa tanan nga mga ports kag mga maritime nga mga destination sa kabilugan na bombo pods hindi lamang diri sa Northern Negros but also sa bilugban nga Pilipinas ang bugos nga Philippine Coast Guard bombo pods ang mag-designate kag magabutang sa mga personnel sa nagkalain-lain nga lugar bombo pods. Sige. Salamat gid Bombo RJ. It is si Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sige. Salamat gid no? Sa report ni Bombo RJ Kim Kasipin. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 57 minutos. Ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. So along kita no sa magkotoran naton buti ibandaan nga palusot pa ni nga wisa madala droga, madala armas. Na nga pagkaimtang no mamaskwa kita mapuli ta sa ato sa kapuloy ang tagaan ta palibog o gulingon ta sa prisuan pa ta mamaskwa so muna kuanon tagid no sundon tagid ang mapanumdom sa aton mga otoridad kapulisan ta Coast Guard sa bahinsang LTO magbiyahe man Highway Patrol Group no so muna ang mga advisories nga ti masabi ko kaisa nagakalipat kita ang disgrasya likawan naton tunay na sa kalawasan tabat importante nga nagahalong kita kag mapauli kita kag magselebrar masadya sa upod sa pamilya ta sa tion sang Pasko hasta pa niya sa bagong tuig pagsugalaw ta sa bagong tuig. Sige, last portion sa aton sa ringa pagpalagad sa aton sa ringa Christmas around the world. May kapo naton si Bombo Danica Planilla no so bisita naton ang sa estado dito sa Amerika, ang Florida. Paano sila mag-celebrar sang Pasko sa Christmas Around the World segment. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Kadto naman kita sa Florida. Ang Florida ang isa ka estado sa timog sidlangan nga bahin sang Estados Unidos kag ang katupad sini ang Georgia, Alabama kag palibot sini ang Gulf of Mexico. Kilala ini bangod sang mainit nga klima, matahom nga baybayon kag madamo nga turista ang nagakadto diri. Sa karon, kilala ang Florida sa turismo, mga beach, theme parks kag mga nagkalailain nga mga kultura. Paano ginasilibrar ang Pasko sa Florida? Bangod nga yara sa 70% ang Kristiyano diri, mabatyagan gid ang espiritu sang Pasko diri. Ang mga Kristiyano sa Florida ang nagasilibrar sang Pasko bilang pagdumdum sang pagkatao ni Hesukristo. Nagasimba sila sa simbahan, ilabi na sa simbang gabi o kun sa Christmas Mass. Sa mga panimalay, mayara man sila sang Christmas trees, Christmas lights o kun mga Christmas decorations. Nagatililipon ini sila kaupod ang pamilya sa pagsilibrar sang Pasko kag mayara man sila sang mga exchange gift. Bangod mainit ang klima diri, ang iban ang nagasilibrar sa gwa sa balay, sa beach o kun kalabanan diri ang nagaluto sa mga barbecue. Mayara man sang mga Christmas carols, mga community events, apisar nga lain-lain ang kultura diri, ang sentro sang selebrasyon sang Pasko sa Florida amo ang pagpasalamat, pagpaambit sang gugma, kag pagiusa sang pamilya. Ato ni baluon ang duga nga Christmas celebration sa Florida. Pinaagi sa aton Bombo International Correspondent nga nagatrabaho dito karon sa Florida, si Rosa Riazon kag si Lady Rose Lusukon Buenaflor.
Hi, good morning. This is Lady Rose Point of Florida. Right now, I'm here in Tampa, Florida. I'm teaching 5th grade. So, originally, both of us were from Toboso, Negros Occidental. And before I left, nakit ko sa Bacolod, sa Fortune Town, East Homes too. By the way, I'm Rosaria Bael. Here in Tampa, Florida. We're in the same school. I'm teaching 3rd grade. And living in Toboso sa Negros Occidental. Ikaw 4th year. This is my 4th year. This is my 2nd year. Simple lang gito sila mag-celebrate. Very extravagant gito ako mag-celebrate. Kiri daw, isaktong lang magka-pick-up. Mag-lights-lights lang ako lang na. Pero sa diralain kit atong celebration, pero since we were able to connect to some Filipino community, so at least like yesterday nag-start kami sa simbang gabi. However, ang pinakalain din sa nila simbang gabi kay lain-lain simbahan. So hindi pala na sa cathedral bilog tada nga 9 mornings. Hindi kami makakompleto kay lain-lain ang simbahan kadtuan. Oo, ara man. Nami man ang ilang mga Christmas lights sa ilang mga park. Bungacious man ang mag-lights. Sa ila di after Thanksgiving, bali Thanksgiving nila diri last week of November. So after that, panapagsugod sa ila kami September yan, nanakot na kami Christmas. Ako man sa balay pag September 1 may may Christmas tree na ko sa balay. Pino man lang community, kami lang. May man kami mag-party pero sa party wala man sila di party do makaon lang tapos mapuli tapos kaon nila lang cookies kag mga candies tapos wala man sila di exchanging gift lang after tapos maklase pa kami 30 minutes lang ang party sa school sa afternoon bilugin nga adlaw pero sa sa mga pamilya namon galagaw kami so ga-plan kami this year na makadto kami magtanaw kami snow. Sayang man may magkanto naman wala sa Florida. So, lakad po magkanto kami sa ibang nga lugar para lang makakita kami sa snow. Yes. Singit kay ako ginag-crave namon ko. Lain daw diri namon appreciate na namit gali ang mga pagkaon. Kung sang dira daw nawit guro ko makatingaw ta mo nino. Namit na po. Hindi kaya makaitsindi sa ila pagkaon daw ang sabor balalain. Start kit sila day of ang Advent start kit to sa November 30. Parehas lang kay we're also Catholic. So same lang gid gali no. Church din. So yung ko kita kung tatay akon papa si Rodolfo Losocon, akon mangod si Louie kag sila Arnie, akon mga tiya si Tia Flor, Tia Lino, akon gid mga and to my Estefania family. Merry Christmas. I can say you're very lucky you will be sharing the Christmas season together. Amo ginang na-miss namon. So kami lagi diri. Ako man tamyawan ko man akong ang family ko sa Negros. Ang sister ko ara to sa Sipaway. Kag mga friends ko sa Toboso. Wala man sa mga utod ko ara man sila sa Cebu. Na-miss ko gid ang Pilipinas. Nahigid ang Pasko pero laban lang kami kaya rin na kami wala na kami choice. Para sa Christmas Around the World, ini si Bombo Danica Planilla, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Alright, pasok pa ato sa ringa Christmas Around the World. Salamat kay Bombo Danica Planilla. Medyo lang ato sa ringa Tsampo, sa edisyon Webes, Petsa 18, sa bulan sa Disyembre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Karon sabay sa aton nga Christmas count, 7 kadlaw na nabili.
Pasko na. This Christmas we share the love. Ang ialagan si Bobo Ponce Espino, bro, ay dalinagit, standby na, masunod matam na ito naman drama, ang misteryo sa kabilas 10, tubtub alas 10:30. Once oras sila, alas 10:30, tubtub alas 11, ang rekwento sa alas 11, tubtub alas 11:30. Iliwat talagang Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpamatid. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito nga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuhoy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasiguro ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasiling nga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldi. Nagadangat sa isa ka metro o kung 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kung 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles.
Ang tubo, Saccharum officinarum lin, o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kaya ginangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo bala kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sang mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangos kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost diri sa aton Boss, Oo, Ma'am ma. Cecilia, may trabaho? Wala. Wala trabaho. May bana pa? Oo. Okay. May mga kabataan? Oo, Baw, apat. pila ka bilog? Apat. May mga kaapuhan? Apo, oo. Pila ka bilog ang aputa? Apat man. Baw, apat ka apo. Nabi, gali kay sadya ang inyong Christmas kag New Year, kita mo ka mo sa inyong balay. Sige, mama, ihatag ko ng imo nga premyo, ikaw magabaton sang 1,000 pesos nga cash. Kag of course, ang aton nga 1,000 pesos worth of gift pack nga yari, no? Sa Baldesang, Orocan, ihumlad na abi ang duwa nimo kapalad. Duwagid. Kaya ihatag ko na ang imo nga premyo. Grabe, kikadlaw ni ma'am, basang ihatag ko na yung Siyempre, premyo. happy gid eh. Happy gid. Oo. Di, sige, hindi ta na pagpadugayan. Pakiduga kurog-kurog, gamay si ma'am, tugnaw ko. Katugnaw. Ari na ma'am, ang una nga hatag. 100 pesos. 100. Tuduha, ma'am. 100 Pesos. pesos. Ikadua. 200 Pesos. pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Ikaanom. 600 pesos. Ikapito. 700 pesos. Ikawalo. 800 pesos. Ikasyam. 900 pesos. Amo lang na? Oh, Ari pa. Agi ka pulong nga hatag. 1,000. Diin na ang 1,000 pesos pakita sa kamera naton. Ara na gid, gakisil-kisil be. Baw, Yeah. bag-o, Oh. hamis-hamis. Yeah. Oh. So, wari ng 1,000 pesos cash. Siyempre, may balde pa. May vitamins ka. May, ano ne? Sardinas Sardinas pa. ka. Bihon. Bihon, baw, pero perfect ini sa imo nga Kaya- Christmas ang bihon. Oo, eh. Yes. At syempre, para hindi magmasakit, vitamins. Ay, vitamins ni. Oo, vitamins na nakasulod siya sa karton. Oh, sige. Perfect, get? Oo. Perfect, Perfect, get. yeah. Ang imo nga 1,000 pesos cash, anhon mo, ma'am. Ay, bakal sa balay kung ano lang ng kulang. May inog handa na sa Oo. Noche Buena. Oo. May ara na. Mga panakot-nakot na lang ni pang Atag sahog-sahog. sa mga apo. Abaw, congratulations sa mga apo. Malit niya Oo. ako tuguro. Oo. Ay. Sige, Ma'am Cecilia, ang imo syempre nga pasalamatan kag invitation sa aton mga tagpalamati mag-intra man, ma'am. Pasalamat gid ko sa Bumbo Radio kay ako gid yang nagabutan. Madamo gid nga salamat. Gani bitar ko man kamo nga mag-intra sa sini nga
raffle kay para makadaog man kamo. Yehey! Congratulations, Ma'am Cecilia Lenihan. Mama, hambal ka, Ma'am, ha? Basta radyo, bombo. Oo. Number 1, kabalo ka na? Oo. Okay, 1, 2, 3, go! Basta bumbo. Basta radyo. Basta radyo bumbo. Number 1. Star FM. Star FM. It's all for you. It's all for you. Yehey! Congratulations, Ma'am Cecilia Lenihan sang Purok, ay sang Phase 6B, Barangay Andumanan, Bacolod City. Ini si Bombo Mia May Francisco, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo! Hayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines, bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros, may tubo, kag madamo pa. Negros may tubo, kag madamo pa. It's beginning to look a lot like Christmas. Bulan na sang Disyembre, kag diri sa Pilipinas, amo ini ang pinakamasadya nga bulan para sa aton nga mga Pilipino. It's the most wonderful time of the year. Ika nga sa ambahanon. Mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the Christmas season in the Philippines focuses on budgeting and smart shopping, prioritize safety during travel and at home, and embrace traditions like family decorating and festive food. Apang, amo man ini ang panahon nga makabig naton magasto. Bangod panahon ini sang paghinatagay, ilabi na gid sa mga regalo, Paskwa para sa mga miyembro sang pamilya para madamo nga mga ihado kag ihada halin kay ninay kag dinoy, kag galastuhon sa mga pagkaon pang Noche Buena sa Paskwa, tubtob sa bagong tuig. Hindi kay go ang 500. Yari ang mga tips para menos gastos kita sa sining holiday season. Create a detailed budget for gifts, food, and travel. Kag kung ano ang budget, stick to it. Hindi magpinagusto-gasto, kaglikawan ang impulse buying. Hingalitan na ang oportunidad nga makasave, pinaagi sa mga local sales, kag promotions. Pwede man ang mag-shop online for discounts. Kag kung may time, pwede man ang mga do-it-yourself gifts o kung DIY. Maghimo sang unique, personalized nga regalo at home, agud makasave sang kwarta, plus may personal touch pa. Samtang, sa bahay naman sang health and wellness, dapat tilikawan nga ma-stress. Bangod sa kasakuon, nagkakabiktima kita sang holiday rush. Gani, ibalanse lamang ang mga holiday activities with rest to avoid stress. Kag sa pihak sang wala untat nga pagparty dire, party didto, dapat balance diet gihapon to stay healthy. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well,
Ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge au famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen. For sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas, we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas, we share the love. We share the love. This Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang Kabuhi. Karon pagsugod sa aton pag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Sus Maria Josep, kinsulod kita sa kawatan kagabi Hulyo. Nagainukay lang ang aton mga gamit diri sa balay. Pati na sa aton nga grocery store sa Gua. Ginrungkab man, wala lang aton mga bintahan. Ano? Kag sino-ayhan ang may kaymuan sine? Sa banta ko, inside job ini Hulyo. Sunado sa kawatan kundi naton ginatago ang malahalo naton nga mga alahas, kagang aton nga kwarta. Hindi na naton pagpadugayan. Matawag na kita sa pulis.
Sir, sorry sir. Wala gid ako ng kabatyang nga ginsulod nang ginikita sang kawatan. Tungod na kay no mabi ako sang pila ka botelya nga beer. Antes ako nagtulog kagabi sa quarters. Wala na. Hindi na natin mabawi ang ginkawa sa amon galisin ni. Wala man kita nagadinalok sa aton nga pareho. Pero, nga agin patilaw kita sang amo ni kapintas nga kapalaran man. Sige lang, Marites. Ay importante nga wala kita ginsakit. O kung patay. Ma'am, sir. Maabulig ako sa pagpangitas ng kawatan. Ari lang siya. O kung sila sa palibot. Ginubos ginilang aton nga mga tinago. Pero, sige lang Makita ay man kami nagihapon sang amo nga kawatan. May Diyos man ang kalibutan. Ma'am, sir? Anong plano ninyo nga duha? Hindi na ako mangita sa kawatan niya to. Apang sa pila ka adlaw, ang makawat mismo ang mapalapit sa akon, kag magabayad sang iya atraso. Ginlapyo man ako sang follow-up sang aton insurance claim sa mga pagkabutang nga gin-insured naton sa una. Maayo lang gani, kaginimo naton ina. Bisan paano, may kuhaon pa kita nga kwarta. Ang bata mo nagsiling sa akon. Yabasi mga tinautang nagsulod sa aton. Amo man na ang hambal sang kapulisan sa investigasyon nila, inside job. Sa anom katawo nga nagaobra sa aton sulod balay, kag sa mini grocery store. May aragid sa ila, nga madugay na nga nagapanilag sa aton. Kag nagkuha lang sang husto nga tiyempo, kung saan o sila makahulag. Ang aton duha katimbang sa sulod sang balay. Amo ang pinakadugay nga nagserbisyo sa aton. Ang aton driver, isa pa lang katuig gina sa aton. Ang tatlo naton kamanugbantay sang mini grocery. Duwa sa ila baguhan, sinunoy lang ang dumaan. Kag sinunoy lang gid ang istiin. Ay, Julio, may kahilabdanan ayhan sinunoy. Ay, ambot lang, Marites. Kung ano gid man ang resulta sa pagpangusisa sa mga pulis, maghanda lang kita. Sir Julio, ginpatawag mo kuno ako? Oo, Nonoy. 5 katuig na diri sa hamon. Malawig-lawig naman. Pero luyag ko may baluan mo. Nga ipasira na namon ang amon negosyo. Oh, sir? Pero nga ahaw, puno pa man sang baligya ang aton mini grocery. Ang bintahan taman lang ang ginkuha sang kawatan, sir? Kabudlay, Nonoy. Na nadula na ang amon pagsalig sa tao. Hindi na inimlami para sa isa ka negosyo. Wala gin na-recover ang mga alahas namon nga ginkawat. Pati ang cash nga inugsulod na tani namon sa bangko. Kaya hindi lahog-lahog ang balor sang kabilugan nga nadula sa amon. Gani mapahawayan ay kami. Kag magpangita na kamo sang masayluhan ninyo. Sir? Ay, nalukoy gid ako sa ila ni ma'am kag ni sir, Natrauma gid sila sa natabo sa ila. Ang nagtinunto,
may adlaw gid na sa Ginoo. Kayo sag aton ama kag amo. Nahimo pa nila ini. Gin-timing gid nila nga day off ko. Kag si Maya wala na kaobra kay napatay ang iya bana. Gani man. Kag timing man nga nakainom ako sang tion nga to. Nagaduda gid ko bala kay Rene mo. Ang driver sang mag-asawa. Ako ya, nagaduda ako sa duha ko kakupod sa mini grocery. Ay, kabay lang nga mahatagan sa ngustisya ang natabo nga ini sa aton ama kag amo. Kabay lang kuntani. Ma'am, kamusta ng pamatsyag mo? Wala na sa oras ang pag-inom mo sang bulong haw para sa imo presyon? Hindi ko man masiling nga okay lang ako. O kung hindi maayong pamatsyag ko sa ling. Ma'am? Kung ano gid man ang matabo sa akon. Ikaw lang mahibalo kay Sir Julio mo, ha? Kag kay Inday Marian mo. Bausus, maman. Tumakulbaan man ko sa imo, maman. Tigulang na kami sa ling. May alta presyon ako. Si Julio may rayuma. Kung kaisa, hindi na siya gani makapanaog sa amon kama. Tungod sa nagahabok niya nga tiil. Bisan ikaw gani nga napulo ka tuig lang ang namagulangan ko sa imo. Damo naman sa ginabatyag mo sa lawas. Ay, husto ka gidira, ma'am. Ginaparetire naman ko gani sa akon bata. Kung naluoy man ako magbiya sa inyo ni Sir. Salamat sa pag-ulikid mo sa amon saling. Ay, diri lang ko anay sa inyo, ma'am. Hindi ko kamuya pagpabayaan ni Sir Julio samtang may kusog pa ako. Ay, kag kung sino man ang kawatan nga ina, Ginoo na lang ang bahala sa ila. Saling! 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 Tuman ka sakit sa akon mga tiil. Ang bulong ko anay. Ay, sa diin nagali si Mamo Marites. Ato sa sasalas to. Nagaistorya kay Inday Marian sa telepono. Nangubala. Agay. Dali lagid sir ha, kay kuhaon ko anay ang mga bulong mo sa rayuma. Hindi na to si Ma'am Marites man. Wala man din siya sa salas. Natakop naman niyang telepono. Diin siya ihan man. Ma'am! Ma'am! Ma'am Marites! Sadiin ka! Bay! Hindi! Si Ma'am Marites nagahigda na sa salog. Ma'am, kantuan ko siya. Ay, Diyos ko. Day! Day Marites! Ay, Diyos ko. Pati kung ginatake siya sa iya alta presyon? Hindi! Wala naging siya sa pangalibutan! Ma'am Marites! Ma'am! Saling, di na bala si Inday Marian mo? Ato siya sa iya kwarto, sir. Nagahilibion paghihapon. Ay, nagasakit ginag iya buot. Nga wala gid ko nun niya naabtan nga buhi si Inday Marites. Abo na tugali ko nung ulihin nila nga pag-istoryahanay nga mag-iloy.
Kag sa telepono pa. Ano nga ka di malason? Ang nagabot niya ini sa amon saling. Nakaibalo ako nga pagtilaw lang initanan. Apang daw hindi ko na ini malampuasan. Ay, sir, magpakabakod ka lang Tawgon ko ang imo mga apo para nga may istoryahon ka. Tagay pa, pre. Lodlo ni nga tagay aton, pre, Dama siguro kwarta nga do, wala ka dyan nakakaubsay ng bakal mo, no? Damo gid man ko kwarta. Ipakita ko sa imong kita ko, pre, ha? Aryo? Na. Nagapuka niya sa sino niya. Wow. Dumayo, Bonus ko niya lang kay Sir Julio. Di kay sultiro man ko. Wala man ko nubyati. Pag gusto ko ya inom, Amo na kapayaw kagaya. Wala dito nadakpa ng kawatan. Nga nagbiktima sa mga amo mo, pre. Wala gid, pre. Nakapalagyong animal nga rin Ang driver nila ni ma'am kag ni sir. Siya man ang galing traidor kag kawatan. Siya pirmi upod sang duwa katigulang kung may katuan nga mga transaksyon ng mga ini. Abot kaya tanan ang talaguan Pero pre, may adlaw gina siya. Sir Julio, naplastar ko ng pamahaw mo. Ang baston ko, saling. Ari sir, Ay, salamat. Hindi na ako pag-alalay pa. Masarangan ko na maglakat-lakat pakanto sa komedor. Ang mga bata, si Inday mo. Kaina pa sila naglakat sa eskwelahan to. Si Inday Maria nagsulod naman sa iya obra. Anong balita parte sa bana niya? Ay, wala pa man siya makamuno sa akon. Nagpauli lang sila sa Pilipinas. Wala na siya dahil ginsapak sang yabana nga insik. Wala pulos nga klase sa bana. Kagamay sa mga kabataan nila. Kung hindi siya diri sa Pilipinas, wala siyang problema. Sinugid siya. Tapak-tapak di siya balas sa balay ko. Kay makabati gid siya, pro. Na ano manimigo kung hardinero man? Payawan ko niya liyong sang balay sang amo niya. Kadako sang subdivision Kagkatagas pa sa mga gate sa mga pamalay dire. Sunod sa gwardya sang guardhouse. Ang address ko nung ari sa papel nga ginpakita ko sa iya. Sa ulihi nga bangga sa wala. Wala pa man sang balay sa bahin nga Oy! Ba? Oy! May nagtawag sa akon. Madulog ko. Nagapaw ko na, pre! Si Pare Islaw? Inapaypay niya ako pakadto sa iya? Wala pa man siyang balay sa luti nga ginatindugan niya? Ay na, anong obrahon ko di sa iya yaman? Palapitan ko lang siya. Pre, paano kita sa bakante nga luti nga iniman? Kabalo ko nga nagalibog ang ulo mo kung maano kita, Dre.
Kita ka na sa mga sinako nga garden soil ho? Ang ginpang tangkas na bala sa higad? At anon ta na? Makutkot kita. May truck nga madulong sang malahalon nga klase sa mga palma sa luting ini. Itanom na kuno nga daan para mamuhi na gid. Antes pa sila magpatukod sa ilang balay sa luting ini. Amo gali? Ate sige sus kapos mo bra. Di na mga palaw. Suguran tara kutkot Magabian sa Dagrinyos pagtumati ang matahumong sugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Publiko. Kag, nakaibalabla ka mo nga ini nga French proverb nga il faut la vie son lunch c'est la famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church
etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano?
ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kon bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabata sa magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Shane, ngayaging pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, matamis na paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Ano? Oo. Pila ka adlaw na kuno nga wala nagka-clinic si Mira. Pagkatapos, sang nagpakita siya, may dako siya nga lagob sa guya. Ha? Oo. Naka-intra siya kuno sa isa ka inaway. Kag aksidente siya nga naigo sa guya. Ah, gali. Kag dason, may dako pa siya nga bukol sa agtang. Nakabunggo siya kuno sa pertahan. Oy, basit chismis lang na ha? Aba, hindi ah. May ginduaw kuno si Mira sa ospital. Nagpaupod pa gani siya sa iya sekretarya. Kag nakita ko no sang sekretarya, nga nakabunggo ang agtang ni Mira sa pertahan pagsulod niya sa kwarto sang gibisitahan niya. Oh, wala siya nagalantaw sa ginalakpan niya, haw? Nakibot siya kuno. Kag ginsinggitan siya sang pasyente nga ginduaw niya. Naka-plaster cast pa ang tiil. Nakita sa niya sekretarya ang pasyente? Oo. Pero wala niya ginimutaran ang nawong. Kay ginhagad siya dayon ni Mira nga maglakat. First time gani ko no eh. Nga nakita sang sekretarya si Mira nga nagbatsyag sang tuman nga kahadlok. Oh my. Hinali lang nga nagkubak-kubang dughan ko. Si Patrick. Siyang na ospital. Kag hindi na kinahanglan nga kumpirmahon ko. Tugod na kay balusin yung kasing-kasing ko. Boy, Shane, nagkapamati ka pa bala sa akon? Oo. Kag-ari pagid girl. May nag-overseas call ko no, kay Mira kahapon. Ang sekretarya ko no nakasabat. To iloy niya ko no. May balaan gid ko no, nga ginakigan si Mira. Ginkarma na siya. Te, kita mo na? Hindi lang gali ikaw ang may kaakig kay Mira. Pero dapat, Miga, ginbatuan mo na siya sadto pa. Para nga madudla. May ginakahadlokan magilig bruha. Ay, kamusta nagali ka mo ni Patrick mo? Ginduaw ka na bala niya? Basi kung siya ang naglaton sa imo sang sore eyes, ha? Kwan, daw nagamasakit man siya bala mo? Ati, wala na. Naglat na naigid siguro ka mga duha. Ay, kabusta na galing ginhimo ninyo nga cake? Na perfect ninyong sabor? Nagulat man ko bala nga padalaan mo sang Lunes. Nang Shane? Nang, malain na balita! Lira? Ano ba na ina? Sunod lang! My God! Hala! Si Patrick ang ara sa pamantalaan nga ina. Kag na-aksidente siya? Oo nang Kay. Na-aksidente siya sang Domingo sang hapon. Kagrabe ko noong lastro sa lawas niya. Oh my, hala, makaluluoy man siya. God, nasaksiyan kong among hitabo. Kaginali lang ako agit konsensya.
hamtang sa balita nga nabaton ko. Hindi ko mahibalaan kung akigihapon ako kay Patrick o kung naluoy ako. Hindi ko mahibalaan kung anong pensaron ko sa ginhimo niya kay Mira. Nasiguro ko na subong siyang ginduaw ni Mira sa ospital. Kaginsinggitan niya ini. Oh, akik si Patrick kay Mira? Apa nga Kung matod nga giniinto lang ako ni Patrick, kag isa lang ako ka-challenge para sa iya. Nga mo na lang sinang kaakig niya kay Mira. Posible ayhan, kung nagsala lang ako. Oy, gusto ko siya nga bisitahan. Apang inakonsensya ako. Kung madumduman kong ginhimo ko sa iya sang adlaw nga to. Gusto ko nga basulo ng kaugalingon ko. Tungod wala ko siya ginatagan sang kahigayunan yung makapaathag. Kag tungod sa paglagas niya sa akon, kung nga na-aksidente siya. Ano palang buhaton ko? Dapat ko ba na siya nga duawon? Makighambal man ayan siya sa akon? Abalang problema akon ko pa ina. Sala niyang tanan. In the first place, wala siya dapat nagpasugot sa challenge ni Mira. Ba, ang cellphone ko. Uy, si Kane ka panawag. Sabton ko hello? Hi, amiga. Kamusta ka na? Okay lang. Ikaw, kamustang bagong kasal? Super happy. Kagari na kami sa airport. Masakay na kami sa aeroplano pabalik dira sa Pinas sa hindi madugay. See you! Buing. Pahuway, anay. Nakaibalo ako. Labaw sa tanan. Ara pa ka mo sa honeymoon stage. Buing. Na-miss ko na yung company mo, no? Gani, buwas. Makita ay kita, ha? Maupod kita lang sa paborito nato nga kalanan. Sure. Anay ka. Nagniwang ka, how? Almost 3 weeks nga nadula ka, no? Wala ko sang kaupod sa mapanyaga. And syempre, na-miss ko ikaw, no? Ina lang bala ang rason? May iban pa, how? Si Patrick, Nakibot gani ako, Nga nagtambo pa siya sa kasal ko. Nga nakakast pa ang tiil. Kag naka-crutches pa. Pamangkuton ko pa kung tani ikaw. Kung nga hindi ka mutupad sa reception. Pero wala man kita nakaangkon sang tion nga makasugilanon. Nakita mo pa, ina? Samto ang atensyon mo. Ara lang kay labidods mo sang tion nga to. Actually, wala man ako nakatalupangod. Nasugid lang sang utod ko sa akon pagkagabi sina.
antes ang amon flight ni Allen pa Thailand. Amoy nang siling sang utod ko. Ginalikawan mo ko na si Patrick? Makaluluoy gani ko ng itsura niya eh. Kay tagsa nga magpalapit siya kuno sa imo, ginapalayuan mo siya. Ini ka man niya malagas, kay naka-crutches siya. Kag nakast pa ang tiil niya. Nag-away bala ka mo? Amiga? Ano ba lang natabo? Galing na lang ako pamangkuta. Kini ko mapunggan na maghibi kung madamtuman ko. Kung hindi kita mag-clinic, dra kag masugilanon kita sa maayo. Ate, hindi naman ako mapahamtang sinai. Abi, sugirin na lang ko bala. Bisan surface details lang. May balon man ko di nga tissue Sige na sugirin ako. Ano ba lang natabo sa tunga ninyo ni Patrick? Ha, Beshi? What? Okay. Si Patrick, step-brother ni Mira. Yes, Kay. Sige na pananaw ko kung paano ka mo nagkilalahay ni Patrick. Siguro, ginbuyog siya ni Mira sa imo, no? Oo. Tuwang wala sang huya. Kabalan gid matudang babae nga ina. Siling ko naggani eh. Dapat ginganit mo na siya sagdo pa. Pero, anay ka? Hindi bala, nakaangkon sang lagob si Mira? Kag nakakast ang tiil ni Patrick? Ginduaw ni Mira si Patrick? Apang ginsinggitan siya sini? Kag sa kakibot niya, nakabunggo ang agtang niya sa portahan. Buot silingon, dako ang kaakig ni Patrick kay Mira? Anay ka? Amo gali ini, kung nga wala ka nakareport sa klinik mo sang pila ka adlaw? Nagpakuno-kuno ka nga ginsore eyes? Nga wala ka nagpanugid sa akon, ha? Base kung sulungon mo sila kagamuhon pa nilang kasal mo. Kag sulungon ko ginman si Mira nga ina? Kung nahibalaan ko lang, sulungon ko gid siya. Below the belt na ginhimo niya nga ini. Pero si Patrick, imposible man nga managtunto siya. Wala sa itsura niya, miga, no? Kag isa pa, nga gid-away niya si Mira. Pagluwas dira. Alang-alang man nga pabudlayan gid ni Patrick ang kaugalingon niya nga magkadto sa kasal ko, nga naka-crutches. Kung bali wala ka lang sa iya. Hindi na lang natin siya pagkambalan. Please. Ay, Diyos ko, friend. Kung ginsugid mo lang ni Sakon sadto pa, binalik ko ng kamot ni Mira. Mayo lang kayo, wala siya nagpakita sa kasal ko. Wala naman gani ako sang balita sa iya Ako ya may ara. Kay nag-apply ko no sang obra, ang sekretarya niya sang una. Remember? Atong best friend sang assistant ko. Kay nagsira ko nung klinik ni Mira? Naaman. Hindi pala. Wala sila nagkakaubusan sang kliyente. Madamo sila sang pasyente Sila sang assistant niya. Hindi pala. Inaman gani ginalibog sang ulo ko Kay hinalil ako nung nagtaas ang rental sang iya space dito sa store. Ambot kung paano natabo Tapos, ang mga gin-applyan niya nga mga space, hinali lang nga mangin occupied kung makig-close deal na siya. Aba? Kundi natilawan man niya ang masabutahi subong. Kag suno pa sa iya assistant sang una, ginbaligya na ni Mirang iya sa lakyan. Siguro nagpamigado na siya Kundi, palapitan niya mga paryente niya
Malapitan niya si Patrick. And speaking of Patrick, hindi ayhan. Siya ang nagasabotay sa mga plano ni Mira? Wala ko sang labot sa ilang aduha. Kag wala ko sang plano nga magpahilabot. Ang buot mo silingon. Halin pa sang ginkasal ako. Wala na ka mo nagasugilano ni Patrick? On my part, yes. Pero siya, ginakulit niya ako. Like what? Masami siya nagapadala sang text messages sa akon. Katatlo ka beses na gani ako nga nag-ilis ang phone number ko eh. Ano? Oo. Pero makalusot gihapon ang mga messages niya. Kani subong, wala na ako naga-cellphone. Wala ka man niyaging kadtuan sa inyo balay? O kung sa klinik mo? Hindi siya magpasudlon sa balay, no? Bisan ang tawag na halin sa iya, wala ginabaton. Hindi mo siya magkanto sa klinik. Kay isa ka beses na nagkanto siya, ginpanaguan ko siya, no? Ano? Katig-aman sang heart mo ba? Wala ka ba lang naluoy sa iya? Kabudlay ba na maghulag nga nakakast ang tiil? Kay kabugat sang semento? Kabanta siya eh. Kasakit man sang ginhimo niya sa ako, no? Butigon siya. Imagine, nagpalapit siya sa akon tugod sa isa lang ka-dare. Ginpabayaan niya ako nga mahuyan sa atubang sang akon mortal nga kaaway. Hindi bali kung tani kung lain nga babae si Mira. Hindi ko nagod siya pagtugtan na makapalapit sa akon. Ayhan? Oo, no? Te, kung isiling ko abi sa imo, nga ara siya sa likod mo subong, anong buhaton mo? Palagyuhan ko siya liwat eh. May kung makalaga siya. Amo gani, nga nadula ako sang isa ka bulan, Sing. Ginpaayaw ko ginani sang gusto nga akong tuhod. Para pananglit magdalagan kaliwat, malagas ko ikaw. Mabalikin ako. Hindi. Ari siya matuod sa likod ko. Kag wala na nakas ang iya tiil. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sunda sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Shane, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, matamis na paghigugma. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new and blood sugar control. Oh, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit.
Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon-ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara na hamtang sa kilid baybay ang Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya.
Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito ulit kami para magbigay aliw sa inyo at bumabati at nagpapasalamat sa lagi niyong pagtangkilik sa lahat ng dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, na inihahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating tunghayan ng karugtong ng sulat sa rekwerdo ni Nathaniel na kanyang idinulog dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Nathaniel. Gone somewhere. I have loved you. Hating gabi na. Wala pa rin si Nathaniel. Baka nandun pa sila ni Mia sa kaarawan ng kanyang kaibigan. Si Jack ang tumatawag. Ano kayang sasabihin niya? Hindi ko na sana sasagutin. Hello? Hello, Adelpa. Alam kong hindi pa nakauwi ang asawa mo. Alam mo, may sinakay siyang magandang babae. Jack, si Mia yun. Iba. Matangkad at maputing babae yun. Mahaba ang buhok. Para maniwala ka, ihahatid ko sa yung larawan nilang sweet silang dalawa. Ano? Sinabi ko na eh. Niloloko ka lang na lalaking yun. Bakit hindi ka pa kasi natuto? Ayun, naghanap siya ng estudyante dahil hindi mo siya mabigyan ng anak. Alam mo, kung gaano kasakit ang mga sinasabi mo, Jack. Yan ang nagpapatunay kung gaano kababaw ang pagmamahal mo sa akin. Katawan ko lang ang gusto mo. Ang pinaparatang mo kay Nathaniel. Siguro yan ang gagawin mo kapag ikaw ang sinagot ko. Baka hindi mo pa ako gustong pakasalan. Ang akala ko, dumating na sila kay Philadelphia. May narinig akong kausap mo. Teka lang. Mag-isa ka naman pala dito sa sala. Tumatawag sa akin si Jack kanina at sinabi niyang nakita daw niya si Nathaniel na nagpasakay ng estudyante. Akala ko ba sinamahan niya si Mia papunta sa birthday ng kanyang kaibigan?
Hindi raw si Mia. Kung hindi si Mia, nasaan ang apo ko? Sobrang nagabihan pala ako. Malayo palang bahay ng kamag-aral ni Mia. Hindi pa makarating doon ang sasakyan sa bahay nila. Kaya kailangan ko siyang iatid. Madilim pa naman ang daanan. Ay, nako. Nathaniel. Baka may gagawa pa ng masama sa kanya. Kawawa naman. Nako, nambunan pa ako. Bakit parang umiyak ka? Tumawag si Jack. Ano? At sinabi niyang may kasama ka daw na estudyante. Talaga si Jack, parang minamanmanan niya ako. Inuna kong hinatid si Mia dahil baka magalit pa sa akin si Mama. Kung ano pang masasabi niya. Ay, kung ganon, kalimutan mo na ang sinabi ko sa'yo. Ay, gagawin talaga lahat ni Jack ang makakaya niya para mag-away tayo. May tiwala naman ako sa'yo. O sige, maligo ka na at baka magkasakit ka pa. Ay, naantok na nga ako. Sobrang pagod. Ay, nako, ano ba itong nangyayari? Sige, matulong na lang tayo. Dito sana ako matutulog noon, tita. Pero, nang malapit na kaming umuwi ni Papa, tumawag sa akin si Lola at sinabi niyang nakauwi siya. Ayan, si Mia ang magpapatunay na si Eunice ang nakita ni Jack na hinatid ko. Kung ano ang nung sinasabi niya. Hindi mo sana sinabi kay Mia ang bagay na yan. Nakakahiya sa dalaga mo. Okay lang dahil napag-usapan naman natin. Tita, mas maganda yatang mami ang tawag ko na sa inyo. Mas gugustuhin ko. Tinuring kitang parang nanggaling ka sa akin. Salamat. Payakap nga po, mami. Wala pa ba akong kapatid? Hindi na siguro ako manganganak. Matanda na ako. Huwag kang mawalan ng pag-asa, Mia. Magkakaroon ka rin siguro pagdating ng araw. Huwag kang magmadali. Hindi maganda ang tingin mo sa akin, Nathaniel. May galit ka yata sa akin, Kahit anong gawin mong paninira sa akin, hindi ka magtatagumpay, Jack. Alam kong nagsumbong sa'yo si Adelpa. Hindi pa totoong may sinakay kang babae, ha? Huwag mo akong igaya sa'yo na kahit estudyante pinapatulan mo. Ikaw ang maliwanag na sumira sa akin kay Adelpa. Tahimik ka na! Kaya naloko mo siya. Nagpakataga siya kahit napaiyak mo siya noon. Hindi ka pa titigil sa pakina kita. Sige, gawin mo ang gusto mo. Pero huwag mong hintayin maubos ang pasensya ko, Jack! Pinagsasabihan mo ba ako? Oo! Ano? Loko, huwag mong sayangin ang oras ko kung ganyan din ang mga pinagsasabi mo. Kung yan ang sasabihin mo sa akin, Jack, mas magandang hindi ka na nagpunta dito. Sinasayang mo ang oras ko. At wala akong pakialam sa mga mag-asawang yan. Kahit patay ng anak niyo, Madam Gertrudis, manugang niyo pa rin si Nathaniel dahil kay Mia na po niyo. Si Mia lang ang mahalaga sa akin, naintindihan mo? Lola, may bisita pala kayo? Narinig siguro ni Mia ang pinag-uusapan natin. Kung anong problema mo sa mga mag-asawang yun, huwag mo na sanang idadamay ang apo ko. Pagpasensyahan niyo ako. Hindi ko sinasadyang mapakinggan ang usapan ninyo, Lola, Tito Jack.
Hindi ko alam na nandito kayo, Tito Jack. Imposible ang sinasabi mo, Mia. Hindi mo ba nakita ang kotse ko sa labas? Ha? Sinungaling ka. Anong sinabi ko sa iyo, Jack? Huwag mong idamay ang apo ko dahil ako ang makakalaban mo. Madam Hertodres, huwag mo sana akong ipaya. Umalis ka na. Umalis na kayo, Tito Jack. Galit ako sa inyo. Wala akong pakialam kung galit siya. Kung anong kinukwento niya, huwag kang magsusumbong kay Nathaniel, ha? Ako ang bahalang kakausap sa kanya. Kilala mo ako, Nathaniel. Ayaw ko ang paligoy-ligoy. Kung may gagawin ka, tingnan mong walang ibang makakakita dahil nadadamay si Mia. Kung bakit kasi ikaw ang tinawagan ni Mia, ako sana ang sumama sa kanya. May pinuntahan kayo sa araw na yun, Mama. Pumayag naman kayong ako ang magsusundo sa aking anak. Hindi kaya may nalaman si Celeste sa gawain mo? Kaya nagkasakit siya. Walang ibang babae sa buhay ko noon habang nagsasama kami ni Celeste. Anong alam ko? Napilitan ka lang na pinakasalan si Celeste dahil may nangyari sa inyo at si Adelpha ang makapaghiwalay sa inyo. Huwag niyo sanang ipaalala yan, Mama. Anong alam ko kung binaling mo sa ibang babae ang nararamdaman mo? At hindi mo minahal ang anak ko. Malinis ang konsensya ko, Mama. Huwag ako ang inuuto mo, Nathaniel. Pinaramdam mo lang ang pagmamahal mo kay Celeste nung nagkasakit dahil nakonsensya ka. Kaya natagalan kang nakamove on sa pagkamatay ng anak ko. Bahala kayo. Wala akong magagawa kung yan ang paniniwala niyo. Kinausap ako ni Lola na hindi ko raw sasabihin kay Papa. Siya daw ang kakausap sa kanya. Pero ikaw ang nagkwento sa akin, kaya tinawagan mo ako para makita tayo. Kung madalang kang pumunta sa bahay ni Lola, kung pwede sana, ayaw ni Lola na manirahan ako sa bahay. Alam kong magalitin si Lola. Baka si Papa ang nagmukhang masama. Malalaman ko din kay Nathaniel kung ano ang pinag-usapan nila ng lola mo kapag nakauwi na ako. Mabuti at hindi ka sinundo ni Papa. Marami silang ginagawa sa opisina at may sarili naman akong sasakyan. Ay, oo nga pala, anong sinabi mong rason sa lola mo? Baka magkamaling sundin ka ng driver niya sa paralan niyo. Ako nang bahalang magrason kay Lola. Dahil sa dinamay ni Jack si Mama sa paninira niya sa akin. Kahit matagal na, walang katotohanan ng babae ako nung buhay pa si Celeste, Itay. Huwag ka sanang masasaktan. Namamahinga na ang kaluluwa ni Celeste. Tao lang ako. Nasasaktan, Itay. Kung may pinagsisihan ako noon, yun ay matagal akong nag-move on sa pagkamatay ni Celeste. Kasi, marami akong sinayang na taon para may balik ko lang ang pagmamahal sa kanya. At yan ang ginagawa mo kay Gertrudes. Kung nagkamali ka noon, patawarin mo rin ang sarili mo. Baka si Adel pa na yan. Salubungin mo ang asawa mo. Baka mahirapang ulit siyang iparada ang sasakyan niya. Nathaniel, bakit ganyan ang mukha mo? Parang naguguluhan ka. Alam kong nakita kayo kay Nana Gertrudes. Nakita kami ni Mia sa restaurant. Mabuti pa sa'yo. Nagkita ulit kayo ng anak ko.
May panahon ding magkakasama tayo at isasama pa natin si Itay. Maraming naalala si Mama nung buhay pa si Celeste. Dahil nagpunta doon si Jack sa bahay ni Nana Gertrudes at sinumbong ka niya. Pinaliwanag daw naman ni Mia na kamag-aral niya na si Eunice. Bago ako nanligaw sa'yo, nakamove on na ako. Pero si Mama ang nagpapaalala ulit sa akin ng lahat. Ilan lang ang customer kapag ganitong oras. Ihintayin ko lang ang mga kasama kong papalit sa akin. Baka biglang dumating si Nathaniel. Baka ma-high blood siya pag nakita niya ako dito. Dahil din sa gawain mo. Marami kang dinadamay. Kahit si Nana Gertrudes, hindi mo pinapalampas. Maswerte si Nathaniel. 2 ang biyanan niya. 3 pala. Dahil parehong buhay ang magulang mo. Jack, masaya ka ba sa ginagawa mong yan? Teka lang, Adelpa. Galit ka yata sa akin Kahit papaano, hindi ko nakakalimutan ang mga naitutulong mo sa akin. Sobrang lapit natin sa isa't isa noon. Ang alam ko na nga nagmamahala na tayo. Pero biglang nagpakita itong si Nathaniel. Hindi ko pa alam na dati mo pala siyang nobyo. Mas lalong masasaktan ka kung yan ang iisipin mo, Jack. Mas hindi ka makakapag-isip ng mabuti. Adelpa, kung sakaling mapatunayan mong tama ang hinala ko, anong gagawin mo? Baka mas lalong magagalit ka dahil nagpunta ulit si Jack sa pwesto. Magaling ang loka. Sinasadya niyang pumunta sa oras na alam niyang hindi ako makakadalaw sa iyo. Ay, maayos naman siyang nakipag-usap sa akin. Ang hindi ko lang maintindihan kay Jack, ako pang may asawa ang pinagsasayangan niya ng oras, maraming iba dyan. May nalaman ako tungkol sa kanya. Delikado siya sa mga otoridad. Kung sakaling mapaamin nila ang mga minor de edad na napabalitang kasama niya sa isang rest house. Siguradong makukulong siya. Pero huwag nating pag-usapan. Kausapin mo si Nana Gertrudes. Ipaalam mo si Mia na ipapasyal natin. Kahit nagpaalam ako kanina noong nasa opisina tayo, Mama, magkasama kami kina Mia at Adelpa na uwi sa bahay. Hindi ka ba nakikinig sa akin kanina, Nathaniel? Oo pala. May kausap kayo sa telepono kanina. Kung ganoon, pwede bang matulog si Mia sa bahay? Sige. Kung wala kang ibang sasabihin, ibaba ko na ang cellphone ko. Disturb po ka. Ay, Mia iha, pumayag si lola mo na dito ka matutulog sa bahay. Ay, maraming salamat, Papa. Kumain ka na at mamasyal tayo mamaya. Ako ang naghatid kay Mia dahil may maagang pinuntahan si Nathaniel, Mama. Nakaligo na si Mia pero wala siyang pagpapalitan. Ay mabuti at ikaw ang naghatid sa kanya, Adelpha. Nana Gertrudes, may gusto ba kayong sabihin sa akin? Dahil sa inyo ni Nathaniel, dinamay ako ni Jack. Hindi ba kayo nakapag-usap kay Nathaniel? Sasabihin ko din sa inyo, si Mia lang ang mahalaga sa akin. Alam kong mahalaga sa'yo si Mia, Nana Gertrudes.
May tumatawag sa cellphone mo. Hindi sana kita sasagutin, Jack. Nagmamaneho ako. Ano bang sasabihin mo? Alam kong nagmamaneho ka. Kaya tinawagan kita na Daniel. Anong ibig mong sabihin? Alam mo ba, kasama ko si Adelpa. Hulaan mo kung nasaan kami at kung anong ginagawa namin. Bakit mo kami hindi titigilan, Jack? Adelpa, saan ka pupunta? Hindi mo ako matatakasan. Hindi pwede ito. Sasabihin ko sa'yo kung nasaan kami ni Adelpa. Wala akong pakialam. May mensahe ako kung nasaan kami. Talian mong magmaneho bago ko maabutan si Adelpa. Baka hindi mo na siya makitang buhay. Maalas mo. Magiging biyudo ka ulit. Hindi maaari to. Hayop ka, Jack. May masamang mangyari lang sa asawa ko. Hindi kita mapapatawad. May makasalubong ako. Hindi! Pakinggan bukas ang karugtong ng rekwerdo sa buhay ni Nathaniel mula sa panulat o pag-ayos ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog naman sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. In love with you till the end.